team seems unfazed by emotions completely in the booth. They're seemingly having a lot of fun and just crushing it. They actually played versus PSG LGD in the last Grand Finals, the last tournament before TI. They took a game off of them, but they improved since then quite a lot. It's going to be explosive TI Grand Finals. I think so too. We talk a lot about team spirit, of course, because PSG LGD, they have already locked in their slot, had already locked in their slot for the Grand Finals yesterday. So they have had plenty of time to prepare for their Grand Finals opponents. They were able to study and watch Team Spirit make it all the way through their fellow countryman IG yesterday. And of course, this morning, we saw Team Spirit take out Team Secret there. So they've been watching, they've been studying, they're ready. I think Team Spirit is ready too, though. So it is about time to get these teams on the stage. Since 2013, we have an Eastern European team taking their place here in the Grand Finals of the International. Team Spirit have wreaked absolute havoc in that lower bracket, and they are ready for their final boss in PSG LGD. Of course, Team Spirit, they got Yatoro, they got Toronto, Tokyo, Collapse, Mira, and Miposhka, led by Coach Silent. Yatoro being the youngest player at this international as well. You can see him here, looks a little different than his picture as he has donated his hair to the Dota gods. Let's see if it helps against PSG LGD. Nhà lông một bộ vậy, xin chịu ạ. Lâu lâu một bộ. Finals. These 5 players and their coach have been favorites for the last few months. Everybody saw this one coming, but the way that they've done it, the flair that they've done it with, that is something parallel for sure. We got Ame, Nothing to Say, Faith Beyond, Jin Q, Y, and Chao 8. And they will take their place in the booth as they get ready for their best of 5 Grand Finals. Grand Final. PSG LGD, he came second at TI8. Oh, wow. He came third at TI9. He came fourth at TI7. I think it's about time. He has a good shot at making it a first place here. All 10 players and their coaches headed into their pods, headed into their booths. I think at this point, all focus, Fog, is going to be on that game. Absolutely. I mean, this is going to be a really cool battle of minds as well, too. As we've mentioned multiple times, of course, when you get to go through the upper bracket, you get a lot of more information coming into these grand finals. So for PSG LGD, Xiao 8 probably did a ton of homework. He's probably got a lot to say to his team. And then for Team Spirit, this is, you weren't expecting to just face PSG LGD. You had to make it all the way here. So now it's like kind of maybe last minute scrambling for some of these notes. So it's going to be interesting to see how the mind of Miposhka and Silent work versus PSG LGD when they have all that info. And the same what Puppy was saying, right? There's a couple of strategies that everyone is using at this tournament, so you can adapt to them and just think of it like that. Because PSG LGD, they have been under the microscope for the last couple of months, right? Because of that, maybe for Team Spirit it's going to be a little bit easier, and it's not just anyone that they're facing in the grand finals, but still, not a lot of time since the last match that they had. Absolutely. Also, on the side of PSG LGD, there's four players and a coach that have been in these pods on the grand finals before. 3 of them ended up being victorious, which, by the way, for Faith Beyond and Y, they are those Royal Roaders that I talked about. This is actually their second TI. They've got a 100% TI win rate. So I think having that under your belt, Gods, the pressure on the side of PSG LGD shouldn't be there. At least
ဒီ less, လို I ကြီး guess, because they've ဒီ been လိုကြီး there. ကြ I တော့ think there is still that TIM little bit of pressure that they've မမိုက်တော့ never actually, had their back against the wall. ဖိုင်နယ်ကြီးရ I ကွာ think that's where, ဥပမာ Spirit, secret နဲ့ yeah, they LGD made this ဆိုရင် low တော့မှ bracket ဆောင်း run. မ There's ဟဲ့ all ဦး this မယ် extra ကွာသိလား info that PSG LGD have to look at, but သူကတရုံနဲ့ရုရှား when ဖြစ် PSG LGD, they've had an easy run to now. So if they, drop a game or see, find themselves being ဒီတိုင်းပဲ challenged, ဟုတ်တယ် that's ဘ where လို့ things ပြော will သ get လိုပဲရိုးရ interesting. မ But ပြတ် the မလို့ fact လာ they've ကြည့် been နေရ there before, that ဖိတ်ကသိမ့်မ experience, ပါ that တော့ goes a long way. It really does. I think it's also about time that we get these two teams on even playing field because, of course, Team Spirit, the name, like I know that there's a lot of people tuning in and they have seen PSG LGD. They've been to 9 internationals, 10 if you also count LFY in that, of course, and they've had top finishes. They do well. For Team Spirit, the organization, Fog, this is their first international, so there are going to be a lot of people like, who are these guys? But these guys, at the moment, we can consider them on the same level as PSG LGD coming into this grand final. Yeah, absolutely. I mean, they've proven themselves so many times throughout the year. They've grown so much. I mean, I even mentioned it. I posted on Twitter earlier. These guys almost got relegated to lower division in DPC season 1. Somehow they've crawled their way. They've learned so much, and yeah, it's just really spectacular to see that these young bloods have been able to make it all the way here to grand finals after such a tough road. Yeah, Lizard, how is it possible for Yatoro to have 3 rampages I don't on know. the main stage? Crazy. It's insane. Not only does he have 3 rampages, how many heroes did this man play? It's just ridiculous to think about. It's usually when you become a pro and you're young, it's because you have a couple of heroes that you really maxed out. Yes. Yeah. Like you played 500 games of some Jug, Sven, and 2 more extra heroes. ဒါပေ This မဲ့ guy ဒီကောင်လေး basically က plays ရုံးတုံး anything. လိုက်တာတွေ He's not ပါ just တွေလည်း young, ရှိ he ရ is လေ the DTI youngest. မှာဒီမှာ Yes. The ကရုံးကြီးဖြတ် youngest တုံး player လိုက် in the internationals made to the grand finals with such a hero pool is incredible. Absolutely incredible. Let's take a look at these 2 teams and compare them head to head to see who comes out on top of this one. Combined TIs, 6 versus 11. There's a big difference there. Most of the difference is, of course, going to be in the coaches. For Zawe, this is his 7th TI. His first as a coach, by the way, interesting to note. For Silent, this is his 5th vote. Yeah, it's really cool when you get to hear the differences like that. But I still have to I know everyone keeps talking about Collapse and Yatoro, and they even talk about Silent a lot with the brain and the coaching. But I have to give Miposhka so much credit on this team. I think he's the big one that I'm looking at where he's like 9.8 KMR, 10 KMR, played it. Several TIs been here forever, but Miposhka's a guy who's been ဘရိုထပ်ပြ digging နေ and ဟို digging ကျေး and ဇူးပါ digging share ပြ through အတွက် bro tier 2 teams for years and years. He's Yellow finally made it here. submarines, Comanches, all these. Yeah, to Eastern ဟိုတိုရွန်တိုက European တော့ teams ဒီကောင် in the grand finals. It's a ဒီကောင်ရဲ့ beautiful story. inspire player ပါလဲ RTC နဲ့ EE စာမှာ anime တွေပါတွေတိုက်တယ်ပါညာပေါ့နော် inspire player RTC နဲ့ EE Carry was not there. That was Miposhka's squad right there. And they still came top 8, which is absolute credit to being able to lead a team that has a fresh stand-in to be able to take it that far. And here he is. He seems also having the mindset of, you know what? I don't care about this all the shebang about this grand finals. I'm just gonna focus on the Dota gods. Yeah. He's just full focus on the games. He comes across whenever there's an interview, very calm. He's got a very good head on his shoulders, and I think something that we've kind of commented on when we see Spirit win these matches or come back, they don't show a lot of emotion. They're kind of like, for them, it's like the job isn't done until they win TI itself. So there really is this kind of team effort that is always focused on the next game that they have to play. Yeah, we heard it yesterday in a winner's more interview as well. minute The focus is, we Wish just my birthday play a bro Dota game happy with birthday friends bro and we just focus Thank on the you. game, and once we're in it, happy birthday the money bro doesn't mommy matter. A counter argument for all the pressure that's on Team Spirit. I would say even that they reached grand Hey, finals. Buzz of 7 Four yeah of them haven't been on a Any- TI before. Yeah. Like, အဲ့ဒီ how much ပွဲ pressure တစ်ပွဲ can တ you- ရုတ်ပြိုင်ပွဲလားမသိပါဘူးအဲ့တစ်ခေါက်ပဲရှိခဲ့တာ Bus of 7ဆိုတဲ့ You're living ဟာ the က dream. You're enjoying ပြီးတော့ yourself. အဲ့ဒါကြီးကအရန် The ရှည် momentum တော့ that they've ဘယ်သူ got မှ because of that, I ဘယ် think ပွဲ it's မှ going လက် to မ be မလုပ်တော့ a huge ဖိုက်ကအများဆုံးပဲ tailwind for them. Meanwhile, PSG LGD, they have a couple of accomplished stars, and I think the pressure is actually on them. Yeah, there can definitely be said a lot of things said for the pressure on PSG LGD. Nothing to say is here playing his first international, by the way. Also potential for that Royal Roader. And this team has got all the pressure of an entire region. Can they bring it home for their country is the question. We're finding out. The တ draft တင်းတူစေးနော် is အ right စီး around ရ the ပလီယာမလေးရှား ထားပြီ Spirit versus PSG
LGD Grand Finals Game 1. Grand Final Hello everyone, welcome to the draft pack. အဆက်ပဲဟာဆက်နဲ့ AUI မယ် They've seen more of Team Spirit's games. Which ones would you guys prefer going into the finals? What do you mean going? Like the momentum or having more information? Oh, which Because one? Team No, Spirit they had to play have more them, games. no တဲ့သမင်းဘယ်လိုလုပ်ထားလဲ what the fuck ဘာလို့跳ရလဲ Should probably be Spirit because you see the momentum, you see the, yeah, you see your tour. Radiant's turn to pick. ဟုတ်ပါအောင်အပြင်လေးကခဏကြည့်မယ်လေ It's going to be very hard to surprise them, and it's going to be very hard to throw them on the back foot. But I would say Team Spirit's the one who could do it. And it's already starting. I mean, the draft here. oh fuck 5 seconds. ဒီကောင်းလေးနှစ်ကောင်ဆိုရင်တော့ကြည့်လိုက်မယ်အပြင်ကနေဖြစ်နေရလဲကွာ The Radiant side. LGD, they are doing the same that they did against Secret yesterday. First pick domination, they had it both games and then they made it work twice. They get it again, but this time around they did not get the Tiny from Team Spirit, which was a big theme. And it's also a big message, right? Because Team Spirit just beat Tiny Lycan against Secret, but now they play against potentially the LGD's Tiny and they don't want to deal with it. Does it have anything to do with the bans that LGD went for, or are they, switching gear? We'll see. With first pick. This is what now they get the normal ET versus the IO, which a lot of people would prefer. And the way you might maybe want to deal with this is now try and get a hero that protects versus the ET coming to your lane. It could have been the Monkey, it could have even been the Tiny, and here you go, and Ursa instead. This is just to protect the IO and make it stronger, actually give it purpose on the lane. Because if not this, ET and Tide could, there's so many lanes that you could go into. If they pick this casual gyrocopter, I think the lane could be atrocious for them. I think there's a little bit of a tournament meta thing, right? Because teams, when they picked it out, they've been banning out the Ursa against them in the second phase. I think Ursa wanted to feel agility carries that can match up against other Titan, You have the ultimate. Exactly. No day You can't match no up day in the lane, is even if you sure. can't, his board doesn't pierce your Speed lane. hard. Exactly, you can't get close to him. It's a lot of counter. And one thing to mention here is how both teams covered really well the Magnus angle. Think about it. Like, they open the Wisp, then they go into ET Tide. Tide is considered a very good hero into Magnus just because of how the team fight happens, right? The Ravage covers the Skewer back because the Ravage is such a big AoE spell that you're going to fight wherever you want with Tide. Obviously, the Kraken Shell against the Magnus RP and stuns, it's really hard for Magnus to fight into Tide because you either RP his teammates and he's going to counter-initiate with Ravage, or you RP the Tide and he's going to get the Ravage off anyway. So you're kind of setting up the Tide for a great Ravage as Magnus, right? So LGD, Team Spirit, sorry, they go for this Tide, kind of making the Magnus second pick, like 8th pick, instead of the Ursa really hard for LGD to go for. And this is one of the first games on the main stage, I think, where Magnus has been completely ignored by both teams. And these two teams have crushed games with Magnus. They decide to still ban it now, which of course is still going to be good, and especially going to be good with the Ursa. I wonder if they're going to look at it. There's a Yatoro hero, I don't know if we've seen. Has he played TA safe lane yet? No, but maybe he had, actually, like maybe in the group stage, but he does play it for sure. Yeah. And this is what I think now LGD is thinking really hard about. It's like, what are they going to pick that's going to mess with our strategy and potentially our condition? I think they want this Ursa to stay as a win condition, but there's also heroes in Dota that can make it really annoying. Teamfight is also something of it. Like Tide can be good versus Ursa later on in the game. Like this whole scaling and how you want to fight, Tide can be overwhelming quite often. It's why it's also one of the top heroes of this tournament. But yeah, I'm looking for the Yatoro TA this game so far. I want to see it. So what I've seen from the start of the draft, we have pretty strong lanes coming up from IO Ursa, and there's a lot of team fight coming up from Team Spirit. Is it something that you guys think about, like how you want to match the team fight? Is that something important for LGD right now? I think for both these teams, it is important. These teams excel at team fighting. I think they think about it a lot. Drafting-wise, every game, these are the Mag Wyvern teams, the ET Magnus. Like, these are heroes that are really excel at the 5-on-5. They abuse positioning. They abuse vision. These teams are, the finest teams at doing so. So, of course, they both do think about it. A lot of other things can happen in the Dota game. It's such a complex game. So there's the team fight part, there's the scaling part, there's also the laning phase, Ursa, the timings. For example, you will need these timings in this game to actually be able to enter these fights, because if this is an Ursa who's behind and you're playing against ET Tide, all of a sudden it looks super overwhelming. It looks like your heroes are really trash. But if you actually get Ursa to the point where he needs to get,
he can destroy the enemy. He can go in first. He can do so much for his team, be a front line, like do all these things, Rosh at minute 10. He will play with Aegis into Tide, and now it's a very different way to play the fight, right? Ursa's just going on Tide. He has Aegis. Tide doesn't want to click Ravage. The whole team fight changes completely. This is why if they can get the Ursa to his timings, he can break a Tide. If they can't, and these things are going to be decided with the second phase that is coming up. They're also going to be decided with the laning setup. And I do also want to mention how these two teams, in my opinion, are probably the two best laning teams of the tournament also. They will punish each other's for every opening that they're going to, every angle they're going to expose, they will punish each other's. So the Ursa timing, is that something you'd like to see, like LGD, should they commit the rest of their draft towards making that timing stronger? I think we were talking on the panel yesterday about Secret. They sort of went with some Wyvern Magnus, but they didn't commit to making that strategy work. So I think Secret's early Rosh and early timing strategies were some of the fastest. ဘင်းကသူတို့ဘာနဲ့သူတို့တော့ပြန်ဘန်းလိုက်သေးတယ် Team Spirit က LGD ရဲ့ဘင်းကိုလည်းကြောက်နေတာပဲ Way to see it. Tidehunter would like အာယုံနဲ့ဆိုတော့ဘင်းကတော့ like if Dota starts happening at minute 15 to 18, you got your 1-2 items, you're very happy. Ursa doesn't allow that to happen. He might be going Rosh at minute 9. He might be going Rosh at minute 12. These things speed up the game and force them to maybe address that in the draft. If they can't address it really hard in the lane to slow down this Rosh happening. I want to mention how you see LGD's approach on the second phase, right? As Johan mentioned, like they banned the Troll, they banned the PA, they banned the TB. They're banning what they think. To scale. Yeah, they're banning what they think is going to scale into the Ursa. I do want to mention the Lion pick, which I think is really, really strong, really powerful. First of all, it does not expose their draft, and yesterday we talked a lot about first pick versus second pick, which is now like second pick, meaning Team Spirit, they are past the danger zone because now they get to react twice. It gives actually Tide better against Ursa. It's going to negate the pressure, the aggression from Ursa on the lane. And Lion Hex actually is one of the best tools against Ursa. Ursa can buy the shard, he can buy Aghanims to get away from stuns, but Hex is a mute, kind of. He's not going to be able to get out of Hex. So LGD now have a very clear fight condition, which is they get the fight on the Ursa, they Hex him, they burst him. Team Spirit, that's Team Spirit's fight condition, and LGD don't really have the tools to stop that. Ooh. Wow. Okay, that's new, and that's great. I mean, Alma, he played this in the finals versus an anime versus EG, and his Naga looked pretty solid there. I mean, I play a lot of Naga, so I think this is a great Naga game so far. I think the lane is good versus Lycan. I think the matchup, you guys are talking about scale. I don't think Ursa scales at all against Naga Siren. Very, very true. Yeah, yes and no, I would say. There are a lot of fights where Naga can feel very underwhelming. I don't think the strength of Naga is ever going to be team fights. You see it in this patch where Illusions don't ever get to do a lot in fights. PL Illusions are kind of different. They stick on you, they hurt more, and they keep coming. Naga Illusions, they can get wiped quite fast, quite easily. They don't have the best tools right now. There's one thing that I see, though, with this Naga pick is, so now it's another bite strategy, right? Exactly, you see how these guys are going to fight. But you can already imagine it. Sleep might be very good. What about you trade bite for sleep, disengage, and take the fight after that? Maybe that's what they're thinking. They're going to make it as hard as possible because LGD heroes don't push out lanes very well, right? Ursa doesn't want to show kill waves, that's not what Ursa does. Neither does West, Lycan can do it to a certain extent. So the way this game should develop in the mid-game is Naga's going to push out all the lanes, already making it really hard for LGD to find the fight that they're looking for, and if they ever find it, and they bite the Ursa, and they're ready for the fight, sleep is going to happen. They're going to disengage and take a better fight on their grounds. You also see what they can re-engage with here. Like the team fight from LGD is quite simple. If Ursa's out of control, and he has a Satanic and a Skadi and a Basher, and he's bitten, he's a big problem in the fight. But still, if you sleep that and his 4 other heroes, if they don't have BKB, they're just going to die to the sleep Ravage. And can Ursa fight alone, even if he's bitten? I don't think so. And they're going to have the Hex, they're going to have the Net eventually, they're going to have an Anchor Smash to slow him down a bit. Like LGD's team fight is very obvious and is very committing right now. There's a few things I think that Team Spirit, they're also Radiant right now. Naga wants to live in the Dire jungle, and she wants to cut these 2 waves around the Rosh area and push them away. If they feel like going bottom, they don't get the Rosh with an Ursa strat. This is another way to also break their lineup. I think Spirit right now, they could be quite comfortable with how they can talk and approach these fights, because if LGD doesn't have this bite going, doesn't have this, it's very underwhelming what their lineup does. Disruptor, Lycan, Io is not going to kill many heroes on the map. You know, I actually thought it was LGD playing Naga. I just realized it was Team Spirit because I'm blind and I can't read. But for you guys, which draft, like from your personal perspective, which one would you prefer to play? I mean, we don't have the last picks yet, but. I mean, I feel like LGD, they have a way to snowball the game. That's how I see it. You know, the Ursa IO timings with the Lycan, I like it. I do feel like this is one of the first times where
I don't give LGD a strong upper hand on the draft. If anything, I'd maybe even give the upper hand on Team Spirits. Let's see if there's a Tinker coming out. There's a lot of picks. I don't think Tinker got removed. Tinker versus Naga. Tinker scaling teamfight. Tinker is a huge hero. That sounds good, because I'll help their teamfight scale into late game. They have a huge damage issue. They have a massive damage issue. Okay, Pango is also a hero that comes with a lot of potential scaling teamfight damage. Card and sleep also play. Like, Oh, they cannot disengage anymore. Yes, it's unreliable now. The sleep, it's also a hero versus Tidehunter. Force bad ravages, kill him. Also good hero versus ET. Very good last pick. A bit scary in the sense that it's a mid hero that can get very punished one-on-one. Very weak laner against a lot of matches. မဆိုးอ่ะပန်ကိုရီးယားပစ်ကြီးอ่ะအိတ်ထားရဆိုရင်တော့မှအိတ်ပြီးတော့ထွက်ပြေးလို့မရအောင်လို့အလုံးကြီးနဲ့လိုက်တိုက်နေလို့ရတယ်အောင်ကြီး last pit ကြီးอ่ะစောင်းစားရတယ်နော်ဒါဒီပြောရမယ်ဆိုဒီ last pit ကြီးอ่ะဘယ်လိုကလက်သိန်းသူစေးမပါခင်တော့ကဒါရှောင်းအိတ်ပစ်ခဲ့တဲ့ hero ကွာရှောင်းအိတ်ပစ်ခဲ့ဆိုတာရှောင်းအိတ်သူကိုယ်တိုင်ဆော့ခဲ့တဲ့ hero ပေါ့နော်ခုပွဲထုတ်လာပြီနောက်နာဂအကန်စနဲ့တော်တော်လေးကောင်းတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်အဲ hero mid က Void Incarnate will enforce your Why will spread? upon the battlefield today. The တစ်ဖက်ရွေးလိုက်ပါတယ်ဘယ်ဘက်တိုက်လဲဆိုတော့ပစ်အရဆိုရင် LED ပစ်ပူကြိုက်တာDisperta ရယ် Pangolia ရယ်ကျဲပဲဘာလို့နာက BKB hero မဟုတ် Disperta အဲ့လိုပြန်ခေါ်ပြီးစစ်တွေပါချတာတော့ပါတိုက်ဟန်တာဆိုလည်းအဲ့တိုင်းပဲ Disperta တကောင်ကတိုက်ဟန်တာရောနာကရောကောင်တာထားတာနာကဒီအာဆာတို့လိုက်ကန်တို့ချုပ်ပြီးကောင်တာတယ်အိတ်ပြီးကောင်တာတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းသိရမလား那我走。我走。 Smells like Team Spirit. Smells like Team Spirit. Это что за слова такие? Smells like Team Spirit. Какой пьяный. 你这么菜，你的队友不会生气吧，哥哥？ အားလုံးစားလာနဲ့စမုတ်လေးတွေနဲ့တင်းဝတ်တဲ့ most Roshan Gay တဲ့ LGD ပေါ့အာစာကြီးနဲ့ player with highest net worth တို့ကျို10မိနစ်မှာဘသူအဖက်ဆုံးဖြစ်နေတော့လဲဒါကပြတ်တော့တယ်ထင်တယ် Lose together, win together, slay together, slay together, slay together. Lose together, win together, slay together, slay together, slay together. Spirited away. I'm in high spirits. I'm in high spirits. Then with the mosque. Oh, player with the mosque. 那我走。
Spirited away. Smells like team spirit. Это что за слова такие? О, Amy အာဆာကြီးကိုမေးတယ်ဒီကောင်ဆောင်းဖမ်းလိုက်ရင်7မိနစ်မှာနောက်ဝက်ထိပ်ဆုံးရောက်အောင်။ကောင်ကြီးကနာကပုံမြန်တော့တယ်။တော့ခရီစားတာပါညာအာဆာနဲ့နောက်ကြမှာ။နာကလိုက်ကန်ကြီးနဲ့ထိန်းရမှာကွာ။တိတ်ပြီးတော့ pressure မရှိဘူးသိရမှာ။ပြီးရင်ဒီကောင်ကိုရီခွဲကြီးဖမ်းချလိုက်ရင်7မိနစ်တွင်းမှာဒီကောင်ထိပ်ဆုံးရောက်အောင်။ Post ကကတော့တူတူပဲ။7 minutes တွင်းမှာဟုတ်ပါတယ်တူကျူပဲဖြစ်ဖို့များ Okay let's go what y'all? Bakery player အကောင်းဆုံးလည်းမြင်ရတော့ဒီကောင်ကြီးကတော့ပိုချမ်းတော့တယ်အားမိန်ကြီးကတော့ TI stage ရောက်လာလည်းများပြီကွာ The quest for ultimate glory continues. Yo, ကြောင် grand final လည်းကြာလူအထဲမှာနေ3သိန်းကျော်လူအယောက်3သိန်းကျော်ဒါ in game spectating က3သိန်းကျော်เนาะ Twitch မှာဘယ်လောက်ဖြစ်နေပြီလဲမသိဘူး Twitch မှာအနည်းဆုံး3သိန်းလောက်ရှိတယ်spectator တွေကအောင် Facebook ကဟာတွေမပါသေးဘူး what y'all? The series that is been 91 no who wanted to send win it was win qualify on it TI သိမ်းသွားတယ်လို့ပါ လက်စစ်ကောင်မျှတယ်ကွာအလဲ player နှစ်ယောက်ကအတင်းသူစီကလည်း K2 မဟုတ် You're going nowhere. ပေါ်မှာအဆာနဲ့
ပေါ်လန်းတော့သူတို့သိပြီးတော့အန်နီမရှိတော့ပါဘူး IO အာဆာကတော့အန်နီမရှိဘူးတာပြောတာတစ်ဖက်က Lion Disable နှစ်ကွက်တွေ level 3ရရောက်သွားရင်ပြောမရဘူးရှော့သွားနိုင်တယ်ခီလမ်းမရင်တော့အဲ့ဟန်တာ gash လည်းယူထားသေးတယ်ဆိုတော့တော့မရအောင်LGD final 3ချိန်တက်3ချိန်လုံးမရဘူးဆိုရင်ဆောင်းမိုက်သွားပြီဟေးအဲ့ချိန်ကျရင်သူ China ဒူတာကြီးอ่ะเนาะတမျိုးကြီးခံစားလိုက်ရမှာသိလား China ဒူတာကြီးอ่ะအာရမပုရှကာလိုက်မေးနေပြီဝင်းလေးဆက်အေးနောက်ချက်ဒါသူနောက်ချက်လိုက်ရိုက်မဲ့အချိန်မှာ Aspect ကမရှိတော့ဘူးဒီလင်းစလေးကိုဖြတ်လို့မရလိုက်ဘူးအားရနေတဲ့သူစီရှီခရက်စီပြတ်သွားတယ်အဲ့ရှီခရက်ရှာအဲ့တစ်ပေါက်ရှိတယ်နော်ဒီမျိုးဒီကောင်ဂျွန်းပြစ်တဲ့အချိန်မှာဂျွန်းပြစ်နေတဲ့အချိန်အောက်ကိုမကျသေးတဲ့အချိန်မှာစတန်းမိသွားတာလို့အခုလိုဒီလိုပေါ့နော်အသာရမနဲ့ဆိုတာစတန်းထဲမှာပါတယ်စတန်းမိသွားတာလို့ပါဆိုရင်အဲ့ဟာကူတောင်းလဲသွားပြီးတော့မန်နာလဲကုန်သွားပြီးတော့ဒါမှမထွက်မလားအဲ့ဒီကွက်ရှိတယ်ဒါကြီးကဘယ်မှာလဲအဲ့လိုလေးဖြစ်သွားတယ်တစ်ချက်ပေါ်မှာအာမင်ခရီးစားတာနည်းနည်းတိုင်ပတ်နေတယ်ကွာလိုင်းယွန်တိုက်ဟန်တာအေးတေးပြီလားမသိဘူးဖနက်နဲ့အာယုံနဲ့ဆိုတော့တေးသွားတော့ပြီသေးဦး F5 ဟာဝတ်ကျော် S5 ကြီးကအလွယ်ကြီးဖိုက်တယ်ဒီဘက်ကြီးကိုဖြတ်တော့ Precious bounty. ဒီ street ကတော့ဝတ်ကျော်စားလိုက်ပြီဒီ street Bounty. Discreetly. အာဆာနဲ့နာကားနဲ့ခရီပင်နည်းနည်းကွာနေတယ်။အော်နည်းနည်းကွာရတော့မဟုတ်ပါဘူး။9000လောက်ပါ။သင်တော့ပြည်တယ်။အော်တခုရှိတာနာကားကတစ်ချိန်လုံးလမ်းကိုတွန်းပြီးစားနေတော့လိုက်ကန်တတရာတာဝါရှိမှာအပူပင်ကင်းကင်းစားလို့ရတယ်။ level လေးရခရီလေးရအဲ့လိုဖြစ်။တော့ပေါ်ထက်ဆရသွားပြီနာကားအနေနဲ့နောက်ဒီကောင်နာကောဟိုမှာမသွားဘူးလားမသိဘူးဖက်ကွန်ဘလိတ်နာကလည်းလူတယ်နော်မန်နာတရာဘလိတ်လိုမျိုးပဲဖက်ကွန်ဘလိတ်နဲ့ဖန်ပိုကောင်းတော့တယ်အဲ့သူမန်နာဆိုင်တန်းတည်ရတယ်ကွာရတူတယ်အဲ့မန်နာပလင်းတွေခေါ်ဖြစ်ရမှာဖက်ကွန်ဘလိတ်မပိုင်သူနဲ့ဝယ်ခြင်းနဲ့ပုံမပေါ်ဘူးဖက်ကွန်ဘလိတ်အော်ကန်ကောင်းတယ်ကျန်တူကျူအောက်ကိုရွေးချယ်လိုက်တာအောက်မှာပေါ်သွားတယ်ဒေဗီဒန်မေကြီးမီရာသေသွားပြီလားမသိဘူးအော်သေသွားတယ်ဟာဒါမှအကိုးဆောင်နဲ့တားထားသေးတယ်သေတာပါပဲအဲ့တော့ D2
LGD ကတော့အဖွင့်လေးလာအေးဒါသိသိကောင်းတယ်ကွာရှောင်းอ่ะနေအောင်လုံးကဖက်နဲ့မပါဘူးကွာအော်ကောင်းလိုက်တာနဲ့သိသူစေရှောင်းอ่ะဒီကြိုလဲနည်းနည်းကြောင်ပြောက်သွားတယ်သူဘယ်နာကို level 2ထောက်ကမှမသိဘူးဖြစ်သွားတေးရမယ့်ဟာကိုမသိဘူးလွတ်သွားတယ်နဲ့သိသူစေ Dire's middle tower is under attack. ကန်ကောင်းကန်ကောင်း Dire should look to their middle tower. Now ကြည့်မယ်ဆိုရင်အားမေကတိတ်မကွာဘူးကွာနာဂါလိုဟီရိုမျိုးနဲ့ဖန်ဟိုနာဂါလိုဟီရိုမျိုး illusion တွေခွဲပြီးတော့ဒီမှာဖန်နေတဲ့ကောင်ဒီကောင်ကမှီတယ်နော်တရားပဲပြတ်တယ်ဘာပြောဆွမ်းချမ်းတယ်ဒီကောင်ဖန်နေဩအာယူကလူစားပါနောက်ပြီးတော့ all vino မဝယ်ထားပါလားကွာ all vino မတော့တိုက်ဟန်တာကိုလိုက်ခုတ်လို့မကောင်း all vino 200ကျော်လောက်တော့သုံးတင်တယ်ထင်တာပဲအားမိန်ဒါမှမဟုတ်လဲသူလိမ့်မှာလုံးဝ harvest လုံးဝမလုပ်ဘဲနဲ့ဖမ်းဖို့ပဲအားစိုက်ထားတာမသိဘူး movie mask တန်းဝယ်ထားအောင် IO ပါတယ်နော် movie mask ဝယ်ထားရ Russian တွေပါလို့ဖို့အတွက်လည်းပါကောင်းပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒီမှာနာကအောက်မှာကြည့်အောင်မနာပင်းတွေဖြည့်နေရပြီအဲ့ဟာတစ်ခုရှိတယ်ကွန်ပလိတ်နဲ့ဆိုရင်မနာပင်းတော့ဖြည့်ပြရမလို့ဒါပေမဲ့ရာချာနည်းနည်းလေးနောက်ကျသွားမယ်ပေါ့နော်သူ့အနေနဲ့ရာချာကိုအရန် rush ဖြစ်နေရလဲပါမယ်မနာပလင်း90ပဲသုံးတော့မယ်ဟောသိမလားဖယ်ကွန်ပလိတ်1100ဘူးမသွားတော့ဘူးအဲ့ဒီပုံစံမျိုးအတင်းသူစေဟိုကမရှိဘူးရိုလင်တန်တာမရှိဘူးရိုလင်တန်မရှိလို့ရှင်းရင်သေသွားတော့တယ်ဒီနားနဲ့ဒီနားကိုဒီလိုတိုက်သွားရင်နော်ဖြစ်ချင်တော့ရိုလင်တန်တာမရှိ Radiant's bottom tower is under attack. အေးမမိသွားဘူးရောင်အားမိန်နေနဲ့တခုဆို NV ကြီးသုံးလိုက်လို့ရတော့တတ်ဖို့တော့မလွယ်ပါဘူးအားဆောင်းဒါပေမဲ့ Lion has me ဝိုင်းတော့ sorry ပဲနော်အားမိန်အဆောင်မို့ S5 နဲ့အရင်ထိန်းထားလိုက်တယ်ဒါဒီပါပြီအဲ့မနေသေးတော့ဘူးလားလို့သူအပေါ်မှာနေသေးတော့ဘူးလားလို့နော် Radiant should look to their middle tower. သူ့လူတွေကအောက်မှာတာဝါချိုးပြီးတော့အလဲတောင်ရောက်နေပြီကွာတစ်ဖက်အသင်းကအဲ့ဒါကိုတင်းဆွေးဘက်ကဘာမှ react မလုပ်ဘူး channel hero တွေအကုန်လုံးသူ့စီရောက်နေဆိုတော့သူပြီးတော့တိလိုက်တင်တယ်ဒီမနေ့နိုင်သွားပြီတွေ့လား player with the most skill တဲ့ man နဲ့ player with the highest level တဲ့ man ဒါပဲလေ Look to their top tower. Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen. တာဝါနှလုံးတစ်လုံးกว่า AG ကတော့အသာကြီးပဲတာဝါဘိုင်းမှာဒါပေမဲ့နောက်ဘိုင်းမှာကျတော့နာကအရန်ကိုဖိုးထွက်နေတယ်ဒီဟာတွေထဲမှာစတက်အုပ်တွေလည်းစားနေပြီ9200နဲ့ဖိုးထွက်နေနောက်ကြီးအဲ့သူ့ရဲ့အောက်မှာထက်ချက်မကွာတိုက်ဟန်တာကလည်းလိုက်နေတယ်လိန်နေတော်တော်လေးအဆင်ပြေနေတယ်ဒီ spread ဘယ်ခေါ်ခံရတော့မယ်ဘုသူ့အတမှာတိုက်ရတာကိုရွေးရပါ
都ဒီအောင်မရွေးဘူးလား voice file ရွေးဘူးလား voice file ကတော့ assembly တွေပါနေပြေးလို့ရတယ်ဆိုတော့လေဟာ nothing လို့စေပန်ဂိုလီယာမကင်တတ်ဘူးကောင်းစိုးလေးတော့လုံးတိုက်တာကိုကြည့်လိုက်အဲ့လိုတိုက်တယ်ဟုတ်ပြီဒီနားကိုတိုက်ဒီနားကိုတိုက်ပြီးတော့ဒီကောင်တက်တိုက်တယ်ဟာဟုတ်တယ်ကွာဒီကောင်ဒီလိုတိုက်ပြီးဒီရဲဆင်းလိုက်ရမှာရှောင်းအိတ်လောက်တော့မကင်တယ်ဘူးရောင်ကြီးရှောင်းအိတ်ကမှဟုတ်သေးတယ်ပို့ချမှစွမ်းနေပြီအဲ့တော့လောလောဆယ်ဒီသူ့ impact တော့ဘာမှမမြင်ရသေးဘူးနဲ့ပြလို့စေ Little hope for Radiant's middle tower. Sanfi တော့ထောင်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ဟိုဟာနဲ့ကန်တဲ့ Phoenix ဖြတ်ဖို့ပြေးသွားတယ်အချက်သေးဘူးနောက်မှချက်အဲ့တော့ဒီမှာတိုက်ဟန်တာကြီးက Who's of Defiance နဲ့ရှိသမျှ magic damage တွေစားတော့မှာကွာအဲ့ဒီမှာအာမင်ကအဖြူတဲ့ရဖို့သူစာရွက်တော့ရပြီဟိုပါပဲလို့တော့ရောဘောတဲ့မတ်ကြားရွက်လို့တော့450ပဲအာဆာနဲ့နာဂါဆိုတာသိတဲ့အတိုင်းပဲနာဂါ illusion နေနဲ့ fan နေတာနောက်ကတော်တော်လေးကိုများနေပြီကွာဒီမှာ9000ဖြစ်နေပြီမနာဆိုင်လည်းရသွားပြီသူ့အနေနဲ့ပြီးတော့အပြာချောင်းသွားမှာအိုး nice item တကယ်သာသွားမယ်ဆိုရင်တော့ကျန်းတယ်အဲ့ BKB ပါချုပ်လို့ရတယ်ဒီသူ့ရဲ့ Ansnare ကsleeping unit ဒီ sleep ပြီးတော့လဲချုပ်လို့ရတယ် reduce the answer ကူတော့မှ600 easy constraint 6 second လဲ reduce ဆုံးမယ်အိုးကူတော့ကလည်း6 second ပဲကျန်မယ်ကွာပြီးတော့ BKB ချုပ်လို့ရမယ်သူအိတ်ထားတဲ့ကောင်လည်းချုပ်လို့ရမယ်ကြာကြောင်းအဲ့အာဆာတို့လိုက်ကန်တို့အတွက်တော့ဒါနိုင်မဲပဲအထူးသဖြင့်ဒီဟာလက်တင်သူစေအဲ့နိုင်မဲပဲဒီကောင်အကဲလို့ rolling thunder ကြီးသုံးလို့ရှိရင်အပြာချောင်းနဲ့နာကပိုက်ကုန်နဲ့ချုပ်ထားလိုက်လို့ရတယ်အဲ့ငပေါ်ကြီးဖြစ်သွားမှာနော်အဲ့ဒီကွက်ကညံတကယ်ကောင်းတယ်ကွာ CS ကောင်းတယ် CS ကောင်းတယ်ညံတကယ်ကောင်းတယ် အလုံးကိုချုပ်လို့ရလားရတယ်အပြာချောင်းရှိရင်အလုံးကိုချုပ်လို့ရတယ် CS က hero ကူများတယ်ဟုတ်တယ် hero ကူများတဲ့အပြင်မှာ idea တွေကလည်းများလိုက်တာဟဲ့အောင်တော့ counter play တွေခေါင်းထဲမှာရှိနေရတာတောင်းမိုက်တော့တယ်တောင်းနေစဉ်းစားမိတယ်ဟောသိလားအဲ့လိုနာဂါကြီးပစ်လိုက်တာနာဂါကြီးပဲမဟုတ်ဘူးဒါနာဂါရဲ့အပြာချောင်းဆိုတဲ့အဲ့ဒီ BKB ချုပ်လို့ရတယ်ဆိုတဲ့ဟာကြီးကိုပါဒီကောင်တွေကကြိုတွေးထားလားဒါမှမဟုတ်အင်ဂိမ်းထဲမှာမှ idea ပေါ်လာလားမသေးခွဲဘူးကွာသိလားဟုတ်တယ်တော့အစောကြီးတွေကအဲ့နာဂါအပြာချောင်းကတည်ထားတာဖြစ်တော့တယ်ဘာလို့လိုက်ကန်နေအာဆာတွေဆိုတော့သိရမလား BKB ကြီးရင်လည်းထုတ်ထားခဲ့လို့ရတယ်ဆိုတော့အကွက်ကွာသိလားအဲ့ဒါကိုမှထပ်ပြီးတော့ပန်ဂိုလီယာဝင်လာတော့ကွက်တီကြီးဖြစ်သွားပြီအဲ့လိုပုံစံမျိုးကွာဟုတ်တယ် LG ဘက်မှာကြည့်မယ်ဆိုရင်အာဆာဒီမှာ diffuser ရပြီဒါမှတော့ Roshan တွေပါလည်းမလုပ်သေးဘူးကွာဒီတိုင်းမှာတိုင်းတာ Ravi တစ်ပေါက်ကြောက်နေရလို့ Roshan တွေပါလည်းမလုပ်သေးဘူးတော့ရှိတယ် Eager to know Dire's whereabouts. Boost speed 20ယူရနော် Hero K ကတော့နှစ်ဖက်လုံးက3-3နဲ့16မိနစ်တောင်ရောက်လာပြီ Final ပွဲကြီးမှာ
final ပွဲမှာဆောင်ရမ်းနေကျုံးတာဆိုလို့ဟိုဟာဗာလေ OG နဲ့ liquid လောက်ပဲရှိမယ်ဆောင်းနေကျုံးတာအဓိကတော့ OG ပါပဲတော့ final နဲ့ game ဆိုင်ကိုဆွတ်ကျုံးမယ်နားမလဲဘူးဒီမှာကတော့ဒါစူဖန်ကိုဖန် ACC ဆော့နေပေါ့နော် TOK ရတယ်အရင်နေတယ် TOK under တွေဘက်ကမှာကောင်းနေ TOK under အဲ့တော့ဒီမှာ nothing to say လို့တော့ smoke ထွက်လာပြီဒီမှာ like ရဲ့ခွေးလေးနဲ့မြင်တော့မြင်နေရပြီကွာဒီမှာ error titan ကိုဒီဘက်မှာလည်းဖြစ်ချင်တော့တိုးကျိုးခေါ်လို့မရဘူးကွာ decimalate ရှိတယ်အဲ့တော့ claim နဲ့ခေါ်လို့ဘလို့မှမရဘူး decimalate နဲ့ရှောင်အောင်ဖြစ်လို့ဆိုအဲ့ဒီမှာ nothing to say ကအထဲကြီးလိုက်သွားတယ်တေးချင်လို့အိုးသူ့ခေါ်လိုက်တာတိုက်တာကိုခေါ်လိုက်တယ်တိုက်တာခေါ်ပြီးရတယ်ပေါ်တယ်ထောက်သွားတယ်ဟဲ့အောင်ကြီးဟုတ်တော့ဟုတ်နေပြီဒီ split က guiding play တွေလာနေပြီနောက်ပြီးတော့ရတော့မလားနာကအပြားကြောင်း point booster လည်းရှိတယ်ဒီမှာ1000နဲ့လည်းရှိတယ်လက်ထက်မှာ900နဲ့အိုးရသွားပြီ18မိနစ်မှာ18မိနစ်ခွဲမှာအပြားကြောင်းနဲ့မန်နာဆိုင်နဲ့အိုးလာလာအိုးလာလာ LGD ရေသတိကထားပြီးတော့ BKB ထုတ်မဲ့အလုံးဟိုလာပြီနာကလာအိပ်ပြီးပြေးလို့ရတယ်အိပ်သွားပြီဟာလုံးပေါက်တွေကပိုင်နေတီစပစ်တကယ်လုံးပေါက်တွေကပိုင်နေဟုတ်တော့ဟုတ်နေပြီ LGD သွေးမပူသေးလို့လားဂိမ်းဝါကတော့ looking မgood တော့ဘူး LGD ကတော့Bro 9နဲ့ကျေးဇူးပါ50 star ဒါပဲကုန်ပြီအောင်ဟာHe's straight on the way to Aegis ayo This week Hero Pit Band နေ idea တွေကဘယ်ကနေရောက်လာအဲ့ဟာတွေကကိုသိနေတာကိုပြောသလိုပဲပြောင်းကြီးစီဟာစာအုပ်သွားပြီးတော့ဝယ်လိုက်တာလားမသိဘူး Black Market ဈေးနဲ့ပြောင်းကြီးစာအုပ်ရောင်းလိုက်တာလားမသိဘူးသိလားထုတ်မိသွားပြီ Oh my god to their bottom tower. They get so on it. Dire should look to their top tower. So on Navy, so on Navy. These are you do that brewery or to get your win on the other. If you get to get only. The only moment I'm what you got audio 9 like a team, Savio. Don't some already knew what you know. My fanatic out here, Taro. The only audio 9 team, sound any pure BBO 10 I knew about 10 I'm a sound the only convenient level so high energy. Now some secret you are heavy dome like the free wall. Convenient level so high to us. Look home, deep behind way to Kuma, TIO cannot be like what? Deep behind way to my to feeling young on Patilla. At a palo penny to repose them, you need how Yawa repose them pit. The dire scan. Yo, Edgy Leo, the Lauti Ali ma so Peter 9 Edgy Palo Yard, Asa BKB to Power or no. Nothing to say Takane lonely type beam over.
နောက်ပြီးသူ orchid သွားနေရနော်ထုတ်မယ် orchid တင်မယ်ရိုက်မယ်ဟာဟုတ်တော့ဟုတ်နေတာပဲအဲ့တော့ nothing to zero ပါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ချုပ်ခံလိုက်ရရင်သေသွားတော့တယ် okay ဒီမှာ disruptor ရှောသွားပြီကန်းကေးရလဲ free split ပဲဟာ150တောင်ရဘောနဲ့9อ่ะ Ebullient beauty. Collapse လေးတိုက်တော့မယ်တဲ့လေတော့မတိုက်တော့ပါဘူးဟုတ်တင်တော့သူအစအေးစစ်ဖြူဖြူဆောက်ခွက်တွေပြောင်းနေကြဒီကောင်နေ easy game တွေပါရိုက်လိုက်တာ OG ကိုပဲရိုက်လိုက်တာကွာအဲ့တော့ OG ကိုပဲတိုက်ချင်တာဖြစ်မယ်သူတို့ Radiant's bottom tower is under attack. အဲ့တော့ BKB ရရချင်းဒိုရှန်တော့လုံနေပြီအိတ်ပြီးတော့ဝင်ကောက်တာတို့ဘာလို့သူတို့လှုပ်ချင်လှုပ်လို့ရတယ်ဟာโอเคတယ်ရောင်းအေးကြတော့ပါသွားပြီကွာနာကနည်းနည်းအချိန်စောင့်နေသေးတယ်ကွာโอเคဒီမှာအလုံးရုပ်ကြည့်အောင်ချုပ်ထားတာအလုံးရုပ်ဖြတ်ချုပ်တာအိတ်ပလိုက်ပြီသူတို့ဘာလုပ်ချင်တာပြန်ပါကွာတော့အေးကြီးလည်းပေးလိုက်ရပြီဆိုတော့ပြန်သွားပြီတော့ဝင်မခုတ်ဘူးနော်အဝေးကနေပဲလမ်းချုပ်တယ်ပြီးတော့ orchid တင်ပြီးတော့ IO orchid တင်ပြီးတော့လှုပ်ပေးလိုက်တယ်ဒါပဲ Top tower is under attack. ဘာမှဝင်မလုပ်ဘူးကွာဒီက Structures are fortified.အေးကြတော့ရပြီအားမိန်အနေနဲ့နောက်ထပ်တစ်ခွက်ကဓာတ်ခါမသွားဘူးပဲဟက်သွားမှာနော်ပုံမှန်ဆိုရင်အာဆာတွေသူတို့အဲ့လို diffuser ဓာတ်ခါ BKB ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လဲ diffuser BKB ပြင်ဓာတ်ခါလေးပြန်ထည့်ကြတယ်သူကတော့ back shot တည်ထားတယ်ဓာတ်ခါမွယ်သေးဘူးဓာတ်ခါမတည်သေးဘူးDire's top tower is under attack. ဟုတ်တယ်တကယ်ကြီး back ထည့်ရအောင်ဓာတ်ခါမွယ်ဦးထည့် Tower is under attack. အားရနောက်တစ်ခုမှန်သွားပြန်ပြီ3ခုတော့မှန်သွားပြီဟိအောင် prediction က3ခုမှန်တယ်အပေါ်ဆုံးလည်းမှန်မှုများတယ် Win with the most Roshan key ဟိုကကိုယ့်ရဲ့ခံမှန်းချက်တစ်ပေါက်တည်းရတော့ဟုတ်တယ်နော်ထုတ်လို့မရဘူးအဲလေလိုက်ကန်လည်းအပြာချောင်းမသွားတော့ဘူး तू အဇော့တဲ့သူကိုယ်တိုင် impact ထုတ်တော့မဲ့ပုံစံကွာအကယ်လို့ तू အပြာချောင်းသွားလိုက်ပြီးတော့အာဆာကိုအပြာချောင်းကိုက်ပြီးလိုက်ရင်အကယ်လို့အာဆာသိရမလားအဲ့လိုဒီအနာကချုပ်တာနဲ့ပဲရောင်သွားမယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့အပြာချောင်းကြီးတစ်ခုလုံးက waste ဖြစ်သွားမှာကွာအဲ့တော့အာဆာကိုထိမ့်မယ်ဆိုရင် तू ကျမ်းမယ် तू ထိမ့်မယ်သူ့ကိုထိမ့်မယ်ဆိုရင်အာဆာကျမ်းမယ်ကွာအဲ့လိုပုံစံမျိုးအနေနဲ့ तू လည်းအဇော့သွားလိုက်တာကွာတဲ့မှာမင်းဘသူ့ကိုချုပ်မလဲငါ့ကိုချုပ်ရင်အာဆာကျမ်းမယ်အာဆာကိုချုပ်ရင်ငါကျမ်းမယ်အဲ့ကွာ Tower is under attack. နောက်ဆုံးတော့နာကဘသူ့မှမချုပ်ဘူးရပန်ကိုလီယာကြီးကိုဖျက်ချုပ်သွားရိုလင်သနာကြီးရက်သွားတယ်လို့ပါ
အဲ့ဒါခုနဝင်ယူလို့ရသလားလို့ဟုတ်တော့ဟုတ်တယ်ဒါဝင်လို့ရသလားဗာလဲဒီကအိတ်လိုက်လို့ရှိရင်ရိုရှန်မှာအိတ်တယ်လေရိုရှန်မှာအိတ်တော့ရိုရှန်ကသွေးနည်းနည်းလေးနဲ့အိတ်နေမှာလေတတ်လို့မရဘူးလေ Dire's bottom tower is under attack. Đi làm tiêu quá. À khuyết rồi chọn này à đấy, tu này nè. Tu thế này thì play mấy đi bà đi à, xem gì quá rồi nó. Nhưng mà tôi lúc play mấy là mà bà bên này, cha cháu như toa này rồi, anh nhà mà tu tiêu quá mà đấy. À mà đi nè video. Cứ là khuyết chọn đi qua đi. Radiant's top tower is under attack. Dire's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Dire's structures are fortified and are scanning for enemies. Dire's bottom tower is under attack. Radiant's top tower is under attack. အဲ့တော့အောက်မှာ setup သွားလုပ်နေကွာအာယုံနဲ့အာသာကြလာမယ်လိုက်ကန်ကလည်း form မရှိတော့ base မှာအောက်မှာ setup သွားလုပ်နေတာဘလို့မှ open လေးလုံးဝမပေးဘူးဒါကအတုနဲ့ပဲတောက်လျှောက်ချိုးသွားရဲဆိုတော့ setup လာလုပ်တဲ့ဒီ Nathan သူစင်းနဲ့ innocent တွေကဘာမှ open လေးမရလိုက်ဘူးတာဝါကြီးကိုဒီတိုင်းပဲရက်ကြည့်လိုက်ရတယ်နော်ဒါကအတုပဲလွတ်မှာ Radiant's top tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack. Riptide chance something chance အောင်တော်တော်များနေတာကိုတွဲတဲ့တွဲထပ်ပေါင်းမှဆို29 chance နဲ့တကယ်ချမ်းပါပါ Riptide Killing spree. Mirror illusion တော့ယူလိုက်တယ် Okayဒီဘက်အာမိန်အာသာနေနဲ့နောက်တစ်ခွက်ကစေတန်းနေတဲ့မန်နာဆိုင်နေပါရင်ကမကြိုက်ဘူးလားမသိဘူးအာသာကိုမန်နာဆိုင်နဲ့ဒါချုပ်ပြီးဆိုရင်ဘက်ဆိုဟမ်မန်နာဆိုင်လေးခွဲပြီးလစ်လို့ရ Tower is under attack. ဒီယိုကီကတော့မိနစ်30အထိကို10ကောင်5ကောင်10ကောင်5ကောင်ကြည့်ရတာပြင်းဖို့ကောင်းဖတ်တော့ဒီဆိုတာစစ်ကြီးကောင်းလိုက်တာကွာကွက်တီပဲဒီဆိုတာစစ်ကြီးကဘမ်ဒါမဲ့ဒီကေဘီဘာလို့မကြည့်ရအာမေဒီကေဘီကြီးကိုရှိတယ်နော်ဒီလိုကြီးရမကြီးပဲနဲ့ဒီ Black Throne ရဲ့ဟို after effect နဲ့တော့ရတယ်ကျုံ Black Throne ရဲ့ after effect နဲ့ဟုတ်တယ်ကြီးဝင်ရှိတယ်မကြီးလိုက်တာအယိုထပ်ပြီးဝိုင်းခံရပြန် final ရောက်မှပြပြန်ပြီ LGD ကတော့ BKB အေးဟုတ်ပြီကျုံကျိုးတုံပြီးတော့ရိုက်တာရအောင်ဒါပေမဲ့အာယုစေးတော့စေးပြီးသွားတာ Dire's middle tower has fallen. အဲ့တော့အာစာပစ်ပြီးသူတို့ဘန်လိုက်တာ Trover တော့ကဲ PA ရဲ့နောက်တော့က Terra Blade ကဲအဲ့တော့အာစာ9နယ်ထဲမှာ PL လည်းရှိတယ်နာဂါလည်းရှိတယ်ဘာလို့ Illusion Hero တွေကွာအဲ့နှစ်ကောင်တွေကမှနာဂါကိုသုံးသွားတယ်ပိုဆိုးတာက तू အပြာချောင်းစကန်အိုက်တန်သွားလိုက်တော့ပိုပြားတုတ်ကုန်တော့ဒီကောင်
ဘယ်လိုသွားဘန်းရမှန်းတော့သိတော့မှာမဟုတ်ဘူးဒီတော့ဟီးရိုးပူကကျယ်လုံးလို့ဘာဘန်းလို့ဘန်းရမှန်းတော့သိမှာမဟုတ် Bounty. ရှောင်းရင် SD ကင်မရတော့မယ်ရှောင်းရင်ဝင်စောမရတော့မယ်လားဒီပွဲကအဲ့ဒါဘတ်တယ်ပါဝါကွာနေရကြောင်လဲပါလိမ့်မယ်ကွာ LGD ဘက်မှာဘတ်တယ်ပါဝါဆိုလို့ဒီမှာပန်ဂိုလီးယားတန်တာရယ်ဒီစတာစစ်ရယ်ပေါ့နော်အဲ့နှစ်ခုရှိမယ်အဲ့ဒါဟိုမှာပန်ဂိုလီးယားရဲ့ rolling တန်တာကဒါကထိန်းတော့ခံရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဘတ်တယ်ပါဝါ0ဖြစ်သွားပြီကွာသိလားအဲ့လိုရှောက်ပြီးတော့ခွေးယူရှောက်ကြိုက်နေမှရမယ်ဟီးရိုးတွေကြီးပဲဒီမှာ like ကန်နေအာဆာတွေကဒီဘက်မှာကျတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဘတ်တယ်ပါဝါ rabbit ရှိတယ် Eda Titan S Predator တွေပါရှိတယ်ကွာအဲ့ဒါဟိုမှာငါအလင်းလေးတို့မှာ hack စီပါနဲ့ဖမ်းအောင်ပါလိုင်းရဲ့ကြီးကဟုတ်တော့ဟုတ်တယ်ဒီစစ်ဘက်ကဒီအာလီပိုင်းထဲကမနှိမ်ထားနိုင်တော့ LGD ကလေကင်းရောက်တော့သွားပြီအာလီတွေကသူလုံးမရအောင်သူတို့ရဲ့ဖလိုကအာလီမှာမလုံးလိုက်နိုင်တော့အကျိတ်ရောခွေးကဘာဖြစ်လဲအဲ့ဒါဘာဘန်နေရလားခွေးပြောင်းနေတယ် what ဒါလူဖောင်ပဲဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဒါဒီမှာကျုံးပြီး okay ဇင်းကျူးတန်းချောရတယ် nothing to say ဒါဒီချိန်မှတော့သူတို့မလွယ်တော့ဘူးထင်တယ်နော်ဒီချိန်မှတော့တိုဂျိုကလည်း BKB ပါထည့်ပလိုက်တယ်ဒါ Disruptor ရဲ့စစ်ကိုရှောင်ဖို့ပေါ့နော် BKB ပါဖြတ်ထည့်ပလိုက်တယ်ဒါရောရူရှန်မကေးပါနဲ့ no LGD ကိုပေးခဲ့လိုက်ပါအဲ့တော့ငါရှုံးပြီလားပေါ်တော့တစ်ခုရှုံးပြီလားRoshan Immortality ခွေးကခေါင်းပြောက်ခွေးခေါင်းပြောက်ဖြစ်နေခွေးကခေါင်းမပါတော့ဘူးလောက်ပါဒီဆိုတာစစ်လည်းမကယ်နိုင်တော့ဘူးဒီချိန်မှာ Vice Pit BKB တိုက်ရတာတော့မှသူ BKB တိုက်ရတာတော့ BKB မသွားဘူး US Scepter လေးတစ်ခွက်နဲ့သူရှောင်ပဲပေါ့နော်ဒီဆိုတာစစ်ကိုဘလို့အောင်တိုက်ဟန်တာကတော့ဒါတော်တော်လေးစုံစုံလင်းလင်းဖြစ်နေပြီပလိုင်းမှာရတော့မရအောင်ပလိုင်းသာရသွားရင်တော့လိုင်းသာရသွားရင်တော့ဒီပါလေးရောင်းလိုက်ရနေပြီသူမရောင်းဘူးတဲ့ကိုလက် item လေးအောက်ထဲမှာထည့်ရဒါကတော့အပြေမချနိုင်တော့ LG ရှုံးပြီဆိုတော့ဒီပွဲမှာတော့သူတို့ရှာလို့မရဘူးဘာလို့ဒီ hero နဲ့ကဒါကကိုဖြည့်ရှင်းလို့ဘလို့မှမရဘူးဒါတော့မှဒါ TI final ကြီးဆိုတဲ့ pressure တွေကြောင့်ဂိမ်းကဒီလောက်ထိသွားနေတာအကယ်လို့ဒါရိုးရိုးပွဲလေးတစ်ပွဲမှာသာဒီ hero ဒီလောက်ပြတ်နေဂိမ်းကအံ့သွားပြီတကယ်ပြောတာဒါ TI final ဆိုတဲ့ pressure ကြီးကြောင့်အာဆာတို့ဘာလို့ဒီလောက်ထိပြန်ဖမ်းခွင့်ရတာဒါ hero နေထားကွာအစာပိုင်းပြတ်သွားရင်မရတော့ဘူး LGD ကသူတို့အစာပိုင်းအုံထားမှဂိမ်းကအဆင်ပြေမှာအဲ့တော့သူတို့နေထွက်ပြီးတော့ကျုံးမှုရှိတယ်ထွက်ပြေးပြီရာတူတို့โอเคချုပ်လိုက်ပြီအမအလုံးကြီးအာရလာတယ်အောင်ကြီး nothing to say တော့ကတော်တော်လာတယ်
Okay BK မပိုင်းနာသားကိုမရဘူးကွာအဲ့တော့အရင်ကြီးလိုက်လို့ကမရဘူးဖြစ်နေ Robin Okay အာစာ BK ပြီးတော့ရှိတယ်ထုတ်လိုက်ပြီးတော့ရန်ထားလို့မရဘူးဖြစ်လက်သေးသေးလောက်သွားမိုက်တယ်နော်ဒါလေးနဲ့ roulette ပေးနဲ့ထက်သုံးသွားရိုလင်တန်နာကိုချုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ roulette တစ်ချက်နှိပ်လိုက်တယ်နှိပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာပြတ်သွားတယ်ပေါ့နော်သူအန်ဖနယ်အဖက်ပြတ်သွားတဲ့အချိန်မှာတန်းပြီးပြန်ကန်ဆယ်သွားလှတယ်စင်ကားတွေရောဟာကတော့ကကျန်းနေတာကတော့တကယ်လုံးနေပြီကတော့တကယ်ကျန်းကတော့အဲ့လာကြီး KB ကြီးတယ်ဒါပေမဲ့ miss ထားနေတယ်ကွာ fly နဲ့ဆိုဒီဝိုင်းနိုင်သွားတယ်ဟာ၄ခုနိုင်သွားတယ်ပြောင်းကြီးစီကစာအုပ်ဝယ်ထားတယ်ကိုလည်းအဲ့အကြောင်းထင်တယ်ဒီကောင်ပြောင်းကြီးစီကစာအုပ်ဝယ်ထားလားမသိဘူးလို့ပြောင်းကြီးအားလုံး amazing တွေဖြစ်နေDoing it again, another hero, and it looks like it's a performance that's on top of the world. Yeah, absolutely. I think Yatoro, I mean, we all talked about Collapse so much throughout this tournament, but we got to give Yatoro the praise he deserves. His hero pool is so wide. It's just allowing Spirit to constantly have these conditions, win conditions, over their opponents. And it really is, just not the fact that he himself is so individually skilled on these numerous carries. It's just that the team, they seem to have a strat to play around every single one that he's willing to pull out. Yeah, absolutely. I mean, the Team Spirit are so strong. They look like a fierce opponent, and I think a lot of people might have expected LGD to be the stronger team, but, you know, they just proven you wrong. These guys can beat LGD for sure. They absolutely can. What a way to start this grand finals. Team Spirit just charging in with the same level of strength that they have shown us throughout their entire run so far up until this point. It's continuing here where it counts the most. Game one will go to Team Spirit. A very strong performance from Team Spirit here in that first game indeed, and I am looking forward to hearing from our five-head draft panel first of all. Gentlemen, how did this game play out compared to what you thought was going to happen? I mean, I think it was an incredible statement from Spirit. It started with the draft. It started with the mentality in which they played this game. You know, they come here to the grand finals, and of course, everybody expects LGD to be the Titan. You know, can they move them? Not only they can, they beat them. They play fearless. They come up with a great strategy. They beat probably LGD. I think, you know, as a Dota fan, this is what I was really hoping for. Like, can they compete? And yes, they can. LGD is getting tested today, and that's going to be absolutely amazing to witness. Team Spirit seems to be playing very free, very careless, very aggressive. This Bloodthorn kill on the Ursa bottom was, like you said, a huge statement. I want to say the same thing. This was like a team who saw an opening. They had an item build. They had a timing that not many teams would have pushed, played on, and pulled this off with. This Ursa dying in front of tier 2 also breaks the game at this point. And it's like, it's a very intense game. LGD, they're not broken by any means. They go for this Roshan play. They actually get it. And they're staying alive in a game where I think it's actually looking really hard. And it's really hard for them to scale. It's really hard for them to fight. I think the draft still favored Spirit.
I think LGD were not so comfortable with how it ended up looking like. They're much more comfortable if they have a condition where it's like, in 20 minutes we're going to be stronger, in 30 minutes we're going to be stronger, much stronger than you, and we keep scaling. But in this game with the ET, with the Naga Sleep, with the Ravage, you saw it. Like fights can end like this for LGD. Yeah, and I think this was almost a bit of a wake-up call for Xiaowei and LGD, because I think they came into that supremely confident. I think we were even saying like maybe they might have even prepared for Team Secret. They weren't expecting Team Spirit to like just roll through everyone. And I think LGD, they can make a comeback, but at Spirit, they looked really good in that game. Just everything they wanted to do during that game looked really strong. Yeah, thank you very much, gentlemen, for that insight. Love to hear more, of course, from you during the draft of game number 2, and that is where we, of course, will be heading next, because it's a best of 5. It's all about learning and adapting. And you heard Curtis say that maybe PSG LGD did not know that they were going to face Team Spirit. I will tell you that not a single person on the planet has had a correct bracket prediction. A little bit of extra information there. So there are 4 people on the planet that have had 20 out of 21 predictions correct. So that's very nice. And actually, this morning, there was only 1 person on the planet that still had a correct prediction, but they thought it was Secret that was going to move on. So hey, it's all up in the air from here, and Team Spirit take game 1. Lizard, it's been an amazing opening game. It's been incredible, especially when you go back and listen to what Silent said after the draft. He's like, yeah, we're just going to play the game. We didn't prepare too much for them. We had Secret on our mind. It definitely didn't look that way. The way they set up the team fights, the way they moved across the map. Draft aside, the way they anticipated PSG LGD and what they will do, and prepared for it and counter-attacked them. It was incredible. Yeah, PSG LGD end the game with 5 kills. That is like, and with an Ursa draft, that's just kind of unheard of, and exactly how that draft is not meant to play out. If you're playing an Ursa and 25 minutes in you have 5 kills, there's a big problem. Yeah, and I definitely want to piggyback on something that Notail was talking about. I think every single game that I got to either cast, or every single game that I reviewed, looking over PSG LGD, even for months now, they always drafted themselves a win condition for later stages. This is one of the few games where I think as soon as that Naga's picked, they're like, we actually need to find something to counter this, to play fast with. I think that's why they went for this Pango. And I think it was just a genius idea, a genius draft plan from Spirit throughout the whole thing. A genius draft plan indeed. It looked so strong from them. Was there any chance for PSG LGD to defend high ground after it went so awry in the early stages, God? I felt like once things started going wrong, there wasn't a comeback. They needed to get ahead early and then snowball from there, going from Roshan kills to hero kills, and just really, get this massive lead that just kept on growing. So once this Naga, illusion started coming on, they got LGD မနိုင်လို့ short ပေးလိုက်တာ Team Spirit ကိုငါတဲ့ final ရောက်သွားရင်တော့ LGD ကိုမနိုင်နိုင်ဘူးကွာမင်းတို့ပဲသွားရိုက်လိုက်ပါအဲ့ကွက်လား Take over the game and the Naga later on. They answered it. They answered it with Yaghanim's on the Naga and just completely killed their only chance. Hey. Team Spirit that နိုင်သွားကိုတလားလောက်တူတာမဟုတ်ပဲနေရတော့ the final boss time ပြနေရတော့ for this grand finals. And what is that? What is that? Tsunami? Yeah, you're right. I mean, it's final boss. I've been crunching the numbers, and I think I finally understand. This whole time I was preparing as if Secret were going to be the representatives of not just Western Europe, but Europe in whole. And I was so ready to show you the differences between Secret's playstyle and LGD's playstyle. Things went a little bit differently. I was trying to say that, oh man, LGD, they are the magnum opus of China. They have combined all the best parts of their compatriots, Vici Gaming, IG, Spirit. They're all grinders, actually. Secret, they only played like 27 ticketed games. Meanwhile, you've got I-Leagues, you've got Pinnacle Cups. Both these regions are known to grind out games publicly. So that's one thing that was very similar to them. Next up, we've been talking time and time again about how LGD is the fastest average game length, and they are. But Spirit is hot on their tail, not that much further behind. This is no fluke, my friends. After that, I was like, okay, well, surely the ward efficiency, and there is a little bit of a discrepancy. This was the average centuries used per D ward. LGD is still the kings of this whole thing, but you heard Insania at the beginning of this cast. You saw how the Naga illusion usage was used.
Spirit understand Vision extremely well, and they also understand drafts extremely well. 5 more unique heroes picked throughout this entire tournament. Oh my god. Maybe LGD have been holding on to things, and also it's a big credit to Yatoro, obviously, on the side of Spirit, because Ame, he's no slouch in his own self. He's been putting up some solid numbers. All you people who went in on Team Secret for your fantasy, I feel bad for you, because Ame, even in a losing series, will still be doing work. Though, granted, that's only after he matured a little bit. I think previous TIs for Ame, he's had some issues picking the right items, knowing when to use the right items, knowing when to buy the right items, but he has matured ever since. And this should really come as no surprise that Team Spirit has won Game 1, because this is a rematch from the OGA Dota Pit Invitational just from a month ago. And you know who won that Game 1? It was Spirit also. Yeah. After that, they lost 3 games. Wow, a lot of confidence for Team Spirit coming out from Tsunami there. And yes, that was indeed how those grand finals went. However, since then, I think it is very safe to say that Team Spirit, over the entire 2021 year, Fog, the most improved team in Dota 2 on the planet. Yeah, and just still playing like it's not TI, I guess you could say. Like, not feeling the pressure so much is what I mean. Because I watched them, I got to cast them and watch them throughout both of the seasons, and I was big fans of them. Tokyo was playing with super confidence. Some games, maybe a little bit too much confidence, but being able to see players go up onto even grand finals doing this versus a team like LGD, it's amazing. And you could see there, they were still taking risks in a lot of this game. They were committing a lot of spells, like even over-committing at times, and it ended up working out anyway. So. Yeah, I think we've seen that multiple times when Team Spirit seemed a little down in a game. They don't really seem to care. I don't know if that's the right word to say it, but they'll try to make the plays anyway, even if they're not ahead in the game, even if they're not 20k gold ahead. If they put 20k gold down, they'll still try. That's how they were able to get to this point. And that's the right winning mentality. When you're 20k gold behind and you go safe and you buy yourself that BKB instead of that one extra item that could perhaps win you the team fight, you're already signing the defeat. So I really like the mentality and the approach to the game that Team Spirit is bringing to this TI. They give off this aura where it's like, you know, we might eventually lose or get knocked out of TI, but that's okay. And turns out just playing with that kind of carefree, you know, we're just going to go out and, you know, play to win and, you know, anything can happen kind of attitude has really just worked wonders for them. I really cannot wait already. Sorry, for True Sight, I was seeing like multiple conversations going on. You saw Zawait giving a little bit of a speech. We saw just Yatoro just, you know, having some comments back and forth. Ooh, I can't wait. I'm getting way too far ahead of myself with all those conversations. But I would like to hear from you guys what you think needs to be changed in game number 2, because we do talk about learning and adapting. Ready, Navy, in between like a best of 5. Arena ready, Navy. These 15 minutes that these players have had, key moments. Yeah, I think I know IO is an incredibly strong hero at the moment, but I actually think IO might be one of those that you maybe step away from, because TI, I think we've said it ad nauseum, it starts to come down to these big team fights. It comes down to these big little plays that you can do. Sure, IO can do those little plays, but ease of execution is a thing too. So I think for PSG LGD, I want to see them go back to their guns, put Jinkyu on his normal heroes where he's going to be able to scale, have a bigger impact than just, I'm a tether, I'm an overcharge, a heal. I want them to diversify and let him also become that kind of carry mode too, because yeah, he's shown how much he can do as. And when you talk about ease execution, they had like no stuns that game. Disruptor Glimpse, they would like, you know, try to catch this tide and then he'd just TP out in front of 4 heroes multiple times. So I think a lot of it is going to come back to the draft, simplify things, pick a few more stuns, and just make your game plan much easier to execute. I completely agree. Just a little bit more team fight for PSG LGD, and what they really have to get is that late game potential. In the last game, they truly didn't have it. And when you're on a timer, that 20-25 minute mark in which you need to break the enemy and you're under pressure, under emotions, you're bound to make mistakes. So just play it safe, pick a hero that scales well into the late game. Yeah, I mean, if we take a look back to the first 10 minutes of the previous game we just watched, I mean, both teams were taking it very safe. It was actually a fairly slow start to the game, which, based on draft, we were not really expecting, Gods, because that Naga Siren just had all the freedom in the world. Yeah, I don't think PSG LGD had a draft that was going to scale late game if they didn't get ahead and play aggressive. Usually it's their style to just go around,
run at their opponents, look for these kills. And, you know, when you're playing this Ursa as your carry with a mid Pengalier, you don't have that ability to scale, so they had to be a lot more aggressive there. They really did. And we know that PSG LGD can recover in a series, so I'm very curious to see what they bring to the table in this game too. Of course, also, this will be something that Silent and Miposhka will have discussed at length, because they know PSG LGD will come up with a new plan as well. So it's you know, it's one-upping each other constantly in this best of 5. I just also quickly remind everyone that it is so phenomenal that we have 9 out of the 10 players on stage. They're only the first or the second international that they're at. I kind of feel like the new generation of Dota players here on stage. No, it's time. No, this is true. But then the older people are going to start retiring, and then we got like no, 7 no-tail coming for our jobs. So okay, well, they are already here, and you're still on the panel. Too late for that. Savor the moment. No, it is truly beautiful. I love when you see these young guns and just having this confidence. I think that's the biggest thing that everybody's just said is confidence. Spirit's just been oozing it. The future of Dota is bright. When you have all these young players coming out of multiple different regions, it really means, you know, the next TIs in years to come are going to have some amazing new talent. Yeah, are you a little bit jealous, Lizard? I'm very jealous. I'm super emotional. Watching Team Spirit in particular, because I was in that Eastern Europe Tier 2, Tier 3 teams. This was a dream that for some is happening at the moment. It's becoming reality. All I'm you also need very to do, happy. apparently, is on day 2 or day 3 of the event, you're like, Dota gods, they need to be worshipped. You shave off your head, you donate it, and here you are, grand finals. There you go. That's Yatoro's story right there, in case you're wondering why he looks so different from all the pictures that you're seeing. That's the reason. He literally said in an interview, I felt like I needed to sacrifice something to the Dota gods. My hair. I like how they're doing all these like little things too, where you're saying like I even saw when they won the last game too. Mira's like waving at somebody in the crowd, right? He's just like, hey, yeah, we won, guys, cheer for us. It's like, wait a minute. I am very sad that this is not an actual crowd, because of course we have the LGD crowds coming in from our sound sweetener, but now Team Spirit doesn't have those crowds, because I know, like you've probably seen in a lot of different streams that, for example, the Eastern European audience right now. All-time high. Like, they are incredible. They are, of course, big fans of the guy on your screen right now and his whole squad, and they are rooting for them. And if we could hear them in an arena, we would not have been able to hear anything else, guys. Every crowd loves an underdog too. Like, you know, wherever you are in the world, this Team Spirit team would have won the hearts of the fans. Wherever you go in the world, there's always a huge amount of supporters for PSG LGD. You know, obviously a crowd is missed, and, you know, we hope to see it again in future years, but, you know, these two teams still producing amazing Dota with or without a crowd. Yeah, so what do we want to see in this game too? Like, are there any heroes that we feel like Yatoro still has to play? I want to see a collapse Mars. You talked about the IO maybe going through. Give us IO collapse Mars. All right. Well, we are going to find out if we will get a collapse Mars, or what else will he play. We're finding out right now. Team Spirit versus PSG LGD. Seconds. 5 seconds. LGD အရှော့မပေးဘူးဟာLGD ကအရှော့မပေးဘူး IO ပဲ Magnus ပေးလိုက်တယ်ကျန် Spirit ကို Behold the horn of Magnus. အဲ့တော့ပါလေ LGD ကတိုက်ဟန်တာလား
ဘာနဲ့ပေးလိုက်တယ်ဒါ game 1နဲ့ကပေးတာပါနော် game 1နဲ့က split ကို magnet ပေးတယ်ဒါ split အဲ့တော့မယူဘဲနဲ့ဒါတိုက်ဟန်တာ titan ယူရတာကွာ LGD က last track တိုက်ဟန်တာမယူပါလားဘာကြီးတော့ဘာရီတော့ 10 seconds. မီပိုရှ်ကာရဲ့ဘိန်းကိုလည်းပေးထားတယ် Okay 5 seconds remain. 3-0မယ် LGD ကတော့LGD ဒီပွဲသူတို့ရဲ့ဟိုဟာကိုတင်မယ်တင်တယ် face ကိုတင်မယ်တင်တယ်နည်းနည်းအားလီပိုင်းတွေကစုဝိုင်းမဲ့အနေထားမှာရှိတယ် Lash Trap Mid နဲ့ကွာပြီးရင် IO နဲ့တကောင်နဲ့တွဲမယ်တောက်လျှောက်တင်ဖို့လိုတယ်သူက TI Final ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုကြီးစောစောအာဆာတွေဘာတွေနဲ့ကိုလည်းကေးရအတိရမှာ16မိနစ်ထိ3កောင်ကြီးရကွာအဆင်မပြေနေဘူးကွာသိလား 10 seconds remain. သူတို့အနေနဲ့ TI Final ဆိုတာကြီးကိုခဏမေ့ပြီးတော့ကျုံးမှတော့ရမယ် draft ပစ်ထားတဲ့အတိုင်းဆော့မှတော့ရမယ်သူကသူဟိုမဖြစ်သွားတာကွာလေကင်းရောက်ရင်ရှုံးမယ်ဆိုတာသိနေရပဲဒီဟီးရိုအဲ့တော့မိနစ်30ကျော်လောက်ထိဖမ်းပြီးတော့ item တွေရရတယ်အာဆာဆိုလဲစိတ်တန်းနေနဲ့ဘာဒါပေမဲ့မရဘူးကွာနာကောက်ကိုမနိုင်ဘူးသိနေရပဲအဲ့တော့လေကင်းမနိုင်ဘူးဆိုတာသိရင်အားလီကျုံးကွာအဲ့လိုလုံးမရဘူး It is Radiant's band. Seconds. LGD ကဘာလို့ PSC ပါနေရလဲတဲ့ PSC ကစပွန်ဆာပေးထားလေ bro ရှင်းနေရပါလေ Timings are something else. Like this going back to base, this not being able to dive, IO can fix all of it for you. He will take the towers, he will kill anything, any camp. He'll take the entire game if he has to. And that's something very beautiful. Another thing to mention, in my opinion, is... တက်နေတယ်ဟောင်းပြုံဘုံသီးတန်တွေကြားနေရပြီကိုယ့်ကိုဂိမ်းထဲကနေကစ်ထုတ်လိုက် The fuck is that ပြုံဘုံသီးတန်တွေကြားနေရတွေ့လား many cool strategies, so many cool lanes, they understand how to fight. လာစားနေတယ်ဒိုတာကြီးอ่ะဘုံတန်တွေရောက်သွားပြီအေးကောင်းတယ်ကွာLGD က anime တွေပါဘန်းလို့ပါလားဘာဖြစ်လို့လဲ Sound Split Medusa အဲ့လိုကောင်တွေများထုတ်ရှင်လို့လား 5 seconds. တူပဲထွက်ကုန်တာတဲ့အေးကွာစားနေတယ်ဒီ DOS လောက်ခံရပြီလားမသိတော့နေတဲ့ player ရတော့ဘာမှမဖြစ်ဘူးနော် None on this stage shrink from a fight. ဒီဆွဲအမြန်ဆုံးနိုင်တဲ့ကောင်တွေဘန်းနေပြီတဲ့ဟုတ်တယ်ဟိုမှာ Beast Master ရဲ့ Asa ရဲ့အဲ့လို Ali Tempo ကောင်တွေကိုဘန်းနေပြီ Dire's turn to pick. ပုံမှန်စနေကြမဟုတ်တဲ့နာကအကန်နေနဲ့အဲ့ဟာကျွန်တော် game 1တစ်ချောက်လုံးပြောပြီးသွားပြီ bro game 1ပြနေတဲ့တစ်ချောက်လုံးပြောပြီးသွားပြီအဲ့အပြာချောင်းကိစ္စ Mereska has arrived. Oh wow မောဖလင်းလားမောဖလင်းကလေးများလားဒါမှမဟုတ်သူတို့မောဖလင်းမသုံးလဲဒီအတိုင်းယူထုတ်နေတာเนาะအဲ့ဓာတ်ဝီလို့ဘာမှမဟုတ်မားစေပိုင်းနဲ့တွဲရလည်းမဟုတ်ဒီအတိုင်းယူထုတ်
Magnus နဲ့ 10 seconds. လက်ဝီလိုနဲ့ Winter ကတော့ ban ထားတယ်ဒီမှာ Winter ကတော့ အစောကြီးက ban Must choose the Earth Shaker Morphling အဲ့တော့သူတို့တွေဓာတ်ဝီလို Morphling မပစ်ခင်မှာဒါ Shaker Morphling တွဲပြီးတော့ယူလိုက်ပြီ LGD ကတော့ IO လည်းပါတယ် Disable လည်းပါတယ် Late Game ကပြီးတော့အကုန်လုံး Secure ဖြစ်တယ်ဟိုအောင် PSC ပြီးရင် Tower အားလီပိုင်း Tower ချိုးစရာLash Back ကလည်းပါတယ်လုံးဝ down စေတယ်ဒီ switch အနေနဲ့နှိမ့်တယ်လို့ဖြစ်သွားပြီဒီ3កောင်က PL လည်းမကောင်းဒီချိန်မှာသူ carry ဘလောက်ပူးကျဲမှာ Shaker Lash Back ပါတော့ PL လည်းမကောင်း Morphling ကိုနိုင်တဲ့ carry ထဲမှာ Animate ကလည်းမရှိတော့ဘူးဆိုတော့ဘာရှိလဲ Spectre ပဲရှိမယ်တင်တယ် Stay Spirit Spectre ပဲသုံးပါSpectre ဒါမှမဟုတ်လေအဲ့ကောင်ပဲကျန်တော့မှာအော် Luna ဟာဘာလို့ Spectre မသုံးတာစဉ်းစားစရာ Spectre ဆိုမဆိုးဘူးလားလို့နော် IO ပြေးပြီးတော့ဟော့နေပါနဲ့ပြေးခွဲလို့လည်းရတယ်ကွာအမေလည်း Farming အဲ့လို Farming ဆောင်လိုက်ချင်လို့လားမသိဘူးလိန်နေရော Farming ရော It is Dire's ban. Radiant's turn to ban. It is Dire's ban. Conquer Voice Split အားလီပိုင်းထိမ့်မဲ့တကောင်ကွန်ကာကိုဘန်းလိုက်တယ်ပြီးတော့ Voice Spirit လှုပ်မဲ့ကောင်ဘန်းလိုက်အမ်ဘာပူထဲမှာရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကြိုဘာကိုင်းတော့လေ Voice Spirit ကလည်းမရှိတော့ဘူးကွန်ကာလည်းမရှိတော့ဘူးအမ်ဘာကြံမယ်ကွာ 5 seconds remain ရှိသေးတယ်Physics တွေပါဘန်းလို့ပါလားဒီ Spirit ကဘန်းတာလေးကစမ်းတယ် Physics ဘန်းတယ်ပြီးတော့ Shadow Demon ဘန်းတယ် Lash Back ကတစ်ပါတကယ်ဆိုရင် AGD Lash Back Mid Shaker 3 IO က5လား4လားမသိခွဲဘူး10 seconds တင်ကာလည်းတင်ကာဆိုရင် Lash Back 4ဆော့လို့ရတယ် Shaker Lash Back ဒါမှမဟုတ်လဲ Lash Back 3 Shaker 4 IO 5ကိုမှတင်ကာထည့်လို့ရတာပဲ AGD ကလုံးလို့ရတယ်သူတို့ draft က Breast damage ဆောင်ရမ်းများအောင်မှာအဲ့ချိန်ကျရင်တင်ကာရဲ့ damage တွေရောဒီ Morphling ရဲ့ damage တွေရော breast damage တွေဒီတော့တော်ယူသွား I speak for the trees ဒီချာ prophet အဲ့ကောင်ကြီးတော့တိတ်မကြိုက်ချင်ဘူးတကယ်လို့ TN Spirit ဘက်ကအခုနေများ Storm Spirit ထုတ်လိုက်ရင်ဒီချာ prophet တွေရော IO တွေရောနောက်ဆုံး Morphling ပါအခြေအနေမကောင်းတော့ဘူးနော် Storm Spirit ဆိုရင် Park choose your hero Storm Spirit မရွေးဘူး Park ရွေးလိုက်တယ်ပါတို့ကြီးလေဇင်ကျူ Shaker 4 Experiment ပတ်ကဆောင်းဆွေတောင်ပို့ကြိုက်သလားလို့အဲ့ဒီညာ Fate ပိုင်ရန်တို့ဘာလို့လုံးဝဟို Split Push တွေပါလုံးမရတော့ဒါမှလည်းပတ်ရွေးထားတယ်သူတို့ Morphling ကို Drain Coin တွေပါနေထိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဒီ Shaker Morphling ကွက်က Drain Coin ကတော့နိုင်တဲ့ထဲမှာပါတယ်ဒါအပြာချောင်းထိသွားလိုက်လို့ရှိရင် DKB ကြီးရင်တော့မှသိရမလား short ရှိမှာဆိုတော့အဲ့ဒီခုံပြန်ကြော်လားမြောက်နှကောင်သူ Drain Coin နဲ့ထိမ့်ဖို့အတွက်ပတ်ရွေးလိုက်တယ်လွယ်ပါမလားလွယ်ပါမလားပါမလား 5 seconds
အတန်းပြောင်းနေတော့မယ်ဟာပေါ်မလာတော့အတန်းအဲ့တော့တက်လောက်ပါဟေးဝါအထဲရောက်မှပဲအတန်းပြန်ပေါ်လာမလားမသိဘူးအထဲရောက်မှအတန်းပြန်ပေါ်လာမှာထင်Which team will win? Prepare for battle. LGD bot. Where? Player who plays the most of our work. Smells like team spirit. To the number of player that name. 25မိနစ်မှာဟိုဘက်ဒီဘက်ပေါင်းလို့15កောင်တော့ပြည့်ပါမလားမသိ15កောင်တော့ပြည့်လောက်ပါနော် Team with the most from pick အဲ့ဒါတော့ LGD ဖြစ်ဖို့များဒါ profit ပါအညာပေါ့ 30 seconds to battle. Consider yourself warned. Magnus ဒေါ်မီတာအကွက်မဟုတ်သိုးရင်းသွားပြီးတော့မှအာကိန်းဘူးတွေမကာဆန်တွေသွားမဲ့အထာကွာတူ Easiest money of my life. ဆန်ထီကဒီနားလောက်ထောင်လိုက်ရင်တော့မနော်လွဲသွားပြီ50ဆုံးNo. Rống ra lý bia bảo rống mà phải giàu à đi rống ra lý rồi thì qua Saba mà Eastern European Saba nothing to see cho này đấy không Mà Nita Prophet ဒီ Nita Prophet ကပြောမှဆိုရင်ဘိန်း baby စစ်ကိုမကြောက်တဲ့ offlane ထဲမှာပါတယ်အဲ့တော့ဘိန်းကိုပြန်မေးလို့ရတယ်လို့အကောင်နှကောင်နဲ့ပြန်မေးလို့ရတဲ့အပြင်ကိုပြန်ပါတတ်လို့ရတဲ့အနေထားပေါ့နော်အဲ့တော့တုံတန် offlane တွေဆိုလို့ရှိရင်ဘိန်းကတာတယ်ကွာအဲ့လို physical life ပြစ်တယ်ဘိန်း brain step တွေနဲ့ပေါ့နော်တာတယ် Nita Prophet ကိုကြတော့အဲ့လိုသွားလှုပ်လို့မရအောင်ဟိုကအကောင်နှကောင်နဲ့ physical ပြန်ပေးမှာကွာအဲ့တော့သူတို့နောက်ဆုံးပစ်လိုက်တဲ့ဒီ Nature Prophet lane ထဲမှာစဉ်းစားထားတဲ့ပုံမှာရှိတယ်ပြီးတော့ mobility global mobility ရှိတယ်ကွာဒီမှာ teleportation နဲ့ပြီးတော့ IO relocate နဲ့သူတို့ map ကိုလုံးဝဖြန့်ကစားပဲပေါ့နော်ဒါလည်းတော့ collapse တော်တော်တာယာနေတဲ့ထဲမှာပါတယ်10កောင်တော့ဖိစားတာတော့ခနိုင်2កောင်နဲ့တာယာပဲအဲ့မှာbro LGD ရဲ့ ES Morpho နိုင်နဲ့ TS Champion ပဲအားပြိုင်နေတယ်ဆိုရင်သိလား TS ရဲ့ဒါဘိန်းနဲ့ Magnus နဲ့အောင်မြင်မှုတွေတောက်လျှောက်ယူလာတာကွာ lower bracket တောက်လျှောက်မှာအဲ့ဒါနဲ့ LGD ရဲ့ဒီ Morphling Shake ကအကွက်နဲ့အားပြိုင်ပြီဘယ်ကောင်ကပို့ပြီးတော့ power chain လဲအဲ့ဒီမှာတိုဂျိုရဲ့ Dream Coin လေးကတကယ်
အရေးကြီးတဲ့အခန်းကဏ္ဍမှာပါဝင်နေသူ့ရဲ့ drain ကွိုင်က game changing ဖြစ်လောက်တယ်တကယ်တီဆွတ်တာဒီပွဲနိုင်မယ်ဆိုရင်ဒီ drain ကွိုင်ကြောင့်ပဲနိုင်မှာအခြားဘာမှအဲ့လောက်မဟုတ်တော့ drain ကွိုင်ရဲ့ပြီးတော့ဒီမှာရဲ့ဇဝီလိုရဲ့ terra right ရဲ့ combo တွဲသုံး You shall not. အာပီတောင်မှတိတ်ပြီးတော့ထောင်းခွင့်မရှိတော့ဘူးထင်တာပဲပေါ့နော် A prize. အားရဒင်းကျူးမွေနောက်ပြီးစိတ်ကာကြီးနဲ့ကုန်ပြီပေါ့မကုန်ဘူးကွာပြည့်တွေအကုန်လုံးတိုကျိုပဲစားသွားတာလက်စစ်25កောင်တော့ပြောသွားပြီဒါဒီမှာ तू 3အုပ်စတက်ပြီးစားသွားတာဟောလက်စစ်25កောင်တစ်ဖက်ကအဲ့ချိန်မှာဘိန်းကဘိန်းတော့ဖြစ်လက်ရွှက်က19កောင်အော်ဟဲ့အောင်ဖက်ပလိုက်ယူသွားပြီဟာဘိန်းရတယ်တောက်လျှောက်ပြန်လိုက်လာတယ်နော်ဒီ room control ဖို့အတွက်ကိုရှိတ်ကာကြီးသွားတဲ့နောက်ကိုတောက်လျှောက်ပြန်လိုက်လာThe Bane ဒီမှာဘောင်ဒီလဲယူသွားပြီအိုးပြင်းနေပြီကွာဒီဖက်ကတိုဂျူကဖက်ပလက်လည်းရသွားပြီရာတိုရာလည်းအပေါ်မှာခရီတောင်လွတ်ရလားမသိဘူးတနိုင်8កောင်32កောင်စားထားတယ်အဲ့လိုအနေထားမျိုးမှာဒီဘက်ကအာမင်ရဲ့ မော်ဖလင်ကနည်းနည်းလေးလစ်နေတယ်ပေါ့နော်ဒါ magnet ကလည်းအတင်းကြီးလိုက်ခုတ်ပြီးတော့ harvest လုပ်ထားတာလည်းပါတယ်အဲ့တော့22កောင်ပဲရှိသေးတယ်ဟဲ့အောင်ကြီး AGD အားလေး lane stage မှာလစ်နေတယ် game 1ရော game 2ရော5 minute lane stage မှာကြည့်လိုက်ရင်3កောင်လုံးထိတ်ဆုံးမယ်ဒီဘက်ကဒီဆွေဘက်ကရန်လက်က on နေပြီကွာ on fire ဖြစ်နေထိမ့်နိုင်သိမ့်မရဖြစ်နေအဲ့တော့ AGD ကတော့ဒီပွဲသူတို့လေဂိမ်းဟို game 1တုန်းကလိုမျိုးတဘာနဲ့ထိန်းဆော့ပြီးတော့လေဂိမ်းရောက်သွားရင်တော့သူတို့အခြေအနေကောင်းမယ်ကွာ Morphling Shake ကအကွက်သိရမလားအဲ့တော့ဒီပွဲကတော့အဲ့လိုမျိုးဆော့မှာပဲရတော့မယ်လွတ်ဖန်တော့ကြည့်မယ်ဆိုတော့လုံးဝ3កောင်ထိပ်ပဲဘက်တီစပစ်3កောင်ထိပ်Radiant's courier has been killed. ဘာမှလည်းအတမ်းမထွက်ထိတ်တာနေ Courier knows the risk. အဲ့တော့တိုဂျိုရဲ့လက်ထဲမှာအခုဆို haste ရှိတယ်အပေါ် fake ဘိုင်ယန်တို့စင်ဂျူတို့နည်းနည်းထိမ့်မရမယ်ဟော तू က haste သုံးပြီးပေါ်တယ်ကြီးနဲ့အပေါ်ကိုထောက်လိုက်ရင် drain coin နဲ့နှစ်ကောင်တွေပါတေသွားတော့မှာကွာဘာလို့မလဲမသိဘူးအောက်ကိုဆင်းသွားတယ် okay ဟုတ်ကွာ haste သုံးပြီးတော့ဘဲမှလည်းမပတ်ဘူးအဲ့မှာ haste ပါလို့သုံးသေးတော့နော်တကယ်ဆိုရင်အပေါ်ဒီပါပေါ်တယ်ပါဆင်းပြီးတော့တပ်ပြီးလိုက်တင်လာလို့ဒါတစ်ခေါက်ဒါမဲ့လည်း तू ကနောက်ထိတ်ဆုံးရောက်နေတဲ့အချိန်မှာဘာမှအချိန် waste မခံဘဲနဲ့ဖက်ပြီးပဲ fan နေတာပေါ့ let's go ရတော့မယ်ပေါ့ let's go testman နှစ်ခုနဲ့ spare damage ကိုဆောင်းပြင်းပါ fish တစ်စင်းမှမတင်တော့1 2အဆုံးဖြစ်ဖို့များတယ်ဒီကောင်ကစားပါက aggressive ဆောင်းဆန်တယ်ဖက်ကအာဒီပိုင်းအကျန်းဆုံးတာဝါချူတဲ့ကောင်တွေပဲဒီမှာ let's track ပက်ကနာ nature prophet အဲ့လိုကောင်တွေအာဒီပိုင်းဆောင်းတာဝါချူလို့ကောင်တယ်အဲ့ဒါမျိုးမှာဒီမှာနှစ်ကောင်တော့ပါတယ်ကွာ let's track နဲ့ nature prophet နဲ့တာဝါတော့ share ယူမှာဒီဘက် AGD ဘက်ကအောက်မှာအာမင်ကထိုင်ကာနေတယ်
တကယ်တော့လိုက်တယ်အားပြီโอเคတက်လို့ရတော့လို့လားဒီတိုင်းပဲကန်ဆာပေးတာကွာဒီကောင်တွေတက်လို့မရမှန်းပြီးတော့တိတော့ပါတယ်နော်မော်ဖလေးကိုဟာပီပါတုံးပြီးတော့အဲ့လိုပေးချလိုက် Easiest money of my life. Slain in cold blood. မီပိုရှ်ကာရဲ့ဘိန်းကတော့တော်တော်လေးကိုကောင်းတဲ့ထဲမှာပါတယ်ဒီကောင်ရဲ့ level ဘေးကိုကြည့်လိုက်ရင်ကြည့်အောင်နိုင်မဲကို20တောင်တင်ထားတာသူ့ရဲ့နိုင်မဲ20ကွာပိုကောင်းသွားတာ sleep duration ပိုကြာမယ်ပြီးတော့ cast rate ပိုပြီးတော့ဝေးမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ခက်ဝေးဝေးကနေလမ်းပြီးတော့အိတ်လို့ရမယ်တော်တော်များဘိန်းတွေကတော့ brain set ပဲယူကြ brain set အများကြီးတင်တယ်အခုတည်းအိတ်ချင်နေပြီwhat အေးwhat A prize. အောက်ကနေထိုင်ဆောင်နေတယ်အိတ်ပလိုက်ပြီဘာလို့ရတယ်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးနောက်ကအာယိုရွေးဖို့သူတို့သုံးဖြတ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်အာယိုကလည်းရွေးလို့မရဘူးဒီချာ prophet ကြီးဖေးလာပြီပေါ်လက်စင်တဲ့ပေါ်တယ်ထောက်အောင်လွတ်သေးတယ်သူပေါ်တယ်ထောက်ပါလားထောက်ပြီပေါ့လွတ်သွားတယ်၄ကောင်လုံးစပေ့ပေးပြီးတော့လွတ်သွားတာကွာအလဲမားဘာဖြစ်ရန်ဖြစ်နေနှစ်ယောက်သားဒီဘက်၄ယောက်လုံးအောက်ကိုရောက်လာတယ်အောက်၄ယောက်လုံးစုံသွားတယ်ပေါ့နော်ဒါအစောကြီးကအောက်မှာ၂ယောက်ကရှိတာဆိုတော့အဲ့လိုနေထားမှတော့မှမက်ဂနက်ဆာမသေးသွားဘူးအော်တင်းဖစ်နိုင်သွားတာပဲဒီကနေချာ prophet ပါပြီးတော့ဇုံကောက်တာနဲ့ပြေးတယ်တူရောက်လာပြီမင်းကွိုင်တစ်ပေါက်တော့ကြောက်နေရသေးတယ်ကွာ LGD ကအရင်လုံးလို့မရဘူး Dire's middle tower is under attack. အဲ့ကျွန်တော် fake fire item တကယ်မိုက်တယ်ကွာ orchid အားရဘာဖြစ်သွားအလဲက twin coin နဲ့twin coin နဲ့ရှော့ရတယ်ရောအဲ့တော့အောက်မှာ pack တို့ဘာတို့မြင်နေပေါ့နော်အဲ့လိုအနေထားမျိုးမှာ nothing to say အလဲ tower diabolic နဲ့ push ထင်တာအဲ့ဒီမှာ portal မိသွားတယ် portal နဲ့ဘင်းကွိုင်နဲ့ဘုကပြောနေတာပဲဟာပါဒီမှာ okay ဘေးကတော်တော်မိုက်တယ်နော်ကြာသွားခဲ့လို့ရှိရင်အဲ့ဒီပတ်တို့ပါတော့မစားတာဘူးနောက်ပြီးတော့ဒီလို ဓာတ်ဝီလိုဟို position 4တွေပါတယ်သူက fashion နဲ့အဲ့လိုဟို threat မရှိတာကွာအဲ့လို carry တွေပါသူ့ကိုလိုက်တက်လို့ရှိရင်သိရမလား mid တွေပါလိုက်တက်ရင် fashion လေးဥပြီးတော့ပြေးနေကြတောက်မှာ okay နဲ့ဆိုရင်ဘလို့မှပြေးမရဘူးကွာ okay ဘေးကပြီးတော့ပတ်အတွက်လည်းကောင်းတယ်ဘိန်းအတွက်လည်းကောင်းတယ်အကုန်လုံးအတွက်ကောင်းတယ်Should look to their bottom tower. ဖြစ်ဖြစ်လေးသွားနေ Dire's middle tower is no more. Dire's bottom tower is in danger. ဒါပြီးသား TSCI ယူသွားအပြန်ပြနေတာဒါကိုဗစ်2020 TI ဒါကြီးပြန်ပြနေအဲ့ဒီလူစီကြောင်ပြောင်းနေတယ်လို့ပဲ pressure မိနေရလား Instructions are fortified. အဲ့ဒီလူစီဟုတ် game 1တော့လည်းသူ impact အဲ့လောက်မထွက်ပါဘူးเนาะ game 2 last shot impact ကိုတစ်ချက်ကြည့်လိုက်မှာကွာ Bottom tower is under game 1တော့သူတော်တော်လေးကြောင်ပြောင်းသွားတယ်ပန်ဂိုလီးယားနဲ့ဟိုမှာနာဂါကောင်တာမိသွားတယ်ကွာသူ့အကန်နင်ဆပ်တာနဲ့အဲ့မှာကြောင်တော်တော်ပြောက်သွားအဲ့တိုဂျိုအနေနဲ့က orchid တွေဘာတွေသူ့ဟာသူဘာပဲသွားပါပေါ့နော် US sector မသွားဘူးဒီမှာ Aeondis တန်းပြီးတည်ထားတယ်ကွာအဲ့တော့ဘလို့ပဲသူ့ကိုလာပြီးတော့အငိုက်ဖမ်းပါစီသိရမလား Aeondis ပေါက်သွားတယ်သူက fashion နဲ့လွတ်မှာဘာမှမထည့်တော့ဘူး Aeondis ပြေးတည်ထားတယ်ကြိုက်တယ်သူရှိတ်ကအကိုတွေပိုင်းနဲ့ကွာအငိုက်ဖမ်းလို့မရတော့ဘူးသိရမလားတက္ကာနဲ့ Dire's top tower is under အိုက်တန်ရွေးချယ်ပုံလေးတွေမိုက်တယ်ကွာ Instructions are fortified. ဒီမှာလူနာဘာဖြစ်နေပြီလဲနည်းနည်းအောင်လူနာတော့မေ့နေပြီ
ဖမ်းနေတယ် Dragon Leslie ရဲ့ Mass of Magnet တွေနောက်ဘက်ကထိတ်ဆုံးရောင်ကြီး9400တဲ့ဒီဘက်ကအားမိန်နဲ့2000လောက်ပြတ်နေတယ်အိုးလာလာအော်ကောင်းလိုက်တဲ့နိုင်ပဲစိတ်ဒါမှလည်းသိသွားဖို့ရှိတယ်ဒီမှာ Offlane ကိုခေါ်လာဆိုတော့သိသွားဖို့ရှိတယ်စတော့နင်းနေပြီ LGD သူရဲ့တန်ဖိုးတိုင်းတော့နင်းနေတယ်ဟုတ်တော့ Offlane ကိုအဲ့လောက်တော့ဖြတ်ထားနိုင်တယ်နော်နောက်ကိုဆွဲအောင်အခုသတ်2000ကွာနေတာနေပြီးတော့အခုတစ်ခါသေသွားတဲ့အချိန်မှာ1400တော့ကွာနေသေးတယ်ဘာပြော Let's try ဒီကွိုင်းပြတ်သွားပြီဒါမှလည်းနောက်ကနေအာယုတောက်လျှောက်ခီးနေတော့တတ်လို့မရဘူးကွာဒီတာနဲ့ shot မိုက်တယ်ပတ်တို့ဘာတို့ against ကတော်တော်လေးကောင်းတယ်ဒီ item နဲ့ပတ်ကောဒီမှာဓာတ်ဝီလို့ရောစပဲတွေကြီးပဲပေးတဲ့ကောင်တွေကွာအဲ့ဒါမှ international လေးနဲ့ဆို share ပဲအတင်းသူစီဒီတစ်ခါတော့လုံနေပါပြီသူ game 2မှာတော့လုံပြနေပြီ game 1မှာဖေးထားတော့ဂျာတူတော့ all hero challenge ဆော့နေတာထင်တယ်all hero challenge TI မှာ hero တကောင်းမှမထအောင်လို့ဆော့ဖြစ်တော့မဖြစ်နိုင်ဘူးကွာနော်အားလည်း incorrect ဒီဘက်တော့အကုန် incorrect ပြီထင်တယ်အဲ့တော့ LGD နိုင်တယ်လို့တွေးထားတာ LGD များရှုံးမလားမသိဘူးအကုန်လုံး incorrect ဖြစ်နေတယ်ဒီမှာဒီဟာကတော့မှန်တော့တယ်တတိယဟာကတော့မှန်တော့တယ်ကောင်းနေ16မိနစ်15မိနစ်ရှိပြီ Hero Key ကနှစ်ဖက်ပေါင်း6កောင်ပဲရှိသေးတယ်တီတူးနေရပဲဒီဟာတော့ကပြောမရဘူးမှားသွားနိုင်back show ရပြီအော် okay လေးတစ်ပေါက်ပဲOkay လေးတစ်ပေါက်ကတော့အကုန်လုံးကိုခြွေတော့ခြွေနေပြီကွာအဲ့ဒါရာတိုရို BKB မကြခင်ရမယ်ဒီတော့ဖမ်းမရအမြဲတမ်းထိတ်ပဲအခုလဲ9100 Offlane ကဘလို့မှ line မမီဘူးဖြစ်နေသူတော့နှစ်ခေါက်တည်တာနော် Dire's top tower is under attack.အဲ့တော့ LGD နေတဲ့မှာရှိတ်ကဓာတ်ကရသွားပြီပေါ့နော်အဲ့ရှိတ်ကဓာတ်ကရတဲ့အချိန်မှာပဲလူနာ BKB ရသွားပြီနှစ်ဖက်လုံးက ready to fight အနေထားပြီပေါ့ Magnet ထားလိုက်ဓာတ်ကပဲ okay Offlane က Dragon Lance ရရှာတယ်အဲ့ဒါတော့မစုံသေးဘူး Offlane ကခွက်လောက်အနာဆိုင်လောက်တော့လိုအောင်မယ်The packet silent နေပါဖြီးဖို့ဒါမှမဟုတ်လဲ cast crown နေပါဖြီးဖို့အတွက် Radiant should look to their middle tower. မြစ်တာရောRP ပါRP တော့မဟုတ်ဘူးရောင်ကြီးဒီတိုင်းထက်ဒါမရဘူး Illusion Rune လေးက save the day ွားတယ်ရောင်ကြီးကောင်းလိုက်တာဒီ push ကလည်းကိုက်ဖို့ ready မဖြစ်လိုက်ဘူးပေါ့နော်ဒါမဲ့သူတို့တွေအဲ့လို lash back ကိုမလုပ်တာပဲသူတို့တကယ်တမ်းကန်ကောင်းပါတယ် lash back ကိုဒီနားမှာအရန်နေလုပ်တဲ့အချိန်မှာ lash back ကဒီ international နဲ့အရန်နေမာပြီးချိန်ကအကိုတွေပါဝင်လာနိုင်တယ်ကွာအဲ့ချိန်ကျရင် team speed က team wide ဖြစ်သွားမှာအဲ့လိုမျိုးလေးဖြစ်သွားတာသူတို့တက်ကန်ကောင်းသွားတယ်ကွာ team speed တော့အဲ့ကြီးကမြန်လိုက်တော့ကွာ Russian တွေပြေးလုံးနေဘလို့တော့မထင်ထားနိုင်ဘူးဒါကြီးက
ဒီစစ်နေနဲ့ဘလို့မှမတင်ဒါသူတို့တည့်ရဲ့အချိန်မှာနောက်ကျတယ်လို့ရှိသွားပြီချိန်ကောင်တော့ရမယ်ဝချမ်းပါသွားမယ်โอเคဒီကတော့ LGD ပဲပေါ့နော်10မိနစ်လေးမှာ10မိနစ်ကျော်လေးမှာရိုးချန်ယူသွားပြီအောက်ပို့ကလည်း control ရတယ်ကွာ experience ဒီ experience အပိုင်းမှာ2 level တာတယ်ကွာဒင်းလုံးပေါင်း2 level တာဒီမှာဒီဟာကြီး control ရတာကြီးဆိုတော့သိတာတိုယွန်တိုဂျိုဒီမှာဟိုရသွားပြီအေယွန်ဒစ်သူ surprise တက်တယ်မကြောက်ရတော့ဘူး okay ပဲဖြစ်ဖြစ်အကူပဲဖြစ်ဖြစ်မကြောက်ကြတော့ဘူး ရောင်နေပွဲကြီးဟာတကယ်ကွာပြင်းစရာမကောင်းလား TI final ကြီးကွာဟိုအဲ့ OG နှစ်နှစ်နဲ့တကယ်အကွာကြီးကွာနော်ကြည့်ရတာအဲ့တော့ TI နေမှာကြည့်လို့အကောင်းဆုံးနေတာ TI 3ရစတယ်အဲ့ဒီ Alliance နဲ့ Navi နဲ့ TI 3ရယ်ဝင်းဂိမ်းမင်းတော့ကလည်းအပြက်ကြီးပဲမကောင်း EGTI မိုက်တယ်ကွာ OG နှစ်နှစ်ကောင်း liquid နဲ့လည်းမိုက်တယ်သားနဲ့တွေကတစ်မျိုးကြီးပဲပေးထုံးညာအဲ့တော့ချပြီကိုပြောလိုက်လို့လားမသိဘူးကျုံတော့ကျုံပြီပေါ့နော်ဒီမှာ Morphling အေးတက်ရှိသေးတယ်ဟာနှစ်ကောင်ပါသွားပြီ RP အယိုးပြောလိုက်တာကြားသွားတယ်ကွာပတ်ပြန်ကြည့် Radiant's middle tower is under ဒီလိုနေထားပါတော့ဒီဘက်မှာအေးချပေးပြီးတော့ light wire เนาะဒီမှာဟိုကပါသွားတယ်ကွာလက်တူဖေကအဲ့လိုပြီးတော့ဘိန်းကကိုက်သွားတယ်အဲ့တော့ဘလို့မှကယ်လို့မရလိုက်ဘူးပေါ့နော်အဲ့ကြောင့် drain wire တောင် drain wire လွဲသွားတယ်เนาะအဲ့တော့ Aeon Disc နဲ့သူ့ကို surprise တိုက်လို့မရတယ်သူကျိုးတော့ဝင်သွားတယ်အဲ့ဒီမှာ Squaller ကို show ရောသူ့ရဲ့တကူဟာတစ်ပေါက်ကနှစ်ကောင်လုံးဆွဲခေါ်သွားတယ်အော်အာပီအဲ့မှာရှောတာပဲဟဲ့အောင် ဒီကောင်တော်တော်လုံးနေတာနော်ကိုလက်တော်တော်လုံးအဲ့ကောင်ကြီးကဟဲ့အောင်လူရောဆိုရလားတကယ်ကောင်းလို့နေကွာ Undead Uncase ဒါပေမဲ့ဒီကောင် impact ကြီးကိုကြည့်လိုက်ဒီနားမှာ nothing ဆိုစီကိုဆွဲခေါ်သွားတယ်ဒီကောင် impact ကြီးကစောင်းရမ်းကျန်းသွားပြီဘိန်းကဒီနားလောက်ကနေသူ့ရဲ့ tower အတွင်းထဲကနေကြိုက်တာကွာရှိတ်ကာအနေနဲ့အဝေးကြီးပဲလာဖြတ်ပြီးလို့မရဘူးအဲ့မှာ nothing ဆိုစီရှော်ရတယ်ပြီးတော့ဘာလိုညာလိုနဲ့ဟိုလိုဒီလိုနဲ့ဒီနားကနေဓာကာထက်ခုံပြီးတော့နှစ်ကောင်ထက်ဆွဲသွားတယ် RP ပါကျွေးပလိုက် MVP ကွာဒီကောင်ကြီးကသိလား တော့လေ LGD ဘက်မှာကြည့်မယ်ဆိုရင်အားမိန်ကတော်တော်လစ်နေပြီနောက်က1000ပဲရှိတယ် DKB သွားမလို့ကြောင်အောင်သွားမလို့ဖြစ်နေအခုတော့နှစ်မောင်းနဲ့ထိုးတာအသိတိုင်းခံနေရတယ်ဟုတ်ပါကွာဒီကောင်နေနှစ်မောင်းနဲ့ထိုးခဲ့တာ OG ရယ် Secret ရယ်နှစ်သိန်းတကယ် biggest အသင်းနှစ်သိန်းလုံးနှစ်မောင်းနဲ့ထိုးခဲ့တာအခုနောက်ထပ် final ပါမှာနှစ်မောင်းနဲ့ထိုးနေပြီအမနမောအေးထိုးပြန်ပြီနမောင်းနဲ့အေးပါသွားပြန်ပြီအောင်ကြီးနောက်ဒီကောင်เนี่ยဒီတစ်ခေါက်ကျတော့နမောင်းနဲ့ထိုးရတယ်မဟုတ်ဘော်ပြားနဲ့ပါအမကလော်နေပြီကလော်တယ်ထိုးတယ်ကလော်ထိုးပြီးတော့ combination တွဲလာတာကြီးရတယ်အရန်ကြီးမိုက်လုံးနေကွာနမောင်းနဲ့ထိုးပြီးပါလာတဲ့ကောင်ဘိန်းကကြိုက်ထားတယ်ဘလို့မှ react လုပ်လို့မရဘူးကွာသိလားတော့ရတယ်ဟဲ့အောင်ကြီးအိုး
split တကယ်ကြီးဟိုကောင်ဗာလေရာတိုလိုကဒူတာခေါကိုသပင်နေဆက်သားလိုက်တာမှန်သွားပြီလားမသိဘူးတောင်ပြောရလေဒူတာခေါကိုသပင်နေဆက်သားလိုက်တာ sacrifice ကရုံးတုံးပြီးတော့သပင်ဆက်သားလိုက်တာအောင်မြင်သွားပြီဒါနတ်တင်တဲ့သဘောပဲကိုရီစီမှာဆိုရင်တော့အုံပွဲငပြောပွဲပေါ့နော်ဒီကောင်ကျတော့ကရုံးတုံးမလိုက်တယ်ရှုပ်လို့ဆက်သားပလိုက်ဒီကောင်ဒိုတာကောကတောင်မှကြည့်ရှုနေပြီကွာဒီကောင်တောင်မှကြည့်ရှုနေပြီဟေးလောက်ပါဦးဒီရဲ့မက်ဂနက်ကပူကျန်းတာပေါ့ကျန်းချက်ဘိုင်ရိုက်တက်စင်ကရုံးအင်းတို့စမားတို့ဘိုင်ရိုက်တက်စင်တို့ကက်ကင်းတို့အမခုံလုံးပဲဒီကောင်ကြီးကမကြခင်စကားရီရတော့မယ်ဒီကရုံးကစွတ်လော်နေရအောင်ကြီးဆိုတော့ကွန်မန့်တစ်ခုတွေ့လိုက်တယ်ဒီမှာဘယ်အချိန်ကြည့်နောက်ဝထိတ်ဆုံးဖြစ်နေတဲ့အာမိန်ဟိုမှာနောက်ဝတော်တော်ဖြတ်ထားတာဒီကောင်သူအာမိန်ကကားချိတ်နေတယ်မောဖလင်းနဲ့ကြာချောင်းရဖို့2000လို့ပေါ့နော်ရရင်ပြောင်းလဲလောက်ပါတယ်ရှေကာနဲ့ခတ်တာရှေကာကအန်ချန်တိုတန်တစ်ဆင့်ပဲရှိသေးတယ်โอเคရှေကာ level လိုသေးတယ်နောက်ထပ် level 3ဆင့်လိုသေးတယ်ရှေကာ level 15ရောက်တော့မှဒါ Morphling ရှေကာအတွဲကကျန်းအောင်မှာအဲ့တော့သူ့အပြာကြောင်းကရှေကာ level 15မရောက်ခင်မှာရနေလောက်တယ်ခုတော့တခုပဲဟိဘူတာခော့ဒီပို့ကားလည်းဓာတ်နှုတ်တဲ့နာမည်တဲ့ဖိုင်တမမုတ်အောင်သွားတာone punch man ကိုတစ်ချက်ပဲထိုးမယ်လား one punch man ဒီအဲ့ဟာကိုစီစဉ်သစ်မထွက်သေးဘူးနော်စောင့်နေစီစဉ်သစ် one punch man စီစဉ်သစ်စောင့်နေမထွက်သေးဘူးရင်းထည့်နေရဟွာတွေက creator တွေကအဲ့တော့ထပ်လာပြန်ပြီဒီမှာကလော်ထိုးတဲ့မှာအမောင်းပါပြန်ပြီထင်တယ်ကလော်ထိုးအော်ဒါမဲ့ feature နဲ့တန်ကောင်းရတဲ့ဇင်းကျူဖတီးကတော့ဘိုက်ပေါက်တော့မယ်ဖတီးကတော့ဒီမှာဂျုံနဲ့ကလော်ခံရတော့မယ်နမောတီယောစီမမအော်ဒါဘာလို့တာတော့ဒီနေရာမှာဘယ်သူမှမရှိဘူးလေသူဒါကန်ဆန်းမဲ့ဖောက်တာကွာသိလားမမြင်မဆန်းနဲ့ပလိန်တက်သွားပြီကလော်ထိုးကြီးပြန်ဆုပ်လာအဲ့တော့ AGD ကတော့ဒါသူတို့သဘာကြပဲဆော့ရမယ်အနေထားသူတို့ရောက်လာပြီ Nature Prophet ကြီးပစ်ထားတာဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး lane pressure တွေပေးမယ်Morphling item တက်လာတဲ့အချိန်တွေသိရမလားတောက်လျှောက်စောင့်မယ်ပြင်ချက်ကောင်းတစ်ခွက်ရိုက်မယ်ဆိုတဲ့အကွက်ပေါ့နော်ဒါတီဆွေကတော့လုံးဝမခွဲတူနေပဲအားရောက်ပေါင်းမခွဲတူနေပြင်ကလော်မယ်တကောင်တက်မယ်ကလော်မယ်စကန်လူရှင်စောင့်နေတာဘယ်ကွန်ပလက်စီဆိုတာဇန်နဝါရီဆိုဟုတ်တယ် Netflix မှာဇန်နဝါရီလာမယ်ဆိုပြီးကြေညာသွားတယ်အဲ့တော့ကိုတင်ဘာစီယာလဲအဲ့ချိန်တော့မှထွက်မလားမသိဘူးပြည့်မလားအဲ့ Dragon Black Season 2နဲ့အတူမာဖီပါထွက်လာမှာမသိဘူးပြောတော့ဘာလို့ fall လို့ရေးသွားတယ်ကွာကာဝါရီနှလုံးလုံးပေးလိုက်တယ်ဟာပြီးတယ်ဒီစပစ်ကစိတ်ကပြတ်သားရယ်နော်အောက်လန်းကို first tower ကို second tower ကို plane ပေးချလိုက်တယ်သူတို့ဒီ Russian area မှာလုံးဝနေနေတယ်ကွာပြန်မကောက်ဘူးသူတို့ UNU ကတည်းက Russian area ကြီးသူတို့စီးထားမယ် second Russian ကိုသူတို့အပိုင်သိမ်းမယ်အဲ့ဒီအကွက်ကြီး
ဖိတ်ပိုင်ရပါသွားပြီဟာတိုက်ပလိုက်ပြီအိုးအဲ့စင်းမုံကတော့လောက်ပါအောင်ခရုံးဒီပွဲကခရုံးတော့အဲ့လောက်မဟုတ်ဘူးခရုံးကစွတ်ပဲဖမ်းနေတာတကယ်လုံနေတာစင်းမုံကလုံနေ collapse ခရုံးကဒီပွဲစွတ်ဖမ်းလွတ်ဖမ်းနေနောက်ကပြတ်ထွက်အေးဖန်တီးပေးနေတာဒီစင်မုံကလုံစင်မုံလက်ထဲမှာစပိုက်ဒါလက်ပါထည့်ပေးလိုက်ပြီအန်ဒီမြအိုးအဲ့ချိန်မှာကိုပြောနေပွဲစားတွေကပြောနေတဲ့ Twin Coin အခန်းတင် Scepter ကပွဲချင်းချင်းဖြစ်မယ်ဆိုတာလာပြီအဲ့တော့ Shaker Morphling Combo Twin Coin တစ်ခွက်မိရင်ကားတိုက်ပြီအဲ့ဟာရှိသေးတယ်အဲ့တော့ရလဲရသွားခဲ့ပြီ Interesting အောင်မယ်မကောလဲစောင့်နေတယ်ဒီကောင်ကလော်ထိုးဖို့စောင့်နေအဲ့တော့29မိနစ်30ရှိနေပြီဟီရိုကေက15ကောင်မပြည့်ကိုဘက်ဒီပဲပေါင်း15ကောင်မပြည့် Holy shit Radiant's top tower is under attack. အကုန် incorrect အဲ့တော့ဒီဘွဲကအကုန်မားပဲတင်တယ် LGD ဝင်တာရွေးထား LGD ပါမားတော့ဒီလိုလုံးမားတော့ Roshan pick control လုံးဝအပြည့်အဝယူထားတယ် T-Pick က Roshan ပဲတောက်လျှောက်ဆော့သွားတယ်အောက်လန်းတလန်းလုံးကိုပေးတယ်ဟို mid ကိုလည်းသူတို့ထပ်ပေးဖို့ဒီကတော့ okay ဒီနေ့ကြည့်ရမယ်ဒီကတော့ Roshan pick တဲ့ကိုအရင်မဝင်ရဲဘူးက magnet ရှိနေတော့ LGD နဲ့ကြောက်နေတယ်ရိုင်းဝင်လို့မရဘူးသိလားအဲ့လိုဖြစ်နေအဲ့ချိန်မှာ David ရပေးရအောင်ဒါပြင်လူစီက David မေးဖြတ်ယူလိုက် offlane ကိုမပေးဘူးလား why bro တကယ်ဆိုရင်တင်လူစီ offlane ကို hotel နဲ့ပေးလိုက်တင်သလားလို့ဒီကောင်လေးဘာကြီးလုပ်နေကြလဲလုပ်တင်တာတွေမလုပ်တော့ပါလားဘယ်လိုဖြစ်တာ David မေးကြီးယူလိုက်အဲ့တော့ second Roshan ကတော့ T-Switch ရသွားပြီဗောနော်ဒီမှာ agent တွေရော Aghanim Shot တွေရောAghanim Shot ပတ်ကိုပေးလိုက်တာဒူနာသူ့ဟာသူဝယ်တာပတ်ကတာ Roshan စီကရတဲ့ဟာတင်တယ်အဲ့တော့အပေါ်မှာကျုံးနေပြီပါသွားပြန်ပြီတခေါက်ဒီခေါက်ပါသွားတာကအာယိုကကိုလန်စာဘလောက်တော့ကန်ဆာပေးလဲဆိုတော့ force step ပါထပ်ထည့်တာသူဝင်ကလော်မယ်ကလော်ပြီးတော့ပြန်ထွက်လာပြီးတော့ force step နဲ့ပါသူကကိုလိုရုံးမှာတော့အလုတ်ကဘာမှမရှိတော့ဘူး RP တောင်မှမဟုတ်ဘူးအဓိကအဲ့လိုလိုက်ပြီးကလော်နေတာအဲ့တော့ force step ပါထပ်ထည့်လာတယ်ပြီးတော့ ether land သွားဖို့ပါရှိတယ်တော့ plan ကြီးကအကြီးနော်တကောင်ချင်းဆွဲစားမယ် plan ဘရိုက်တာနဲ့တောင်သွားဆင်နေတယ်သိလားဟိုလိုသိမှာဘရိုက်တာဓာကာနဲ့လက်ဆိုသွားခေါ်ပြီး force နဲ့ပြန်ထွက်တဲ့အခွက်လိုမျိုးတော့သွားဆင်နေတယ်ဒီကောင်ရှိကိုပါသွားပြန်ပြီကြိုက်ထားတယ်အာယိုတေးကြီးအောင်လေး MVP ပဲအဲ့ကောင် MVP ပေးလိုက်တော့ကွာတခုလုတ်ပေးလိုက်ပါတော့အဲ့ကောင်အရန်ကောင်းလို့နေတယ်အဲ့ခွေးကောင်တကယ်ဟိအောင် speed လက်ပဲဟိအောင်ကောင်းကြီးဘရိုက်တာတဲ့ဆိုးနေတယ်ကွာဒီကောင်ကအမြဲတမ်းရတယ်ဘရိုက်တာတောင်မှလက်ဆိုးဆိုတာကူးတော့အများသေးတယ်ကောင်းရအမြဲတမ်းရအိပ်ပဲမရှိဘူးပါသွားပြန်ပြီခေါင်းကိုက်ပြီးရောတီးIt's really happening. Oh. တကယ်တီးဆွေးအဲ့လိုကြီးနိုင်သွားရင်ကိုဒူတာတလားလောက်မစော့တော့ဟောဒူတာတလားလောက်မစရင်းတော့ဘူးကိုယ့်ကိုခိုးစော့ဟောဒူတာတလားလောက်မစရင်းတော့ဘူးကိုယ့်ကိုခိုးစော့မယ်လို့ပါပြောင်းရေးလုပ်ကြပါဦးဒီကောင်ကြီးကိုတခုလုပ်ပေးလိုက်ကြပါဦး Academy ပေးလိုက်တော့ကွာဒူတာ Academy အော်စကာအကုန်ပေးလိုက်တော့အဲ့ဒါလမ်းမှာရသွားပြီ
ပြင်တောင်း level 20 မရသေးလို့အေးရပါပြောရင်းဆိုရင်စာအုပ်စားပလိုက်တယ် level 20အမှ Sakura Rain အမှတမျောတခေါ်ကြီးထိုးသန်းလောက်တောင်း distance 1625တဲ့အဲ့ဟာကိုထပ်ပြီးတော့225ပေါင်းကွာ1850အဲ့ယောအားမင်းကဘာမှမလုပ်လိုက်ရအောင်စောဆိုလေပါသွားတယ်အေးချစ်ရှိတော့မယ်အေးချစ်1မိနစ်2မိနစ်ရှိသေးတယ်အေးချစ်ကတီယန်ကတကယ်နဲ့ကြီးတာလားလေအဲ့ဒါတကယ်ဘလို့တီယန်ကတကယ်နဲ့ကြီးတယ်မနောက်တီယန်နေရှေ့တီယန်နေကြီးလိုက်ရင်လည်းအဲ့လိုတောင်းနဲ့ကြီးတယ်ကွာဘယ်လောက်ထိချမ်းနေရဲ့အသင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဂျန်နဲ့တူတူကဒီမှာဒွင်းခွိုင်မှာထောက်ထားလိုက်ပြီအဲ့တော့ဘိန်းနဲ့ရောက်လာတယ်ကလော်ထိုးမဲ့ကောင်ကရောက်လာပြီကလော်ပြီ1LGD pressure ပေးနေပြီလားမသိဘူး။ဒီကောင်လေးလုံးတဲ့အပေါက်တွေကလွဲကုန်ပြီနော်။တကယ်လေးစားပေါက်တော့မှာလား။လေးစားပေါက်တော့မှာလားဟေ့။ဘက်က travel နဲ့ဆိုတော့အောက်မှာထိုင်ပြီးတော့ cover ပေးထားတယ်ကွာnature prophet red လို့မရအောင်လို့ပေါ့နော်5 second တခါလုံးပြတ်Secret versus TS ဝဲမကြည့်ထားလို့များလား no ကိုကြည့်မှာအဲ့ဒါကြီးကတော့မကြည့်ဘဲတော့မနေဘူး LGD ကြည့်တာသေးဦးသေးကြတယ်အဲ့လိုမျိုးကြည့်ထားလို့များအသွေးလွန်သွားလားဘာလားပြင်ပါ Secret နဲ့ဆော့နေတဲ့အချိန်မှာကြည့်ထားပြီးTS ဆောင်းကောင်းတယ်ဟိအောင်ကြီးဒီဝေးရလဲပူးများတယ်ငါတို့ဘာဗန်းရမလဲအကြောင်နေပြောက်သွားလားစဉ်းစားစရာတွေအများကြီးဖြစ်လာပြီကွာသိလားသူမကြည့်ထားစရာအကြောင်းတော့မရှိဒါမှမဟုတ်နောက်တစ်ခုစဉ်းစားလို့ရတယ်ဒီအစောကြီးတွေက LGD ကဒီ secret တို့ OG တို့ EG တို့ဘာလို့ပေါ့နော်အဲ့လိုနောက်သူတို့ရဲ့ပြိုင်ဘက်အသင်းတွေဖြစ်တဲ့ VG တို့ IG တို့အဲ့ဟာတွေကိုပဲ focus ပြီးတော့ပြင်ဆင်ထားပြီးတော့ဒီလိုမျိုး underdog team streak ကိုအရင်မပြင်ဆင်ထားလို့များလားအဲ့လိုလဲစဉ်းစားလို့တော့ရသေးတယ်ကွာသူတို့မြင်တာဒီ TI မှာဆော့တဲ့ဒီ space ကစားပေါက်တွေပဲမြင်ထားတာကွာဟိုအရှိပိုင်းတွေကဟာတွေကိုတော့တိတ်ပြီးတော့မတိထားလောက်ဘူးကွာသိမှာဒီ space ဘယ်လိုပုံစံလဲပါလဲအဲ့အကြောင်းများလားပြင်ဆင်မှုအားနည်းသွားလားဒီအသင်းထဲမှာဘယ်တော့မပြီးသေးဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တော်တော်လေးကိုနှိမ့်နေတဲ့အနေအထားမှာရှိနေတော့စဉ်းစားစရာတွေဖြစ်လာတယ်လောလောဆယ် nature prophet ကတော့တောက်လျှောက်အပေါ်မှာတွန်းလိုက်အောက်မှာတွန်းလိုက်နေတော့ကန်ဆာတော့ပေးနေတယ်လူနာကတော့မထူးတော့ဘူးကွာချိုးဆိုပြီးတော့အမှစကြဝဠာအားလွဲတိုင်းနေလာနေပြီဒီမှာပြစ်နေပြီစကြဝဠာအားလွဲတိုင်းမှာပြစ်ပြီလို့အဲ့တော့အောက်ကိုငါတလန်းယူပြီးအောက်အตาရပြန်လာပြီကွာဘာလို့လုံးဝမှန်းတော့ပြီးတော့မှမဟုတ်ဘူးဒီဘက်က LGD ဘက်က player ပြီးအောင်အဲမှာကြိုက်ခံပြီးရှောသွားပြန်โอเคဒီဘက်မှာဒွင်းခွိုင်နဲ့ဖမ်းထားတယ်ရှိတ်ကောင်းပြီးရှိတယ်
အားမင်းကိုနောက်ဝတ်1000တိတိဖြတ်ထားတယ်1000အေးပေါ့9000ပေါ့နော်9000တိတိဖြတ်ထားတယ်ဗျာလူနာနောက်ဝတ်9000အိုက်တန်အကြီး2ကွက်စာလောက်ကိုဖြတ်ထားတယ်ရင်ထဲကတင်းဆွေဖြစ်တော့Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower isတကယ်ကောင်းလို့ဘာပြောရမှန်းတော့မသိဘူးစဉ်းစားရတယ်ပြောစရာမရှိတကယ်ပြောစရာမရှိဘူးတော့ထိုင်ကြည့်နေရတယ်ဒီကောင်တွေလောက်တာအဲ့တော့နောက်ဆုံး LGD မေဂါနလန်လည်းပေးလိုက်ရပြီအောက်မှာ second tower လည်းမရှိတော့ဘူးဒါနောက်ဆုံးတလန်နောက်ဆုံး Roshan ဒီ Roshan ကတော့ပေးလို့ဘလို့မှမရဘူးတခါတည်းပွဲပြီးသွားမယ်ဆိုတော့ဝင်လာပြီ nothing to say တိတ်ဖိတ်အရင်ဆုံးပေါက်ပြီဒါတော့ဘိန်းက buy back ရှိတယ်အဲ့တော့ nothing to say ရှုံးသွားပြီကွာအဲ့တော့ buy back ဒီမှာ drain coin မိသွားပြီအဲ့မှာ RP drain coin break ပါ break သွားတယ်အဲ့တော့ဘိန်းကကိုက်အေးပါကွာdrain coin မိထားတဲ့ Morphling ကိုနောက်ဘက်ကိုလှည့်ပြီးတော့ RP 3ချလိုက်တာ drain coin break သွားတယ်တိုချိုကြောပြီတိုချိုလဲဘိုင်ဘက်လာတယ်ကွာဒီမှာ nothing to say no buy back စကူရိုင်းနဲ့ဆွဲလာတယ်ဟိုမှာဇင်ဂျူကြီးကိုရပြီးပါပြီဇင်ဂျူးကလော်ခံလိုက်ရပြန်ပြီPDS money on my light တွေအော်ကုန်ပြီအောင် ကောင်းနေပါကျင်းနေဟဲ့ပြောစရာစကားရှာလို့မတွေ့တော့ဘူးအရန်ကောင်းလို့ဒီရရလက်ခုပ်တန်လေးပြီးဒါမျိုးကတကယ်အားပေးတင်တယ်ကွာတကယ်ကောင်းတယ်တကယ်ကိုကောင်းတယ်အားပေးတင်တယ်ဒါကျန်တာတွေဘာတွေခဏဘေးထားလိုက်ကွာတကယ်မှာအားပေးတင်တယ်ဒီအင်းကတကယ်ကိုလုံးပြနေအန်ဒါတော့အတင်းကွာ They watched for the only way for PSG LGD to get back in this game and they just blocked it out. Unbelievable showing here from this team. The patience, the calm, cool collectedness, and now one game away from being able to raise that Aegis. Unreal. Very socially distanced crowd. You love to see it from them as well. As we get ready to go into this game number 3, but the man behind it all, Miposhka right there, captain, and keeping everybody with a cool head. Yeah, well, the man behind PSG LGD. What are the options now? I don't know. You know, you came in, you were the favorites. Everyone expected you to be the ones up 2-0 at this point, you know, for Team Spirit to be digging deep. He's got to come up with these plans. He's been challenged now twice. He's lost said challenge. What is up for game 3? We'll have to see as we head back to the panel. Thank you very much, Trent and Lyrical. Yeah, this game started liquid running to Zhao 8, who said regarding the Magnus pick liquid is all in our plans. And gentlemen, the plan didn't work, Tico. Hey, Collins go. Very aggressive early on. They're taking top tower, taking mid tower, trying to go for bot. And then you see how Spirit, they kind of shift away from that aggression. They get up some aggressive wards. Again, Miposhka, MVP in all these games. For Spirit to buy their time for 20 minutes.
they အ then နီး just စပ်ဆုံး turn it up, right? အဲ့ဒီအချက်က အနီးစပ်ဆုံးတွေးကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကွာလိုအပ်တက်လာတဲ့အသင်းတွေကအချိန်ရလာတာကွာသိလားသူတို့ gain တွေအသင်းတွေအများကြီးနဲ့ gain တွေဆော့လာတယ်အဲ့မှာသူတို့ရဲ့ team form ကတဖြည်းပိုချစ်လစ်ရောလာတာကွာသိမှာတပွဲပြီးတပွဲနိုင်လာပိုချစ်လစ်လာပြီး final ရောက်တဲ့အချိန်မှာဟိုပွဲရည်နည်းနဲ့ final မှာစောင့်နေတဲ့အသင်းထက်ကိုပိုပြီးတော့ချစ်လစ်သွားတယ်ကွာအဲ့လိုမျိုးတွေးကြည့်လို့ရတယ်သိလားအဲ့သဘောတရားကြီး most important way that that Spirit are winning the games right now is on vision. So a really big part. It looks amazing when you hit all these horn tosses, but the reason Collapse is finding them is that they find themselves. Magnet ဆိုတဲ့ hero ထက်ကစားသမားကောင်းတယ်အဲ့ဒါပြောတာ Collapse အရန်ကောင်းတာလို့အဲ့ဒါ for the night vision. So you know, if I think what PSG were thinking when they said they had a plan for this, you look at their draft, right? They have to relocate away from horn toss. They have a hero like Morphling who's really hard to kill in it. They have a really long range stun from the Shaker, so they have potential ideas that could work against this. The problem is you can't be ready all the time. Like you have an idea of where the enemy might be seeing you, but every time you're caught off guard, you get that snap pick, and they just keep building and building and building. So my suggestion going into game number 3 is I think you have to ban Magnus, and then aside from that, I think options are open, or you need to set up the draft like you did in game 1, where Magnus was actually ignored in the first phase because of the way the picks went down in that order. Now let's talk about the start of this game, Tsunami, because it felt a little bit like a repeat of the start of game 1. Especially because it was another IO draft. Granted, it was a much more different approach to IO, but the dynamic was still quite similar. And I think the cheap initiation, both literally and figuratively, has been very, very popular over the past 6 months. We saw like Beastmaster's Aghanim Scepter being like, I don't need to commit to a fight. I can just toss axes from miles away. Ember Spirit has emerged to be the most popular of the spirits as of the past few months, just because if I get a slight chains, great. Otherwise, I don't really need to go in. And now we're seeing the prevalence of Horn Toss, where it's like, I'll fish for a skewer. If I don't get it, I'm already going back to my base anyway. So I think they're, like Sin said, if you don't think that you can get vision superiority, you're not. Base save ချက်ကိုလည်း show ဟုတ်တယ် Bane ရဲ့ရုပ်တရက်ကြီးတွေဘတ်တယ်ထဲမှာပြာမနေဘူးကွာသူ့ရဲ့ nightmare တွေက on point နေပြီပဲတဲ့မှာဘတ်တယ်ကြီးဝုန်းတိုင်းဖြစ်နေရဆိုပြီးတော့ तू အဲ့လိုလွတ်နေတာမျိုးမရှိဘူးသူ့လူကို तू အမိရ save နိုင်တယ်အဲ့ nightmare က but it didn't do what it was supposed to do. Yeah, again, it's something that you need time with, right? Like Morphling needs to get to a couple items plus the axe to then really join into the game. The Shaker needs to get to his levels to enable the Morphling. Like you need to have your own map to play. And I think PSG early on, they were really breaking down that map. They were taking these early towers, they're utilizing that Fury, and like they picked off the puck at this tier 2 siege top. Like it looked pretty good, but it's the fact that Spirit able to kind of shift away that kind of map movement, and they're over farming on their heroes. Like a very small thing, and probably wasn't really noticeable, but Yotaro, like after fights, there was like double waves coming into him. He wasn't even farming the lane. He'd go to the jungle, allow other heroes to take that farm. And it's because you have even distribution of farm to some degree, you're able to continue taking fights every single item timing. You're not waiting an extra 2-3 minutes for the Willer to get a vessel, or the Bane to get a 4-star. It's the idea that you are being ready at all times. So it doesn't matter if you play Shaker, because you're going to have that 1-2 item advantage the entire game. And the key thing for Morph Shaker is similarly, it's vision. It's about seeing the enemy team first so you can get that Fisher combination. အဲ့အောက်ကနေတောက်လျှောက်တက်လာတဲ့အတင်းကပို့ပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒီ tournament တောက်လျှောက်မှာသူတို့ run လာတဲ့ပွဲရည်အတွက်များတော့အတင်းကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ချစ်လက်လာတယ်ကွာဒီ tournament တောက်လျှောက်မှာနော်ဒီဟာကြီးနားဝါပြီးရင် T3 ကဒီလောက်ကျန်းနေမှာကျန်းတော့မှာအဲ့ဒါ bro Because every time it was Team Spirit the initiation. တီအောင်တီလိမ့်မယ်ပေါ့နော် TI ရသွားပြီးကျန်းနေလဲကျန်းတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ TI တစ်လျှောက်မှာတောင်းချစ်လက်နေပြီ Team Spirit ကအဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေရောကွာအဲ့တော့မှ draft ကလည်းဒါ game 1ဆို draft တော်တော်တာတယ်ဒီ game 2ကတော့ draft ကဘယ်လိုခေါ်မလဲတာတယ်လို့တော့ပြောလို့မရဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ဆော့သွားတာအရန်ကောင်းတာ game 2က draft ကအဲ့လိုတာနေတာမျိုးတော့မဟုတ်ဘူး level ပဲကွာသိလား They need something. They need ပိတ်သက်မရှိလို့ pressure မရှိပဲကျန်းနေရလားအဲ့ဟာလည်းတစ်ချက်စဉ်းစားလို့ရရတယ် I know that you got the Purge voice line going, and speaking of Purge, we're going to him right now because he has more on Team Spirit. Thanks, guys. You heard from Tsunami Patch before about LGD's strengths right now, but let's take a look at what Spirit's doing. One of their big advantages right now is how versatile Yotaro is playing as a carry. And if you can pull out these really effective tools in the right games, it gives you a big advantage in the mid and late game. In this first match of the series so far, Naga Siren
with the fast Ags after the Manta gave them great tools against these highly mobile heroes on the PSG side. Very useful against Pango to limit his rolling boulder. You can use it against Ursa to break Enrage. You can send your illusions on Ursa to force him just to retreat, not to engage. And these are some of the tricks that Spirit's used so far throughout the entire tournament, actually, to just break matches. In the previous match that they played against IG, they also had a big advantage too. It wasn't necessarily from, well, it was actually for some weird hero picks here. They grabbed a PA to give them AoE break against the Tide. So in this match, they also used kind of a cool combo that nobody really expected to just punish the enemy lineup. But what was still really obvious, and has been the case for every single Spirit lineup, is that they play so well together as a team. They cover each other's weaknesses, they follow up on each other perfectly. It's like their mind melded together, and that is the reason that they're currently 2-up in the grand finals here of TI10. Yeah, it is honestly incredibly impressive. They're on the side of Team Spirit. They're 1 game away from taking this championship. There's 4 first-timers in their squad, 1 second-timer in Miposhka in their squad. And of course, Silence has got a lot of experience. This is his 5th international, but his first as a coach. So there's that as well. And this team is just on the verge of winning. And I want to talk about that because mind games, a big thing in the TI finals. We talk about the mind games regarding the money. I think the amount of pressure PSG is under. အဲ့ဒီကောကိုပြောနေပါသေးတယ်ဒီကောင်းလေးကွာသူတို့ရထားတဲ့အဲ့ဒီ Lucian Pit area ရဲ့သိရမလား Radiant Triangle area ရဲ့ wedding တွေကိုလုံးဝပြန်မပေးဘူးအဲ့နေရာကြီးတောက်လျှောက်စီးလိုက်တာအောက်က first tower second tower အကုန်ပေးလိုက်တာကွာအဲ့ဒီကောကြီးကိုတကယ်ကြိုက်တယ်ဟိုသွားကာသူဒီသွားကာလိုက်သိရမလားဒီမှာလည်းမပြတ်လိုက်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တာမျိုးမလိုအပ်ဘူးကွာလုံးဝကြောက်ချပြီးတော့ Lucian ဆို Lucian ကြီးပဲကြောက်ချပလိုက်တောင်းမိုက် A consistent theme of all of the exit အဲ့ GDR ကောင်တွေလည်း down နေပြီလားမရှောင်းရေးဆိုဘာမှမပြောတော့ဘူးဘယ်လိုဖြစ်တာ They don't feel like they themselves are like, oh, you know, we lost, you know, we'll come back stronger next time. They're like, I have failed to represent our region in terms of Dota superiority, because even if they don't make it to grand finals, they have let another region beat them, and they have somehow created more competition now for LGD. Whereas Team Spirit, on the other hand, every single interview I've seen from them, they're just like, yo, I'm just happy to be here. Yeah, I don't know what game we're playing. I just play a game of Dota that we happen to be on the States, Synerin, that we happen to be playing for extra $13 million. By the way, they don't care, or they don't seem to care. I do think it's a pretty key point as well, because as much praise as we're giving Spirit here, and they deserve more, I also don't think LGD have fully showed up today. I think some of their moves, they're a little bit hesitant, they're a little less hungry. It seems like there are some nerves, and it's kind of unbelievable when you think about it, because the rest of the tournament, they have looked unstoppable. They've had games where they were super far down, they make the right moves, they win. And perhaps, like, it's always easier to look weak against a team that's playing out of their minds, but it's like there's always a little bit of both, right? So I think for me going into the next game for LGD, Xiaowei actually plays the most important role in the next game, even though he's not even playing, because the team needs to get into the right mind space. They need to get the belief that they can win, and then I think the adjustment they need is that draft. I like the IO suggestion. Try something else, right? It bombed out 2 games now. You're playing against a team that clearly knows what to do about it, so you can still come back. But what are your first phase bans, though? Are you still going to do Mag Mars? Because I think you have to target Collapse. Again, the key thing here is the fact that I believe PSG had the choice of going for first or second pick, right? And they themselves put them in the position of allowing Spirit to ban out the Tiny and the Monkey, forcing themselves to either ban the IO themselves or pick it, right? So in this position, it does feel like you'd like to see something different from PSG. The IO hasn't really worked out. Just add some more stuns, add that ability to, you know, break down the map a little bit better, and then they should be in a good stead. And, you know, going back to the point of PSG and the expectation, you think about Spirit and how they got here. They just played the lower bracket game, right? They were 1 game down, they win game 2, they win game 3. Like, that momentum, that is so hard to attain, in any competition, right? So that is very much why they're feeling confident. And of course, you do have the head kissing versus the belly rubs, and therefore head kissing is 2 up right now. All right, gentlemen, here they come. သူဆိုင်မှာပါမယ်ခန်းလေးတဲ့အဲ့လေဟုတ်တယ်သူဆိုင်မှာပါမယ်ခန်းလေးတွေအဲ့ဒီညာတီးလုံးလေးနဲ့အားလုံးဝကျုံသွားတဲ့ဘက်ကလုံးဝ Right now, Team Spirit is up 2-0, and it has only happened once before that a team was able to 3-0 their opponent in a grand finals. PSG LGD, we know they have it in them to force out that game 4, but we need them to believe in themselves and in their draft as well. We know also that they can do it.
Faith Beyond and Y both have already got a TI win under their belts. They won TI 6 with wings. We have seen Ame being in a grand finals. TI 8, of course, that was one of the closest grand finals we have had, and unfortunately Ame wasn't able to take it, but it came very close, and we knew that the pressure there might have been a little bit too much, but we know that he can do better than what he is showing. What edge you don't man like that? I did that. I'm a banya. This will be one thing. Reset, go again, treat it like it's the first game in the series. That is so hard to do. It sounds so easy when we say it. Hey, just don't think about that you're 2 games down. Just play a game of Dota, Tsunami. How hard is it? But the problem is they've just now lost as many games in this grand finals as they have throughout the entire tournament. True. I don't know if they're used to losing. They have having to repair is a challenge, and Spirit has had to repair on their journey. Surprise having that surprise run coming into last 2 days, playing 2 series means that in their second series they're already warmed up. LGD is sitting here waiting for the secret series to finish. They have not had to သူတို့ဒီလက်တလော TI အတွင်းဟာဒီ group stage ရဲ့ main event တွေလောက်ကိုပဲသူတို့ပြင်ဆင်ထားနိုင်မှာဟွာသိလားဒါပေမဲ့ secret တို့ EG တို့ OG တို့ကြောက်သူတို့ဟိုးအရှိတွေဟာတွေပါသူတို့ကလိုက်ထားမှာဟွာအဲ့အကြောင်းလဲဆိုင်လိမ့်မယ်ထင်တယ်သူတို့မှစာရီကြက်နေပြီ LGD ကကောင်းတယ် It's not even close. No, yeah, it's not. Even if they 3-0, their win rate is still way worse. So that's what finals are about. Like, it's the final game. Have you got it when it matters the most so far? Spirit definitely do. Yeah, for me, I'm just super excited to see the draft because I think this third game is very telling about the mentality. When you're kind of broken like this, when you're down 0-2, there's like 2 approaches to take. There's the crazy approach where you just throw everything out the window, you do something completely different, and there's the one where you're like stubborn to the almost to the limit, right? Where you're like, no, we can still win with this damn IO. We're gonna try the 3rd time in a row, and we're gonna adjust some of the bans. So I'm really curious. And I honestly, depending on your perspective on it, I think I can see both approaches as a sign of strength and a sign of weakness. So it's kind of hard to just say out of the first 2, but I really want to see what they're thinking. Magnus Will be the team that potentially loses 3 of the grand finals to the underdog just like IO every single time. Magnus ဘန်ပြီးတော့မားသေးလို့ရတယ်တိုက်ပြန်ယူလို့ရတယ်ကွာအဲ့လိုလုပ်လို့ရတယ် Magnus ကတော့မပေးသင့် I have to shut that out. I mean, as repetitive as it sounds, you got to treat this game as a fresh game, a standalone game, not having the pressure of $13 extra million on your head, not having the pressure of an entire region အဓိကအထက်ကတကယ်တမ်းမှာ net တင်ထားတာဘောင်းလုံးကစပင်းတွေကိုဒူတာကောစီသွားတင်လိုက်တာအဲ့မှာ sacrifice လိုက်တာအဲ့ဒါကြောင့်သိလားရာတူရူကရုံးဖြစ်သွားတာ Gotta play a game of Dota, play a pub, and you know what? Nothing to say. He's been playing so လို့ကရုံး many pubs. He isဆိုရင် ranked 1 player. ဒူတာ player တွေအကုန်လုံးကရုံး We ဖြစ်သွားမှာမ haven't သိ really seen him step up that much yet, Tsunami. Is that because of his heroes that he's been playing today? I think partly the heroes that he's playing, but also the heroes that his team is playing. I think that he hasn't been given the correct draft to let him pop off on a thing like Ember Spirit that we were talking about. Give him some cheap initiation that he can get in and out. Give Spirit a taste of their own medicine, because so far, every time you're running an IO strat, it's more on the shoulders of Ame to finish the game off, and that has not been happening for the first 2 games. IO တော့မပစ်တော့တော့တင်တယ်သူတို့ IO နဲ့ game 1 game 2 ရှုံးသွား Maybe so. I actually hate spirits. Don't forget that. But no, you like to break a spirit, though. I do like to break a spirit. But yeah, Team Spirit. You know, their second pick, right? So in both the previous 2 games. So in the draft order, that simply means that they get to pick the core after seeing 4 heroes, and the mid after seeing all 5 of PSG 2 times in a row. So we mentioned the idea of the impact of Ame, the impact of nothing. It is a product of the Lesh was a sacrificial type pick in the draft. You know, this Pangolier was kind of thrown out there. You know, not a comfort from nothing to say. So I would really love to see IO, they shift around their first pick drafting style to enable the players to take that one time and just give it a go where they actually get to go, okay, this is our best core in the game, this is our best read on the game, and give it a go. Because right now, Spirit is utilizing that 18 and 24 very well. Yeah, let's see what's going to happen. It is time for Game 3 of this Grand Finals. Team Spirit versus PSG LGD. Grand Finals, Game 3.
Welcome again. အဲ့ဒါဆိုပြောင်းရအောင်ပုံလေပုံပြောင်းရအစိုးရပြောင်းနေတာဒီကောင်ကကျတော့ရှိတဲ့သပင်ကိုရိတ်လိုက်တာအဲ့လိုအဲ့တော့ TI စပြီးရောက်တဲ့အချိန်မှာအသင်းတွေအားလုံးဂရုံးတွေဖြတ်တုံးစလာတွေက group စိတ်ဆော့တွေကဂရုံးတွေဖြတ်တုံးသိရမှာကဲ first bit team split ဒီတစ်ခေါက် Magnus Dyer's turns remain. Magnus Radiant's turn. အာယုဘန်ကတော့ Magnus ပေးတယ်နော်တိုက်ဟန်တာလည်းပြန်စောကျင်တာထင်တယ်ဟုတ်တော့ game 1 game 2က LGD first bit IO first bit ယူထားတာကွာဟို team split က first bit ကိုဟိုသူတို့ Magnus ယူခွင့်ရှိတယ်ယူမလားပေါ့နော် LGD ကအဲ့ချိန်ကျရင်တိုက်ဟန်တာနဲ့ Era Titan နဲ့ပြန်ယူလို့ရတယ်Dyer's turn to pick. Magnus Behold the horn of Magnus Rubik အပီတွေခိုးမယ်And I okay ဒါတော့ interesting မိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ Magnus တကယ်ကျန်းနေတာဘတ်ထဲမှာ RP တွေတုံးပြီးတော့ဟိုကျန်းနေရမှာမဟုတ်တာအဲ့လို pick off တွေတကောင်ချင်းစီဆွဲခေါ်တဲ့အချိန်မှာကျန်းနေရနော်အနိုင်ရင်နဲ့ဘတ်ထဲဆိုင်မယ်လို့တွေးလိုက်တဲ့ဟာကြီးကအဆင်ပြေပါမလားအဲ့ Rubik ကလို့ခေါ်မယ်တခုရှိတာက Rubik ကဒါ Magnus ရဲ့ RP ကိုခိုးတာနဲ့ impact ကတစ်ခုနောက် impact တစ်ခုရှိတယ်အဲ့လိုမျိုးဂျားတွေကိုပြေးဝင်လာပြီးတော့ကလော်ထိုးသွားတဲ့အခါမျိုးသိရမလားလှမ်းပြီးတော့ Telekinesis မားလိုက်လို့ရတယ်လို့ဟိုဟာ cast point ကွာ Telekinesis က तू က Etherland ရဲ့ level 3 effect ဆိုတော့ကွာသူ့မျက်စိရှိမှ Magnus ကြီးကသူ့လူကိုခေါ်သွားပြီဆိုတာနဲ့ဘတ်ဆိုကောက်မလိုက်ရင် Magnus ကလမ်းတော့မှရက်သွားမှာကွာအဲ့တော့အရန်ကြီးတော့ဟိုပြန်ဆွဲခေါ်တဲ့အကွက်တွေလုံးလို့မရတော့တော့အဲ့ဒီ impact ကလည်းထူကြမှာဒီကောင်ကြီးကအဲ့တော့ LGD ဘက်ကစဉ်းစားလိုက်တဲ့ပုံစံလေးကလည်းဟုတ်တယ် And I Rubik ကဲ game 4သွားမလားပြီးပြီထင်တယ် Rubik နဲ့ And I ရင်ကတော့ပြောင်းလဲသွားပြီနော် Rubik ပါတဲ့အတွက်အဲ့လိုဖြစ်သွားလောက်လား 5 seconds back. Rubik ကိုခေါ်သွားရင်တော့သိလိုက်တော့ Rubik ကိုခေါ်သွားရင်တော့သိလိုက်အဲ့မဟုတ် Rubik ကိုခေါ်သွားရင်နေအောင်5 seconds remain. တကူကဆွဲနေတဲ့အဲ့ဟိုရက်ကန်ပါသွားတဲ့အချိန်မှာ Rubik Telekinesis သုံးလို့ရလားအဲ့ဒါတော့ကိုမသိဘူးသုံးလို့ရလားတကူကသူ့ကိုဆွဲသွားတယ်ကွာဆွဲသွားတဲ့အချိန်မှာရက်ကန်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာမလို့ရလားမရရင်တော့ Rubik ကိုဆွဲလို့ရတယ်ရရင်တော့မသိဘူးမရဘူးတဲ့အဲ့ဒါ Rubik ကိုခေါ်ရမှာပေါ့နော်ဘာကိုမလို့ရတယ်ရှာနေseconds remain. 5 seconds remain.တိုက်ဟန်တာဘန်လိုက်ပြီကွာကိုကထင်တာက LGD တိုက်ဟန်တာတွေပါပစ်မယ်တောင်ထင်တာတိုက်ဟန်တာ Rubik ပဲဖြစ်ကွာတိုက်ဟန်တာ Era Titan ပဲဖြစ်အဲ့လိုပစ်မယ်ထင်တာအဲ့တော့တိုက်ဟန်တာမပစ်ဘူးဆိုတော့ Team Speak ကဘန်ဝင်တော့ရသွားပြီကွာတိုက်ဟန်တာ
တကယ်ဆိုရင် Ruby တိုက်ဟန်တာတော့ပစ်လိုက်တင်တယ်နော် N9 ကသူတို့ဘယ်ချိန်ထုတ်ရသလားလို့သူတို့ offlane ကိုဖျောက်ထားခြင်းလို့လည်းဖြစ်မှာပေါ့ဒါမှမဟုတ်လည်းတိုက်ဟန်N9 ရဲ့ offlane တွေပါသုံးခြင်းလို့များလားပေါ့သိပ္ပံ N9 offlane ကလည်းသူတို့ထုတ်ဘူးတာပဲဟုတ်တယ်ပါအဲ့တော့အဲ့တစ်ပေါက်ရှိတယ် It is Radiant's ban. Seconds. 5 seconds remain. It is Dire's ban. Seconds remain. Lion ထုံးမယ်နဲ့ မီပိုစကာရဲ့ဘိန်းကြံသေးတယ် Lion ကြံမယ်ဘိန်းတော့မသုံးတော့တော့ဘူး Rubik ပါတဲ့အတွက်ဘိန်းက short ရှိတယ်ဘိန်းက sound ရ short ရှိတယ်ဘာလို့လဲအဲ့သူ့ရဲ့ fin grid ကို Rubik ကအသာရလေးပြန်ခိုးလို့ရအဲ့တော့ဘိန်းတော့မသုံးတော့တော့ဘူး Butter and Dine နဲ့လုံးပြီ PSG ကတော့လုံးပြီ share လုံးပြီလုံးပြီးရင်လုံး Magnet ဆို position ပေးမယူတော့ဘူးသိရမလား Battle စပြီဆိုတာနဲ့ N9 တိုင်ထောင်မယ် Spectre Horn နဲ့ထွက်ပြေးလို့လည်းမရဘူးအမီးဆွဲမှာ Spectre အမှ Dagger တွေနဲ့ slow မယ်သူတို့ play game လဲ secure ဖြစ်တယ်ကွာဒီ switch အနေနဲ့ကဘာလောက်လောက်လဲနာဂါကြီးပဲပြန်ထွက်လောက်လားဖြစ်တော့မဖြစ်နိုင်ဘူး Seven သူတို့သုံးတဲ့ထဲမှာဆိုရင်ဒီ Phantom Assassin Oh PA အဲ့တော့ Spectre ကို break တဲ့တွေကပဲကိုယ်စဉ်းစားနေတာကွာအဲ့တော့ 7 ရဲ့ Silver H ဘာတွေနဲ့စဉ်းစားနေတာဒါပေမဲ့သူတို့စဉ်းစားတာကြတော့ PA ရဲ့ Agani shot ကပါတဲ့ break ကိုစဉ်းစားထားတယ်ကွာအော် Magnet နဲ့တွဲတယ်ပေါ့နော်ဒီ PA Spectre အပြိုင်မှုတွေတော့စတွေ့ရမယ်ဒါပေမဲ့ Spectre PA ကိုအရန်မကြောက်ဘူးပြောရမယ်ဆိုရင်အော်ကောင်းလို့ဖြည့်သိမ်းနေရှင်ဟိုတတိယကျေးဇူးပါဖြည့်သိမ်းလိုက်ကဘာလို့မှာတော့ပွဲပြီးမှပဲဖွင့်ပေးမယ်အခုကတော့ဒီမှာ draft နေရပြီဘုံသီးတန်လေးနဲ့ draft စီကာ PA ကိုကောင်တာထောက်ပြီး okay ဒါ rapture PA ကိုကောင်တာထဲမှာပါတယ်နောက် magnet ဆိုပဲအဲ့ bit တော်မိုက်တယ်အဲ့ဘစ်တော်မိုက်တယ်ဒီဘက်က LGD ဆောင်ရမ်းမိုက်နေပြီနော် draft ကအဲ့လိုဖြစ်ရမှာအစောကြီးတွေက Rest ကဘစ်တော်လေးကိုမိုက်နေဒီဘက်တော့နိုင်ပြီဟုတ်တယ်ဒီဘက်တော့ LGD နိုင်တော့ draft တော်အားရTurn to ban. Radiant's turn to ban. Seconds remain. Free ban လိုက်တယ်အချန်သေးတယ်တိုးကျိုး Vice တွေဘာတွေကဒီကောင်တွေတမင် open ပေးထားပြီ LGD က Black ကပစ်ထားရဲဆိုတဲ့အတွက်အဲ့လို Vice တွေဘာတွေ open ပေးထားတယ် Amber သူတို့ ban မဲ့ ban Amber တော့ ban လောက်တယ် LGD က Magnus Amber PA ဆိုရင်တော်တော်လေးကိုဆိုးရွားသွားမယ်ကွာ Black ကလည်း Amber ကိုထိန်းလို့မရဘူးဆိုတော့ Vice ကတော့ Thin Switch ကသူတို့လည်းမသုံးတော့ဘူးဆိုတော့သူ့အနေနဲ့သူပဲပြန် ban လိုက်ပြီ LGD အနေနဲ့က Amber သာမ ban ရင်ဒီ switch က Amber ပစ်သွားလောက်တယ်
ကွန်ကာလည်းမရှိတော့ဘူးကွာပတ်မရှိဘူးလီနာဆိုရင်လည်းသူတို့ကဖြည့်ချင်းလို့ရတယ်လီနာက rapture တစ်ချက်ဖောက်လိုက်ရင်ခွေးဖြစ်ပြီအမ်ဘာလောက်ပဲဖမ်းဖို့လိုတယ် LGD အနေနဲ့အမ်ဘာဘီရဲ့ထိန်းရမှာမဟုတ်လားမရဘူး Black Sea ကအမ်ဘာကိုထိန်းလို့မရဘူးအမ်ဘာတွေက Black Sea ကပြင်လိုက်ပစ်ကြတာဟုတ်လားဘန်းဝိုင်းလားဘာလို့ Black Sea ကိုမကြောက်ဘူးအမ်ဘာဘာလို့သူက Fire Remnant နဲ့အနောက်မှာထားခဲ့ပြီးမှွေနေမှာကွာ Rapture တောင်းသွားမှာအကယ်လို့ Rapture ပေးလိုက်ပြီဆိုတာနဲ့သူက Fire Remnant နဲ့လစ်သွားမှာ Rapture မပေးပြန်ရင်လည်းအဲ့အမ်ဘာရှုပ်နေမှာရှိပါအဲ့တော့အမ်ဘာဘန်းသွားပြီဒါကတော့ LGD ဘန်းတဲ့ hero ပဲကွာအဲ့တော့တီးစစ်နေတဲ့300လီနာလည်းမကောင်းသူတို့သုံးမယ်ဆိုရင်ပတ်လည်းမရှိဘူးဒီကီလိုကောင်ကြီးများ3လောက်လား3တော့မ3လောက်ဘူး Invoker တဲ့ Okay သူနေစောအောင်ကျေးဇူးပါဘရို50စာ Invoker 10 seconds. Tinker. Nothing to say တင်ကထွက်လာပြီဒါနောက်ဆုံးတပွဲမှာရှုံးလို့မရတော့တဲ့အနေထားမှာ Nothing to say ရဲ့တင်ကာကြီးထွက်လာပြီသူစီရဲ့တင်ကာဟုတ်တယ် PAO 9ရဲ့ထဲမှာတင်ကာလည်းပါတယ်ကွာအဲ့တပေါက်တော့ရှိဒါပေမဲ့ wait PA ဖတ်သွားရင်တင်ကာမလွယ်ဘူးနော်ဘာလို့သူ့ရဲ့ဗလာနဲ့တစ်ချိန်လုံးပျောက်နေမှာတင်ကာကအဲ့လိုမျိုးအဖမ်းခံလိုက်ရလို့သိမလွယ်ဘူးဒါပေမဲ့လည်း PA ကိုထိန်းပေးထားနိုင်မဲ့ Black Sea ကရှိမယ်နောက်ပြီးတော့ဘတ်တယ်စတိုင်းစပတ်တာအများနဲ့ haunt သုံးနေမယ်ဆိုတဲ့အတွက် PA ကပုံးလို့ရမှာမဟုတ်ဘူးသူ့ရဲ့ position ကမြင်ခံရမှာကွာအဲ့တော့သို့ပါဘူးတင်ကာအနေနဲ့ safe ဖြစ်တယ်ဘတ်တယ်စတိုင်း haunt လေးပဲဖွင့်လိုက်ပြီးသွားပြီ Magnet position သိရမယ် PA position သိရမယ် Invoker position သိရအောင်အဲ့တော့တင်ကာကြိုက်တဲ့နေရာကြိုက်တဲ့လိုတက်ကားတွေခုံပြီးတော့ position ယူလို့ရတာကွာတာယာလေးပဲခိုင်းထားရင်ငိုနေလောက်ပြီဒီစတာဘာကြီးကင်တာဥကြီးလာတာဒီစတာကင်တာပါဥကြီးလာတယ်မှာလက်ထဲမှာသွားကြည့်အောင်ဥကြီးကင်တာဒီပွဲတော့ family ပါနဲ့ချကြပါnumber 3ရောအမြင်နဲ့အဲ့ဒါပဲ Prepare for battle. Tower distraction တာဝါကြောင်းမယ်ထင်တယ် Lakad mo to! Normally. Physical ထမှာနော် PE အဲ့တော့1000ကျော်ထမှာ Best player to be Toyota Tojo ဘယ်လောက် Just 30 seconds now. ဒီပွဲကတော့ collect လုံးချင်တိုင်းလုံးဆွဲချင်တိုင်းဆွဲလို့ရမယ်မထင်ဘူး Ruby လည်းပါတယ်နောက် Black Sea က Rapture လည်းရှိအောင်ပါဆိုသူဝင်ချင်တိုင်းဝင်ထွက်ချင်တိုင်းထွက်အကွက်တော့မရတော့ဘူးကွာအဲ့တော့ဘယ်လိုဆော့ပြမလဲကြည့်မယ် collect Lakad mo to! Normally. Welcome one and all
to the main event. Denied. Fish မှာ60 million တော့တင်းဆွေဝင်ပြီးထည့်ထားတာ။ Oh. You understand ကျုပ် that, စီ right? တော်ဆန်နဲ့တင်ကလက်ကပ်ပြီးလူသွား Baby. First blood is on the ground, and we're already looking for more. လာလာလေဖတ်ပလက်တဲ့အဲ့ရောင်ရေးအဲ့ရောင်ရေး ဒီစတာပီလိန်င်းစတောင်းတယ်နော်ဓာကာလေးပေါက်လိုက်ဒီမှာတန်တာစရိုက်လေးသုံးလိုက်နဲ့ဘမ်ဘမ်ဘမ်နဲ့ဒီအောင်နာပြန်ပြီအဲ့ရောင်ရေးပါလေရော We limit how you often ရောကို Facebook ကပါလေဘန်းလိုက်တာဘာလို့လိုက်လို့လဲဘာမှလည်းမလုပ်ပဲerror တက်ပြီးဟောင်းရေးကွိုင်းပဲ comment တွေမမြင်ရတော့ဘူး oh my god ဒါကြီးပါဇက်အဟောင်းသားဖြစ်နေပြီလေကိုကပါဇက်အဟောင်းသားဖြစ်နေတာကြာပေါ့ game 2 Game 2ပွဲတစ်ဝက်လောက်တည်းကဘာမှမပြောစရာမရှိတော့တာ collapse လုပ်ပြနေတာကြီးကိုအဲ့လိုပါဇက်အဟောင်းသားဖြစ်နေတကယ်ကိုကျွတ်အလဲမှာစာရောစာနေနော်အဲ့ဒီမှာအော် innocent ဒီမှာလာပြီးတေသွားတာပေါ့အသေးခံသွားတာပေါ့နော်ကိုကျွတ်စာနေတော့ Blessy ကအောက်မှာထောင်နေပြီကွာမှာထောင်ပြီးတော့ light ခုတ်နေပြီအပလေးတွေ like အဲ့အောင် like တက်ချင်တော့တက်လို့ရသလားလို့ဘာလို့လဲဘာလို့လုပ်ပြလိုက်တာ Easiest money of my life. သူ့ move speed ဒီလောက်မြင်နေတဲ့ဟာ That should help. Denied. ဒီ sprint နဲ့2စီးနဲ့စထားတယ်ကွယ်2စီးနဲ့စ Crazy ပဲလာပြီးသားပွဲဒီ split 3 ဆိုရင်ဘယ်နှဆလောက်ပေါက်မှန်းမသိ10ဆလောက်ပေါက်မှန်းမသိဒါမှမဟုတ်9ဆလောက်တော့ပေါက်မှာအနည်းဆုံးဟာ
ကာရီယာကြီးရှောသွားတယ်ဟေးအောင်ကြီးကာရီယာထဲမှာဟိုပါတယ်ပါလေဖေကွန်ဘလိတ်အတွက်စာရွက်တဲ့ဟိုကနေပါတယ်အဲ့တော့စပတာဖေကွန်ဘလိတ်မရသွားဘူးနောက်ထပ်10မိနစ်ဆောင်ရမယ်အိုက်တန်တက်မဲ့နောက်ကြပြီအိုက်တန်ကန်ဆာပဲမီရာဦးသားတယ် oops 15အနိုင်ကိုယ်တိုင်အောက်ဆင်းလာတယ်ကွာဘာလို့ဖို့ရာတူလည်းဟုတ်တယ်နော်လုံးပြသွားတာပါလေ magic stick သုံးတယ်ပြီးတော့ဟိုဟာ fairy fire သုံးတယ်ဒီသွားပြီပေါ့ Maybe next time. ဒီကဖိတ်ပိုင်ရန်လည်းဟိုဟာလေးနဲ့ဖဲကွန်ပလိတ်လေးနဲ့ Double down. ဒီ physical လိုက်ပြပြီးတော့ info ကကြီးဆင်းလာပြီအဲ့မှာ I was told you were the one to test me. I'm through with tests. Rebecca. Oh. None shall mind your absence. ဒုမင်းလောက်တာအောင်မြင်သွားရင်ဟိုကအပေါ်မှာ1-1ကြံခဲ့ပြီကွာစပတာနဲ့မက်ဂနက်စ်ကအစောကြီးက best player ပါဆိုမှဒီကောင်ကို free lane ပေးသွားတယ် free lane ပေးသွားတော့တည်အောင်အတင်းကြီးလိုက်ခုတ်တယ်စပတာကိုကန်ဆာပေးနေပြီကွာသွေး400ပဲကြံတယ်ဝလာထောင်းပါစပတာအတွက် secure ဖြစ်အောင်ဝလေးလာထောင်းသွားအဲ့တော့ nothing to say အနေနဲ့ Thorin ဘော်တယ်ပြီးတော့လက်ထဲမှာ1350ပေါ့နော်ဓာကာစုမယ်easy လိုက်ကွာတို့ပါ easy လိုက်ကွာဒီပေကတော့ဖြေနေကောင်းပါတယ် LGD ဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုစပက်တာနဲ့ကွာဗဒယ်စဖွင့်ပြီဆိုတာနဲ့ဟောင်းဖွင့်လိုက်မယ်ကိုပြောဆိုပဲသိရမှာ vision မြင်ရမယ်အဲ့ဒီမှာတင်ကားကြိုက်တဲ့နေရာကနေကြိုက်သလိုဓာကာနဲ့အဝင်ထွက်အုံတိုင်းလုပ်လို့ရတယ်ဒီကောင် rocket တွေပြစ်မယ်ကွာဒါမှမဟုတ်လေသာပြစ် okay တေးပြီလားမသိဘူးအော်မီရာအတူကြီးကွာအတူကြီးဆိုတော့မသေးဘူးကိုကအစ်စ်လားလို့အစ်စ်ဆိုရင်တော့တေးသွားလောက်ပြီဘမ်ဘယ်မေ့စီပါတယ်ဒါချာမိပါပြီဟောင်းဒီဝင်ပြီလေအဲ့မှာအလုံးနဲ့အရင်နဲ့ပဲအဲ့တော့ဗဒယ်ဖြစ်ရင်လည်းအဲ့လိုတွေပဲလာမှာပဲ web ချာတကောင်ဖောက်မယ်ဟောင်းသုံးမယ်သိရမလားဗဒယ်ကအသာကြီးပဲ LGD ကအဲ့ဒီအနေထားမှာစီဆွစ်ဘလူးပြန်ဆော့မလဲပဲသိတယ်ဒီကောင်နဲ့2-3နိုင်ထားတဲ့အသင်းဆိုတော့ဒီကောင်လေးလည်း short တွက်လို့မရဘူးအဲ့တော့ဘာများကြံမလဲစီဆွစ် Radiant's bottom tower is under attack. ပေါ်မှာတော့တဲ့ Rubik ကိုလုံနေပြီဘာလုံနေတာတကူရာကြီးနဲ့ဆွဲတယ်ပြီးတော့ဘာမှဖြစ်သွားဘူးပြီးရောက်နေပြီ Bottom tower is in danger. Radiant's bottom tower has fallen. Dire Incorrect. should look to their top tower. The Radiants eager to know Dire's whereabouts. Dire's top tower is under attack. စပတာအနီရောင်ကြီးလာရနော်အာကာနာအနီရောင်ကြီးအဖြူရောင်ကအဲ့လောက်မဟုတ်ဘူးအနီရောင်ကတော်တော်လာ Tower has fallen.
တကယ်သူ့ရဲ့ item အနီရောင်နေနဲ့တွဲလိုက်တဲ့အချိန်မှာအနီရောင်တုံးကြီးဖြစ်သွားလား Radiant should look to their middle tower. Innocent NI ကဒီမှာသူများချန်ကယ်ထဲမှာလာပြီးတော့တုံစုံထောင်ပြီးလာစားနေတယ်သူ့တုံစုံကလည်း3ဆင်းဟာ3ဆင်းဒီပါတင်ထားပြီးတော့ဒီမှာ fan min တွေလုံနေတယ်အဲ့လေဘယ်က4កောင်ဒီပွဲတော့မစိုး10မိနစ်မှာတစ်ဖက်က4កောင်ကတ်တက်ထားတယ်ဆိုတော့မစိုးဟိုလို26မိနစ်လောက်ထိစုစုပေါင်း15កောင်မပြည့်ရတော့ဘာလို့တော့မဖြစ်တော့ဘူးထင်တာပဲသမုတ်ပြီဒီပွဲတော့နည်းနည်းကြည့်လို့ကောင်းမဲ့အနေထားရမှာရှိတယ်ဒီမှာ invoker တွေပါဆိုတော့သူတို့ live white လောက်တယ်ကွာဟိုနောက်ဝတော့မှမပြရဘူးနောက်ကစပတာနဲ့ပီတူတူပဲကွာစပတာပီ The dire scan. On the hunt for Radiant forces. Radiant's bottom tower is in danger. Spada မသေးဘူးရောင်ကြီးအဲ့တော့ dispatching 3ဆင်းရယ်အနောက်ကနေပြီးတော့ soul rip တွေပါတယ်ကယ်ပေးလိုက်တာလုံးဝမသေးပါဘူးဒီဘက်နှစ်ကောင်လုံးပြန်ပေးလိုက်ရတော့ရာတူအနေနဲ့ဒီမှာရာရှာသွားနေတယ်ကွာ SNY သွားမှာ SNY ရဲ့ BKB ရဲ့တဆိုးရဲ့သူတည်ထားတာတွေကတော့Fury ရမလို့တော့ဘူး Magnus ပါတယ်ဆိုတော့ Fury မလို့အပ်ဘူးတော့ချလိုက်တုံနေတယ် Dire's top tower is under attack. Magnus တော့အသက်တတရားမြောက်နေရမှာရှိတယ်သူ free lane ပေးခဲ့တာဟုတ်အန်တိုင်းကစောစီအောက်ကိုပေါ်တယ်ကြပြီးတော့ပြင်မှာသွားရှုပ်တော့ပေါ်မှာ1-1ချန်ခဲ့တာဒီကောင်စပတာနဲ့အဲ့တော့ fan မင်းက share ပဲလေသူ empower ကလည်းရှိတယ်ကွာစပတာကိုလိုက်မေးနေရနဲ့စပတာသူ့နာမကက်ရတော့သူကကိုလိန်နေရတာ Magnus ကပေါ်တယ်ထဲထောက်သွားတယ်ရောโอเค PA ကပေါ်တယ်ထဲထောက်ပြီးလွတ်သွားအဲ့တော့ချိန်မဲ့သာကြည့်နေတာဒီဘက် LGD ဘက်ကစတန်းဆိုလို့လူဘက်က telekinesis ဘောက်ပဲရှိတာပဲအဲ့ဒါမရှိဘူးဆိုရင်သွားပြီပေါ်တယ်ထဲထောက်လို့ရတယ်ဘယ်ကောင်းမှဘာမှမပါဘူးအဲ့ Blessing ကနေလည်းပေါ်တယ်ဖြတ်ဖို့အတွက် US Scepter ဒါမှမဟုတ် ATOS လောက်သွားပြီးမှရမှာကွာသိလားဆိုတော့လူကြီးကရုပ်ပေါက်တယ်ကွာဒီရှေ့မှာအဲ့လိုကြီးသူသွားနေပြီ ATOS အဲ့တော့အဲ့နှစ်ကွက်တည်းကတစ်ခွက်ကတော့သွားပြီးမှရမယ်ပေါ်တယ်ဖြတ်ဖို့ကအဲ့တော့သူ ATOS ရေးထားတယ် There is little for Radiant's middle tower. ဟောမှာစပတာဒီထောက်တော့သေးပြီလားမသေးသေးဘူးသေသွားပြီကွာအဲ့တော့သဘူရာနှကောင်တော့ပြန်ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ invoker dash မပါဘူး sentry နဲ့မမီဘူး
ဟိုတယ်ထောက်သွားပြီတယ်လီကနက်စစ်တော့ရှိတယ်ဒါမှမတွေ့ဘူးကွာအဲ့တော့2 for 1 trade ဒါပေမဲ့ carry ကိုလာတက်တာဆိုတော့ဒီဆွေးဘက်ကကြည့်မယ်ဆိုတော့တန်တယ် carry ရသွားတယ်ပေါ့နော်ဘိုးချင်းနေ experience ချင်းနေတိတ်မကွာဘူးဒါနှစ်ကောင်တစ်ကောင်နော်နှစ်ကောင်တစ်ကောင်တိတ်မကွာဘူးဒီကောင်ကြီးကဖတ်နေတဲ့ကောင်ကြီးဆိုတော့နောက်ဘောကဒုတိယနေရာကောင် Radiant's middle tower is under attack. Rồi mà calo thú mấy con lá bí, đại ca xa nhau bí đó, calo thú mấy con. Anh nhá phía ông làm gì, còn đại ca xa về lại. À cái Mika sen. Lính cái to bí này. Thế vậy đó mình tụi nó sang lâu thế nào, lâu xa lại luôn ya nó bí bác ạ. Đặc biệt mẹ đi mà quá xí đấy quá, lâu sang lâu mẹ rồi nó quá cảm gì này mà đi mà. À mà miêu thì anh này quên luôn ya. Đi mà quá được sao không ạ? Đây rồi. Nhà bảo tụi sang lâu thế nào xong mông này mà ya. Vì Magnus auto win này, thế nào vậy? Vậy tiếng gà bà này, tiếng gà số mà. Got it. Yeah. Dire's top tower is under attack. Có phê dù gì era tên này đâu. Dire's middle tower is under attack. Nah, what's up? There is little hope for Dire's middle tower. See what are you? A 1-1 trade quá, Classic cái này em có này 1-1 trade. Bảo biển đi, cái lô cái biển đi. Nó còn tiền cả thâu bị ra đấy. Giá đô lô, đi ra rocket đi xa này, nhau ít tiêu á bị. Tiền cả đó chỉ đi đấy, chỗ này đâu mà chỉ đi đấy, tiền cả ý à, tiền cả tiêu quá mà là. Thế nhau này tiền cả. Tiêu quá đấy hả? Nhau thì mua đấy gì đấy, sắp ra đấy mà mua đấy gì đấy hả? À. Ở đây à nhau này, thì cái hôm nay đi vào mua đấy gì đấy kìa. Giống như sang cái cô tì. À sắp ra ấy thì mà nguyên thoát cả cái nhát toài quá, giờ giống bà là bị rồi. Nguyên thoát cả cái nhát toài. Nó xuống phải phiếu à, tổng con tỷ để đi bên là con tỷ rồi hả? Hay là ADD này hóa để đi bên đấy á, sau này à, cố trình, ấy là trình tổng nó gì à? Anh tin được gì à? Cha cháu này, ấy son su này, sau đó lý ra biết chết bị lại bị à, tất thoát đó. Phúc cái này về, lý ra nó chết bị rocket nó lâu này, nó mà show à, nó lấy đó. Pure damage của mà, alo, account tí gì để hòa bài, account tí gì để đẹp,
အကောင်သေးသေးဓာတ်ပါတယ်ဒီမှာ shrink ray လေ shrink ray အဲ့ရကျန်း Dire's top tower is under attack. ထောက်ဝိုင်းပြန်ပြီအဲ့မှာတိုယိုတာကတော့သေသွားဖို့ရှိတယ်ရက်ချားလည်းအတုတ်ခံထားရတယ်ပေါ့နော်ဒါသူကိုပြောင်ပြီးတော့လွတ်โอเคဓာတ်ခွင်သွားပြီ rocket တွေနောက်ကနေ rocket တွေလိုက်လာတယ်ဆိုတဲ့အနေထားမှာ mirror ကတော့ဟိုနားလေးမှာရှောသွားတယ်တိုကဟော့နေရောဝိုက်ပြီ LGD ကအပိုင်တွေလိုက်ဝိုက်နေပြီအဲ့တော့ဒီမှာ PA ကိုလည်းမြင်နေတယ် PA ကနောက်ဆုံးတော့ပေါ်တယ်ထောက်လိုက်ရတာ Fortified. အမှန်တော့လူဖေသလားလူဖေမြောက်သွားတဲ့ပေါ့အဲ့ဒါပြောတာဘက်ကနဲ့ကိုလူဖေကကောင်တာတယ်ဒါပေမဲ့လည်းသေသွားတာပဲကွာ Black Sea ကဟောတင်ကား free hit တွေရနေတယ်ဒါပေမဲ့လေးပေါ်တင်ထားပြီပြီးတော့ Okay. ။ဟိုကတင်ကာအတွက်ကိုလက်မန်းစားပေးထားတယ်ဓာတ်က။မှာ spectral ဓာတ်ကကွာ vision ပေးတာဥမာဟိုဟာပေါ့ bounty တင်ကာအကွက်လိုမျိုးပဲတဲ့မှာလက်မန်းစားပေးထားတယ်။ကြောက်မင်း rocket ပြည့်ဆိုပြီး vision ကောက်ပေးလိုက်တယ်ကွာ။ဓာတ်ကကြီးနဲ့မ tip တွေအချင်းချင်းပေးနေပြီသလား။ဒီကောင်ဝင်နေတိုင်းဝင်ထွက်နေတိုင်းထွက်ပြီးတော့အဲ့လို Sakura ဆွဲပြလို့မရတော့ဘူး telekinesis အဲ့အကြောင်းကို draft မှာတည်းကပြောတာ RP ခိုးတာဘာညာနောက်မှအဲ့ဒီ impact ကအရင်လာမှာ tip တွေအချင်းချင်းပေးနေပြီဟဲ့အောင်နေမရတော့ဘူးတဲ့ငါ Rubik กว่าတယ်သင်ကျူကငါ Rubik กว่าနေတယ်တဲ့ငါ Rubik ကဘာလဲကွာပေးစုရဲ့စိတ်ညစ်လိုက်တာ Dire's top tower is under attack. ဒီလို game ကိုဘယ်သူဘာလုပ်လိုက်ပြန်ပြီလဲမသိဘူး ဒါမိသွားပြီစကူရိုင်းနဲ့ပါဒိုးပါโอเคပေါ်တယ်ပါထောက်တယ်ရူဘစ်ကဒီမှာတိုင်းနေတဲ့ဖီနဲ့လစ်နေပြီပေါ့လိုက်လို့မရအောင်နိုင်တကောင်တော့နဲ့ BKB ပေးလိုက်ရတယ်တန်တော့တန်နဲ့ဟိုဘက်ကထိမယ်ဆိုရင် LGD ဘက်ကထိမယ်ဆိုရင်အတန်ကြီးပဲ position 5ကို BKB ပေးပြီးတောက်သွား Radiant's top tower is under attack. A gift from the tempest of battle. Dire's middle tower is under attack.ဘောလုံးလေးလိမ့်နေပြီဒီမှာတင်ကားဘောလုံးလေးအပြာရောင်ဘောလုံးလေးလိမ့်နေတောင်ကြည်တန်းနေနဲ့ Radiant's courier has been killed. Dire are scanning for enemies. ဘတ်တာမန်တာစတိုင် Is under attack. ဒန်နင်စပ်တာအဲ့တန်းတော့စုံနေတာပဲ
Sabata ကြီးကဒီလောက်ထိအနေထားကောင်းတယ်5-1တော့ PA က2-3အဲ့လိုအနေထားမှာ PA က network သူ့ထက်1000 2000လောက်1900လောက်ကိုတာနေတယ်ကွာ network ကျန်းလာပါတယ်ဆိုတော့အားမင်းကိုဖြတ်ထားနိုင်တာဒီကောင်ပဲရှိတယ်ရာတူရူပဲရှိတယ်သူ့ဘာလို့သူ empower နဲ့ fan တာမ fan တာနောက်မှာကွာသိလားဖြတ်ထားနိုင်ပါပါပြီ collapse LGD လေးနိုင်တယ်လက်ရှိနိုင်တော့တယ်ဒီဘက်ကပြောဒီဘက် hero အတာကြီးဒီ game ကတော့ LGD game ပဲပြီးတာတော့ရှိ pressure ရမ်းပြီးသွားရင်တော့မပြောတတ်ဘူး pressure ရမ်းပြီး nothing to say ကအဲ့လိုမိသွားတယ်လို့ပါလို့နှစ်ခေါက်လောက်တော့မိသွားတယ်လို့ပြောပြီးရတဖြည်းဖြည်းတော့စုံနေပြီကွာဒီမှာ fan zone night တွေပါလာပြီးတော့ဆိုသွားမှာပါဝါပြန်ပြီ group မီတော့မီတယ် RP ရောင်ကြီး RP ပါခိုးသွားပြီစင်ကျူကောင်းလိုက်တာကွာ RP ကြီးဒါ disorder ဖြစ်နေအောင် RP လွဲသွားတယ်ဘာလို့ဘာမှမဖြစ်ကြအောင်စင်ကျူညံနေနော်သိလားကျွန်တော် force နဲ့လိုက်ပြီးတော့ telekinesis လိုက်ဆွဲတာမြင်ရတယ်ဒါပေမဲ့လည်း magnet ဆွဲတာလမ်းတစ်ဝက်လောက်ရောက်သွားတယ်ဆိုတော့ဒီနားကနေဆွဲတာဒီနားလောက်ထိရောက်သွားတယ်ဖြစ်သွားတာကြီးအရင်မြန်လုံးတယ်ကွာ black ကပါသွားအဲ့တော့အခုလက်ထဲမှာဇင်ကျူအနေနဲ့ RP ရှိတယ်သူ့အနေနဲ့ကူတောင်းပြန်စောင့်မှုတော့ရှိတယ်ကွာဆိုတော့ disorder စစ်နေဆိုတော့ RP ကပြန်ထောင်းမိလို့မရဘူးဇင်ကျူကဖြစ်သွားbounty which my matriarch would prize. ရိုချန်လောက်ပြီးတော့အပီဘာညာဆိုတော့ terrorite ရှိတယ်နော် terrorite ရှိတယ်အဲ့ဒါတပေါက်ပြစ်ထည့်မှာလား terrorite ပြစ်ထည့်လိုက်ပြီ okay စပတာကြီးတော့လစ်သွားရောပါပြီတော့ချာနဲ့ထိန်းကန်လိုက်ရအမှန်တကယ်ဒီကောင်ဓာတ်ကာကိုရိုချန်ကိုအရင်ကိုပေါက်လိုက်တင်တာအခက်တာဓာတ်ကာကူတောင်ဖြစ်နေသူဘလင်းခုံလိုက်တဲ့အချိန်မှာရိုချန်လင်းကင်းကာသွားတယ်ဒီ T-Strike ကဖြစ်ချင်တော့ terrorite ဖြစ်လိုက်တဲ့အချိန်ရယ်ပြင်မှာရိုချန်ကအရန်လိုးနေတယ်အဲ့ဒါကန်ကောင်းနေပြီအဲ့ဒီအချိန်မှာ PA ဝင်ခွင့်မရလိုက်ဘူး PA ကဓာတ်ကာကဘယ်သူ့ကိုပေါက်လိုက်တာလဲမသိဘူးဝိတ်ဒါကကူတောင်းလဲနေကွာလင်းကင်းဖြတ်ဖို့ဒါကမရှိဘူးအဲ့နဲ့မထူးဆိုပြီးကန်ဆယ်ပဲနှိုက်လိုက်တယ်အဲ့မှာ Blade Strike ကို Roshan အောင်သုံးလိုက်တာလင်းကင်းပြောက်သွားသူမရလိုက်ဘူးအေးကြီးသူသာရလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီဘက်တည်းက T-Swift ဖြစ်သွားနိုင်အဲ့တော့အပေါ်မှာ white ခံရပြန်ပြီ Magnet ကတကောင်ချင်းစီပဲကောင်ချင်းစီ white ခံနေရပြီစပတ်တာတင်ကရေချင်းနေထားမှာတော့ကြာကြီးပဲဒီပြင်းနေတာမှာတော့ဆရာကြီးပဲဆိုပေမဲ့တာဝါယူတဲ့အချိန်မှာပြဿနာစတက်လောက်လား LGD အနေနဲ့ဘာစပတ်တာတာဝါ destroyer မဟုတ်ကွာတင်ကာရောပဲတာဝါစယူတဲ့အချိန်မှာပြဿနာတက်မှာလားမပြောတော့မပြောတတ်ဘူးတာဝါမြူပဲနဲ့ hero တွေပတ်သက်နေတဲ့အဆင်ပြေတယ် LGD ကလေဂိမ်းစပတ်တာကွာစပတ်တာတင်ကာလေဂိမ်းအ strong ဆုံးနှစ်ကောင်တော့တာဝါမြူပဲ hero တက်လဲအဆင်ပြေတယ်level 20ပါရောက် RP ဟုတ်တယ်ဒီရတော့ချောသွားပြီ is under attack. None on this stage shrink from fight.
Invisibility. Death axe. စပတာ radiant တေးသေးလေးပါရအောင် claw of flame radiant တေးသေးလေးအသေးသား radiant လေး45 damage per second ထွက်တယ်ကွာ radiant ဘယ်လောက်ပါလဲ60 radiant 60ထွက်တာကွာ magic damage ဒီကောင်က45ထွက်တယ်ဆိုတော့ဘာပြော radiant အသေးသား ဆိုကြွားရချာတုတ်ခံလိုက်ရမထူးဆိုပြီးတော့တုံစတုံးကြီးကိုထိုင်ပြစ်နေဟာဒီကေဗီကြီးတာတက်စီရโอเคနန်းဖိုက်ကလည်းကွက်တီလေးပဲရာတိုတော့ပြတ်သွားမယ်ဟာတစ်ချက်စာလေးနဲ့ BKB ဖွင့်ခွင့်ရသွားတယ်ပြီးတော့သူ့မှာ Platin ဆော့နေဆိုတော့တွေးရဗတ်တိုက်ကြီးပြန်တက်သွားတော့ရာတိုရဲ့ item ကို show refresher order ဟဲ့အောင်ဒီကောင်စိတ်ထဲရှိရတယ်လုံနေပြီစိတ်ထဲရှိရတယ်လုံနေပြီစိတ်တန်းနစ်တွေဟိုလို bash တွေသိရမလား PA သွားနေကြ item မျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့စိတ်တန်း OI တည်ထားတယ် refresher OI တည်ထားတယ် BKB နှစ်ခေါက်သုံးမယ်ပေါ့နောက်ဆုံးအပြာချောင်းတွေပါရတော့မသွားဘူးနော်တကယ်သာသွားရင်တော့ဒီကောင်တကယ်ကြီးကိုဟို trend ဖြစ်သွားပြီအဆန်းဖြစ်သွားပြီကွာ PA refresher တော့ဘူးမှမသွားဘူးသေးဘူးဒီလိုအနေထားမှာတော့ကြည့်ရမှာတကယ်များသွားမလားနောက်ကတော့အခုတက်ဒီ PA ဟိုစပတာနဲ့နေလားငါလားပဲဘွဲကနေနေတာ 9K နောက် 8K နောက်တာနေနေတာ PA ကနေလားငါလားဖြစ်ထားတော့မယ်စပတာနဲ့သင်္ကာနဲ့ info ကတော့တော်တော်လေးကွာနေပြီကွာ9000လောက်ကွာနေသင်္ကာ hacks တွေရောဒီ spin နေနဲ့ smoke ထားတယ် Dire are scanning for enemies. Ruby ကောင်းလိုက်တဲ့စင်တူကအမြဲတမ်းစကရူအောင်အဆုံးထိပေးမဆွဲဘူးတက်လားဒါထဲမှာရအောင် Okay ရချာတုတ်ခံလိုက်ရပြန်ပြီ PA ကစင်တူတော်တော်လေးကောင်းတယ်ကွာစကရူကအမြဲတမ်းဆွဲလိုက်ပြီဆိုတာနဲ့30 ကနစ်ဝင်လာဆွဲလိုက်ဆိုတာနဲ့ဝင်လာဟုတ်ကြော That should help. Radiant are scanning for enemies. Radiant's middle tower is under attack. သင်္ကာဘလောက်တောင် safe ဖြစ်လဲဆို Aeon Disc ဆိုတာထည့်လိုက်ပြီပြီးပြီလေအကယ်လို့ PA ကအဲ့လိုမျိုးအခါခွင့်သိလို့တင်ကာကိုခုတ်ခွင့်ရတာမျိုးတွေဘာမျိုးတွေရှိလာခဲ့ရင်တော့ nothing to see ရဲ့ထည့်လိုက်တဲ့ item ကြီးတစ်ခွက်ကြောင့်တတ်လို့ရမှာမဟုတ်ဘူး Aeon Disc နဲ့ Oh my god အဲ့တော့ BKB ဘာတွေထည့်နေကြမလို့ Aeon Disc တစ်ခွက်နဲ့ဆိုရင် PA ရန်နေပြီးတော့ကင်းဝေးပြီ PA ရန်နေကင်းဝေးပြီတာဝါယူတဲ့အပိုင်းမှာတော့ LGD ကပြဿနာတက်နေတော့တာဝါထမ်းမမပါဘူးအဲ့တော့ပြဿနာတော့တက်နေတော့မယ် Radiant's middle tower is under attack.
But that's sure. But fly မှာထည့်လိုက်ပြီဟာအားမေး fly ပြီးတော့ bash ပြီးတော့ oh BKB ကြီးပေါ်တဲ့ထောက်ပြတယ်ရောင် okay သူတို့နည်းနည်းလေးချော်သွားပြီဆိုတာနဲ့ထွက်ပြေးချက်တွေကအောင်နေရောင်အဲ့တော့ဒီမှာ Magnet ပြီးနေပြီတော့သွားပြီဟာပြူအဲ့ဒီလူစေးကြီးကခေါ်သွားပြီအဲ့ဒါလမ်းတဲ့ဟိုမှာ Psychic Headband နဲ့ Gas Paint 100ဆက်ပေါင်းအဲ့တော့ Roshan second Roshan လည်း LGD အတွက်ပဲဟိုThe twins. Haste. Rubik ကခိုးစရာသိမ်းမရှိဘူးလို့ပြောလို့ Disruptor ရဲ့ Thunder Strike ကြီးကိုခိုးပြီးတော့သူ Aghanishan နဲ့ဆိုတော့ဒီ Disruptor Aghanishan အတိုင်းကိုအလုံးလုံးတယ်ကွာဟုတ်တော့ဟုတ်နေရသူကလည်းသူ Radiant's top tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is ဖန်ဆန်ပြန် Ninja Gear တဲ့ Radiant's top tower is under attack. ဆော်ကြီးကဗလာနဲ့ပျောက်နေပါတယ်ဆိုမှ Ninja Gear ပါထပ်ပေးလိုက်တော့ထပ်ပျောက်နေရောစမုတ်တွေရောဟိုကတကယ် Ninja ပဲเนาะဒီက Ninja Okay အပေါ်မှာရှော့အပေါ်မှာမဟုတ်အောက်မှာစတာလီရှော့သွားပြီအကောင်တက်ပြီး BKB နဲ့တကောင်တက်ပြီးတော့ပေါ်တယ်နဲ့ထော်သွားတယ်သင်ပြေတယ်ရာတူတူ Mega kill. အင်ဘူကရှော့သွားInvisibility. Radiant are scanning for enemies. Radiant's middle tower is under attack. ဝဲကြောက်မှာကွာတာဝါယူလို့မရအောင် LGD ကဒါမှမဟုတ်တင်းစစ်ကအဲ့လိုမျိုးဟိုဟာဖြစ်ပြီးတော့စိတ်မထိန်နိုင်ပဲနဲ့မထူးွားဆိုပြီးတော့ချရင်တော့တမျိုးဒါပေမဲ့တင်းစစ်ကအရန်စိတ်ထိန်နိုင်နေတယ်တခုဆိုတာနဲ့ပေါ်တယ်တွေထောက်နေတာကွာ BKB ကြီးပြီးတော့အဲ့တော့ဝဲကတဖြည်းဖြည်းနဲ့သွားအောင်မှာ40ကျော်50လောက်ထိဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင်ဒီကပါစီးလိုက်ရတော့ဒီမှာရချာမိနေတယ်မီရာပေါ်တယ်ထောက်သွားပြန်ပြီအကုန်လုံးပေါ်တယ်ထောက်ပြီးလစ်နေရတယ်တော့တာပဲကွာတူကတော့ဘလို့မှပြေးမလို့ဘူး Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen.
Dire's top tower is under attack. Like. တကူဝိုင်းပါဝိုင်းဟေး Dire's top tower is under attack. Radiant's bottom barracks are under attack. Radiant's bottom barracks are under attack. Radiant's bottom barracks are under attack. Radiant's bottom barracks has fallen. ကဲရာတိုလိုတကယ်ကြီးသွားပြီကွာဘီဖဂျာကိုတကယ်ကြီးသွားပြီ BKB နှစ်ခေါက်ကြီးမယ်ကွာဖန်ဆော့နိုင်နှစ်ခေါက်သုံးမယ်သူ့အနေနဲ့ဟေးစိတ်ဝင်စားကြရပဲဟုတ်တယ် Facebook gaming တစ်ခုလုံးဖြစ်နေပြီ နှစ်ပွဲတော့အရင်နိုင်ထားပဲဟာစပရစ်ကလုတ်ပေါက်တွေစင်ကြီးမူမူအမှဒါဒီပွဲတော့ရူဘစ်ထွက်လာတဲ့အတွက်စင်ကြီးမူမူတိုင်ပတ်သွားပြီ Best of 5ဆိုတော့เนาะပြန်ပြီးစဉ်းစားချိန်တော့ရတယ်ကွာရှောင်းအိတ်တို့စဉ်းစားသွားတာဒီကောင်းတယ်ရူဘစ်လေးနဲ့ကောင်းတာထောက်ပါလှလေးပဲပြောင်ကြီးကိုအကွက်တွေလမ်းမေးနေပြီလားပြောင်ကြီးကစာအုပ်ရောင်းပြီလေစာအုပ်ရောင်းပြီဆိုတော့သူ့တာဝန်ကကြေသွားပြီသူ့တာဝန်ကကြေသွားပြီကွာတင်ကြီးစိတ်ဆိုးသွားပြီထင်တယ်ကဲရာတူရိုကြီးရုံးနိုင်မှာလားလင်းကင်းတော့ရသွားပြီက collapse အဲ့တော့တခုတော့ရှိလာမယ်အဲ့လိုမျိုးသူ့ရဲ့စင်ကြီးမမိုကလော်တဲ့အကွက်တွေကအခုအလုံးစားလုပ်တော့မယ်ကွာတယ်လီကနက်စစ်ကိုလင်းကင်းကာတော့မှာကွာအဲ့ဒီတော့ရှိတယ်အဲ့တော့တယ်လီကနက်စစ်ကိုလင်းကင်းကာဝိုင်းစင်ကြီးမမိုကအသုံးဝင်သွားပြီ
Team Spirit တော်တော်လေးစိတ်ထိန်းနိုင်တယ်ကွာနော်ဒီလို Revenger ဆက်တာလားအခုပြန်အောင်ပြောနေကြအထင်တယ် bro Revenger BKB နှစ်ခေါက်လေဘာညာဘိုင်ဆယ်နဲ့ဟျောင်းအေးပေါ်တယ်အရန်ထောက်လွန်းတဲ့ PA ကိုအဘိုင်ဆယ်နဲ့လိုက်မနေပြီပေါ်တယ်အရန်ထောက်လွန်းတဲ့ PA အားရသူသွားသေးတယ်ဒီတိုင်းဒီနာနေပြီးအဖိုက်ဆယ်ခောက်ခံလာရတဲ့ PA ကထောင်းလျှောက်ကြီးလွတ်သွားသေးတယ်ဗျာအာယိုနောက်ဒီဆွဲတာစစ်ကကောင်းသွားလည်းပါတယ်မှာတင်ကားလိုက်ပြီးတော့ဖားပြောင်းနေရကွာဖားပြောင်းနေတဲ့အချိန်မှာဒီနားမှာဒီဆွဲတာစစ်နဲ့တင်ကားကြံခဲ့ရတယ်အဲ့လိုဖြစ်သွား Oh my god မာရသွန်ရောက်သွားပြီ Revenger ကြောင့်2 BKB 2 Nullifier 2 Phantom Knife blah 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 ဒီဘက် N9 ရဘာဟဲ့ wait what position 5 N9 ရောဟုတ်ရလား BKB တဲ့အဲ့အောင်ကြည့်ကြပါဦးရောက်သွားတယ်ဒီမှာ BKB N9 ရင်းနဲ့ Are you position 5 bro 44 မိနစ်လည်းဖြစ်လာပြီဆိုတော့လေသူ့အနေနဲ့ item တွေကတော့ရမှာပါပဲအဲ့ဒါကိုမှ BKB ရွေးချယ်ထားတယ်ကွာBKB US Scepter Holy Locket okay bro ဒီနေ့44မိနစ်တော့ကြော်လာပြီ60သွားမလား50မှာရင်ပြီးမလားရှိမယ်ဟေးပူမှန်းထားတာတော့50ပဲအနည်းဆုံးတော့ချာမိသွားပြီ BKB တော့ရအောင်ရိုးပိုက်ပဲစပတာကြီးကိုသူတို့ဘလို့ရှင်းကြ1ညံပြီးနေတော့မန်နာတော့ဖောက်ထားသေးတယ်ဒါပေမဲ့ engineer တက်လို့မရသေးဘူးလားရောက်ဆိုရင်တော့တက်လို့ရလိုက်ပါတော့အော်လမ်းမကလည်းရထားတယ်ပါသွားပြီတစ်တွေပေးနေပြီစင်ကျူကကြောင်နေငါထိရတယ်မင်းလာပြီးဆွဲလို့မရဘူးအဲ့ကွက်ပြန်အောင်လုပ်ပြသွားပြီကစင်ကျူကhonestly I'm really impressed LGD back in the game. LGD back in the game. Army ကအညိုးဝင်နဲ့လုံနေပြီတွဲ1နဲ့ Army ကဒီမှာဟိုကလည်းတတိလူစီကလည်း11-1နဲ့အညိုးတွေနဲ့ game 1 game 2အညိုးတွေနဲ့စွတ်ကြုံဖြစ်
ပွဲပြင်ကြည့်ပါဦးနဲ့အာမင်ကရုံးတုံးလိုက်ပြီလားအာမင်တုံးပါလားရှောင်းအိတ်တုံးပါလား ရှင်းလာပြီကွာလေဟုတ်ပါဂိမ်းကဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် LGD ကဖြည်းဖြည်းနဲ့ဖြည်းဖြည်းရတော့နိုင်မှာပဲကွာတည့်ဘက်အလေတောင်းလုံးဆရာဘာမှသိမကြံတော့ဘာမှသိမကြံတော့ကွာဘယ်ဖြာတုတ်လိုက်တာနဲ့ပွဲကသိမ်းနေပြီကသူဂိမ်း3မှာစာလုပ်လိုက်တာမှန်သွားတယ်နော်အဲ့ဒါဒီစားတွေအများကြီးထုတ်ပြီးတော့စားလုပ်လိုက်တာမှန်သွားဟုတ်တယ်ဟာဒီမှာကြီးကိုအဲမှာဝိုင်းပြီးတော့မေးနေပြီ3လက်မကဖြစ်နေပြီဘာမှမဖြစ်တော့အော်ဒီနှစ်ခုတော့မှန်တယ် 2-1 and you pull out a hero of your own. That is a GG. Wow. I mean, they fought right up until the end here in this game 3, Spirit, but they were too far behind. PSG LGD. I mean, this is them looking phenomenal and completely in the comfort zone. Something that, after seeing the first 2 games, it was understandable to sort of doubt if we were actually going to see them get to this place. But they have. They've hit back so hard here in game 3, PSG LGD. They'll get a game now. Spirit, they're still up 2-1. But Insania, could this be the beginning of a PSG LGD reverse sweep? I mean, I absolutely think so. I think they identified a couple of really crucial things for themselves. This was not like a fluke win. This was not like, oh, we just did something right. I think they strategically understood we're getting outwarded. We don't have vision. We don't have information. And they addressed it in this game. I think they picked heroes that allow them to have vision in team fights, and they had the ability to fight back. Wow, well, there we have it. We've had 2 scary games from Spirit, and now 1 very scary one from PSG LGD. We'll see if Spirit's able to turn back up big time in the 4th game, or if PSG LGD have maybe figured them out here at the all-important point in the grand finals. As PSG LGD, they'll take game 3. Thank you very much, Odie, Pixel, and Insania. And indeed, we are going to a game 4. It will not be a clean sweep for Team Spirit, and you heard it from our commentary team. They think maybe PSG LGD has figured something out. Well, I know they figured one thing out. Let's have nothing to say. Play on his Tinker. He used to be a hero spammer on that hero, and he absolutely
crushed it, Tsunami. All these people saying, oh, you're playing against Team Spirit. You don't ban Magnus. Well, you're not Shao 8, you're not Shao Ba. Things have changed, and they have now their own specialty being revealed. They had shown it 2 times during the group stage. In fact, it was against Team Secret. Whenever they had lost the first game against Secret, they whipped out a last pick, nothing to say, Tinker, and they won that game. Oh. It was with a completely different lineup outside of that, but this time the problem they were trying to answer was the Magnus. We were getting vision from the Bloodseeker. We were getting instant cancels with the Rubik and the Yules. Every single box was ticked for that draft. They literally did everything they could to make Magnus look bad when played that way, right? So you pick Rubik for the lift, you have all of the vision from Haunt, Tombstone, and Bloodright, and you couple that up with a Tinker. And I think, honestly, on the draft panel, I think Seb had a really good point that Collapse didn't do in this game. Maybe you should have played the Magnus completely differently. Like, maybe you don't play on the Skewer setup if it's this hard. You could have taken a different approach, maybe picked a different carry that was more geared toward solving the Spectre. They picked the PA for the break and for the high burst damage. Perhaps a pushing type of carry could have worked better here, like, say, a Juggernaut or, you know, something to that effect, where then you play on the Empower, you had a really strong mid-game timing, take Roche and try to end the game. But obviously, you know, you've played this way on Magnus, like, with 10 wins in a row, whatever, as Collapse, right? And it works every time, so you just want to keep rolling, right? But LGD, they had a really good plan this time. And also with that plan, right, I think we've really seen how Spectre and Tinker in the patch kind of course, at the tail end, why they are so good together, right? You have, you know, Spectre with the Ags, that 30-second cooldown, Astral Step. Before, you're always playing on Haunt. You're big cooldown, guys, got to wait it off. But no, now it's just every time you see a hero, you're instantly jumping. If a support shows underneath a ward, if like an Undying just walking around and find someone, bam, Spectre's there. And of course, Tinker as well, equally can match that. And is tanky enough to also get into the middle of these fights. So yeah, PSG, they now have the confidence that we needed to see them have to be able to bounce back in this series. And you see, like, both the cores, right? On the screen here, you have Nothing to Say. 14-1-13. Oh, 15, sorry, I can't read, on his Tinker. And then you have Spectre as well. You know, I think he ended the game like 15-1-23 as well. Like, both cores really came out into this game and just said, no, we can come back into this series. We can show off on these, you know, signature heroes. To me, what's interesting about this draft as well, we're talking a lot about the Tinker because he popped off and had a really great game. I actually don't think this pick was necessary for them to win the game. I think it was the best pick for them in the given situation. But if that would have been banned, I wouldn't have been like, uh-oh, what are PSG LGD going to do? Because I still think the integral parts of the strategy is getting that vision. Tinker obviously plays amazing around it, so it's an awesome pick. But if that isn't there in the pool, maybe you can get another mid hero that takes advantage of it, like any of the spirits, like Storm Ember. I think a lot of them were banned though. They were, yeah. But there would have been. There's always something left, right, that can play with some sort of tempo there. So obviously it was an insane game for him on that Tinker. Love to see it. You know, a lot of people don't like playing against that hero in pubs for reasons that might have been highlighted in this game. But to me, that's important, right? Because if you're going into this game, you're like, okay, they won because of this Tinker pick, then next time it's going to be banned, right? What are you going to do? And what was the last ban of Spirit that game? I'm trying to remember. The last ban of Spirit that game was a Void Spirit. Void Spirit, right. Yeah. So they were looking the Spirit direction. I think PSG LGD themselves banned both Storm and Ember as their last 2. So that kind of forced the hand there for Team Spirit to get rid of the last one. Also, what was encouraging to me is that this also didn't seem like an anti-Magnus draft. It seemed that the first 2 picks, I got the Rubik, I got the Undying. I think we can start to play it by ear now, and then I am ဘာပြောအောက်ပြဿနာကြီးပဲကွာ Twitch မှာတော့ကြည့် လိုင်းကြတော့မှလားမသိဘူးမနေ့ကလည်းဒီချိန်ဒီချိန်မဟုတ်ပါဘူးမနေ့ကလိုင်းကြတာဟိုလောက်ကြာနော်8 နာရီလောက်ကြာ
they're crumbling a little bit under the pressure, and I think this third game proves everybody that said that 100% wrong because they were both on fire. And this mental game we highlighted so much. Tsunami, because it is so important in a best of 5 grand finals with 13. Meanwhile, on LGD, you have nothing to say in Shin who they feel out of their element whenever they're paired up with Fion and Y and Ame and Xiao8, but both of them have different approaches to the mental game, and so far. T-Gov, how do you feel he's doing? The best position for right now in Dota 2. T-Gov, how do you feel he's doing this series so far? Of course, he played a fantastic Rubik just now. Yeah, I mean, that was the main thing, right? That's Rubik just there. We saw a beautiful little skewer as well on the Rubik, and I think he was just always in position, right? I think collapse, again, the Magnus, we've said it so many times now, I think when you have this Rubik in your arsenal within the game, it's always so nice. You have the instant lift, you have the still, like, it puts this pressure, and I think Xin-Q, if he can find that confidence and he plays that level of Rubik game, suddenly he's going to be going into that next game with that next kind of pool, and maybe we see another Rubik game. I honestly wouldn't be surprised if we see the same type of draft pattern happen. Maybe Spirit still have the confidence in that Magnus, and then we get to see another Rubik game because, you know, we love to see Rubik at TI. It's a really, you know, a showy-offy hero. I think they'll only pick Rubik if there's a Mag in the enemy team. Yes. I actually think that's the only thing that's going to prompt them to do it. A specific targeted counter pick. I don't think they see enough value in it in the first phase because they've barely played it all tournament. It's just a solution they went to in a time of need here, which is interesting because it might mean that the bans could also be turned around. Around here a little bit, so Team Spirit can try to take advantage of it with perhaps a Rubik. As a stand-in, at Animage, I believe they drew 1-1. Like, they have never been able to actually beat and overcome PSG in these. The thing is that most of the time, whenever I see development from a team, it comes from the draft. Here it just seems like pure game. They're still playing things that are very ဖြစ်နိုင်တယ်ဘာလို့တီဆွဲမှာမက်ကနကလွယ်မက်ကနကောင်တာကြီးမိသွားတယ်ဆိုတော့ကွာဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပြောမရဘူးမက်ကနကအခုရိုက်ချိုးခံလိုက်ရပြီသိရမလား This is something we've been discussing throughout the years. What is သူတို့ရဲ့၎င်းသုံးတစ်ကောင်ကြီးအဲ့လိုရိုက်ချိုးခံလိုက်ရတော့ဘာကြံအောင်မလဲမသိဘူးတီဆွဲက first or last. And if you play them first, maybe you can learn a lot from those games and then improve throughout the group against easier opponents.
Whereas if you have them last, maybe you've dropped the game here or there learning against weaker opponents, and then when you're against the Giants, you just get rocked, right? So for Team Spirit, it might have actually worked out really well for them that they played some of the Giants to begin with. Yeah, and here they go, both now Giants in their own rights, taking their spaces here in the pods. It's game 4 of the Grand Finals, best of 5. Of course, Team Spirit is on match point, but PSG LGD might just have found their momentum, found their swing that they need to reverse sweep these Grand Finals against Team Spirit. Will they be able to do it? We know they have the mental fortitude too. The question is, I think it's all going to come back very simply, very clearly on the draft tee. Yeah, no, yeah, for sure. I think it's been second. There were only 4 people in total that only had that had 20 predictions out of the 21 predictions correct. I also have an extra stat. There has been a total of 1.5 million people that have filled in their brackets in the compendium. Of those 1.5 million people, 1.4% said that Team Spirit would be the champion. That's more than I would expect. Yeah, that's more? higher. Yeah, that's more than I would have thought. Because you had to place that before the main event even began, right? But you could do it after the groups. Team Spirit, I would have said, what were they? They were 4th in their group, and they looked definitely a step below some of the other teams. But you know, sometimes you got to believe in that miracle run, right? And we're here, and obviously, I think it's also a little bit of like the human. Like just the emotion, you know. You want to. If I'm right, it'll be so cool. Dude, you know? Yeah, some people just go for those 1.4% people love a good story. It's exactly. The heart. It's not the brain speaking. I would say in a lot of these guesses, but maybe they identified something in the groups. They were like, you know what? I genuinely believe that Spirit can do it, and those people could very well end up being right now. Yeah, or maybe they heard from a lot of players out there how the scrims were going, because apparently Team Spirit. Quite good in those, and definitely managed to hold their own against the majority of the teams. Yeah, but that's like the beauty of Team Spirit, right? I feel like when you look at their roster and actually really dive deep, other than Maposhka, it's like 2019, 2020. That's when these professional careers actually started, right? I think 3 of the 4 players was on Yellow Submarine, which was kind of like the hidden like trial team for Team Spirit, where like the current manager, I think his name's Corbin, he was the guy that was like kind of sifting through the ranks, like trying to find. I think they had like 80 players in the end trial for this team. They finally kind of crafted this down into this roster, and they eventually brought in Miroslav later. But it's the fact that they went through this kind of trial period, brought in all fresh faces, then brought in Poshka to captain it, and it's got to this position. Like, that alone is an insane story, and I think that is inspirational. The fact that you don't have to be a 10-year veteran to be able to compete at the highest level. You can, like, in a year's time, or 2 years' time, of course, they put so much time to play the game, but you get the idea, right? Like, it's the fact that they can, if they put their minds to it, you can achieve anything, and Team Spirit being in the grand final in itself is an inspirational story. Absolutely. Also, just the organization itself, of course, has been in Dota since only 2015. So, I mean, that's still 6 years, but compared to PSG LGD, is relatively new, of course. But this team, this is the first time this organization has had a horse in the race at TI Tsunami. Yeah, and it's always encouraging that even during the COVID times of 2020, many organizations were no longer able to support because they were like, we don't really have the infrastructure in this era of online Dota. But Team Spirit stuck through it, and it was a difficult region to do it also. Eastern Europe was dropping organizations left and right. And building off of T's topic also of having so many tryouts, having so many players, it's also very encouraging to see how much of a unit and how friendly all these players are, because in contrast to VP was a group of 5 players who wanted to play together with each other for a very long time. They were friends before the game started, before the team started. This one seems like quite the opposite, and it's a wonderful thing to see. Yeah, it's a unit. We lean up in high lobby. The ma go there ma. ပင်ကမဟိုက်ဘူးကိုကဟို live stream ကြည့်ရင်အဲ့လိုထစ်အော်ပင်ဟိုက်တယ်ဒီမှာပင်နေတက်လာပြီတပြိုင်တည်းပဲဖြစ်တာကွာမနေ့ကလိုပဲလိုင်းကြရင်အကုန်ကြသွားမလားမသိဘူးလူတွေကအကောင်ရုပ်တယ်ကြောက်သွားပြန်ပြီလိုင်းကအဲပဲဝင်လိုက်တော့ Dyer's turn to pick. Yeah, mama. Ah, Honestly, I'm really impressed.
အဲ့အောင်ကြီးမက်ဂနက်ကြီးဖြတ်လူလိုက်ပြီအဲ့ကြီးကအဲ့တော့ဘာမှမရှိဘူးဘယ်ရှိရ 10 seconds remain. IO ရှိရဒီ switch က 5 seconds remain. အဲ့ဒါ Titan IO ဘာအမားတော့ပါဘူးဘိန်းအဲ့ဒါ Titan IO ဘိန်း Winter 3လောက်လားမသိ Dire must choose. Winter Wyvern. ဒီနေ့တိုင်းပဲဘာသလဲမရှိဘူး magnet လည်းမရှိဘူးဆို offlane ဘာသုံး10 seconds. ဘာသုံးလဲသူတို့ 5 seconds remain. Ba cái lý quỷ thôi để tay nào chỉ tay nào tay một số tay hàng đã tôi truy quỷ này không ạ bao nhiêu Radiant must choose. Lion. Seconds. It is Radiant spam. Bang. Seconds remain. Dire's turn to ban. Seconds remain. 5 seconds. ဒီကပြန်ဆော့ပြနေပြီဘိန်းတွေ magnet တွေအောင်ဟေးဒီ switch ကိုပြန်ပြီးတော့ဂျောင်ပိတ်မဲ့အကွက်တွေက Seconds. 5 Dire's turn to ban. Seconds. 5 seconds remain. It is Radiant spam. Seconds. It is Dire's ban.
10 seconds. 5 seconds remain. Dire's turn to pick. Ten seconds remain. 5 seconds. Radiant's turn to pick. Spectre. Radiant's turn to pick. Luna. The Undying waits. Ten seconds remain. 5 seconds. Radiant's turn to battle. Axe. Ten seconds. 5 seconds remain. It is Dire's ban. It is Radiant's ban. Dire'sဘာလဲဖြစ်ကုန် to ban. အပတ်တာပြန်သုံးနေ Axe တိုင်းဟန်တာမသုံးဘာလို့တော့ဖမ်းလိုက်လို့လားမဖမ်းဘူးနော်တိုင်းဟန်တာလည်းမဖမ်းတာဘာလို့တိုင်းဟန်တာမသုံးတာလဲစဉ်းစားလို့မရဘူးဟိအောင်ကြီးမက်ဂနက်တွေရောဘိန်းတွေရောတိုက်ဘာလို့မသုံးတာ Seconds remain. တကယ်စဉ်းစားလို့မရတော့ 5 seconds remain. Turn to pick. Dire must choose. Admiral Konka. Hello Axe လေ 10 seconds. အန်တိုင်းရင်းနဲ့နော်လိန်နေကအန်တိုင်းရင်းနဲ့ကို Axe ပစ်တယ် Templar Assassin. Select your hero. Make the ultimate choice. Templar အဲ့မြောက်ဟော Templar ပြစ်မယ်ဆိုရင်တိုက်တီရေအကွက်ဖြစ်အောင်တိုက်မပစ်ထားဘူး Why X X ကိုမကောင်းတာတော့မဟုတ်ဘူးကွာတိုက်ကပိုကောင်းသလားလို့ဟို AOE ကျဲတယ်ကွာ Ravage ကဘိန်းတို့ဘာလို့အဲ့လိုခိုးပြီးကြိုက်လို့မရဘူး1ဆိုခွဲလိုက်ရင်ပြီးသွားပြီအမလဲ X ဆိုတော့လဲ X ပေါ့နော် PX but Lion Winter တိုက်တီရေချိန်သာကြောက်လို့ 10 seconds remain. 5 seconds.
LGD ကပြန်ပြီးလုပ်ပြပြီဟိုမှာဖိတ်ပိုင်ရန်ဆွဲခေါ်လာမယ် innocent ကကြိုက်တေးဆွေးလောက်သွားတယ်ကွာသူလည်းပြန်လုပ်မယ်ဆိုပြီးတော့တခုกว่าတာကဒီဘာလဲမစ်ဂိမ်းပေါ့နော်မစ်ဂိမ်းနဲ့လေဂိမ်းသားလောက်မှာ BKB တွေဘာတွေရတဲ့အဲ့လိုဘက်တရီမျိုးမှာတိုင်းဟန်တာကြတော့ useless ဖြစ်တယ်ကွာလူနာ BKB တွေဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင် X ကကြတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဓာကာတစ်ချောင်းလောက်နဲ့ဒါမှမဟုတ်ဓာကာ BKB လောက်နဲ့ဆိုလူနာကိုပြေးထိန်းလို့ရတယ် duration အပြည့်ထိန်းလို့ရတယ်ကွာဒီတော့ဆို LGD ဘက်မှာအဲ့လို Oracle လိုကောင်မျိုးလို့ Shadow Demon လိုကောင်မျိုးပြင်မှာအဲ့လိုကဲတင်ပေးမဲ့ကောင်မပါဘူးကွာအဲ့တော့ X ကိုသူတို့အဲ့ဒါကြောင့်ရွေးလိုက်တာထင်တယ် BKB ဖောက်တယ်ကွာအဲ့တဘောရှိတယ်လူနာကြီး BKB ကြီးတဲ့ထိန်းလို့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးတွေးကြည့်ရင်တော့ပိုကောင်းတယ် X က Tournament player dead တဲ့0-20အော် game အန်လားအဲ့ဒါဘယ်နှကောင်လောက်ဖြစ်လို့40လောက်တော့ရှိမယ်အားမလဲ51 41 55ဒီဝါလက်ခိုင်းရအောင်ဒီသုံးမှန်ပြီဒါတော့ရှော်အိုက်စားတယ် Let this nightmare never end. Just 30 seconds now. Nice, but that. They've trained hard together. It's time now for the final fight. LGD ကဘောင်းဒီ3ရုံတာလေးပဲတပ်လို့ surprise မယ်ထင် အတင်းစုစေးရဲ့ကွန်ကားကလည်းဘာဆိုလားပဲဘာဆိုလားညာဆိုလားဟိုဝက်ကြီးကိုဖြတ်သွားပြီ Step lively now. Your admiral is on board.ဒီပွဲဟီးရိုးပစ်မြတော့မြနော်ဒီဂိမ်းအရန်ရောက်သွားရင်တော့တီဖစ်ကနည်းနည်းလေးတာခြင်းမလားလို့နည်းနည်းလေးမဟုတ်တာမှာကွာနော်စပတ်တာ X ကဒီဂိမ်းအရန်ရောက်သွားရင်ဒီဘက်ကတော့တာဟို X ကဒဂါ BKB refresher off တွေပါနေလူနာကိုနှစ်ခေါက်တွေပါထိန်းတာတို့ပါတို့ဒီဂိမ်းအရန်ရောက်သွားလို့တော့မကောင်း LGD အနေနဲ့သူတို့လူနာဖမ်းမင်းမြင်မြန်ရပြီးတော့စပတ်တာဂိမ်းကိုသူတို့ရိုက်ခွဲမှရမယ်
spider တန်ဖိုးရိုက်ခွဲမှရမယ်လို့ဆိုမလွယ်ဘူး None for you. I want in on you. For the temple. 14កောင်းနဲ့ free pin เนี่ยတိတ်တော့မပြတ်ကြပါဘူးအားလုံးဟိုက level တန်းလေးပဲအကုန်လုံးอ่ะအဲ့ဒီမှာ lion ကတော့ပွိသွားပြီဘိန်းလူနာတော့ဆိုရကွာဘိန်းကအစောကြီးတွေက physical အဲ့လို light ပစ်ကြတာအဆင်ပြေတယ် brain sap နဲ့ကွာအဲ့တော့မှ Luna ကသူတင်ပေးထားတာကြည့်အောင် Luna blessing ကို20ထိတင်ပေးထားတယ်အဲ့တော့ဘိန်းက physically light ကျွင်းနဲ့ကြာလာတော့ line ကမခံနိုင်တော့ဘူးကွာ trade hit လုံးလို့မကောင်းတင်မှာဒီကောင်ကသွေးအတက်ရှိတယ်ဒီကောင်ကသွေးအတက်မရှိအဲ့မှာ trade hit လောက်ကြတာတိတ်အဆင်မပြေဘူးအဲ့တော့မှ damage ဒီမှာ Luna blessing damage နဲ့က15တောင်ကတိတာတယ်ပါပြီးတော့အဲ့တော့ mid push ကဘာလုပ်နေလဲအတက်နေတာကွာ X အတွက်လား Spectre အတွက်လား TA အော် TA အတွက်ကွာ TA လည်းဖမ်းရအဲ့တော့ Spectre အုပ်တွေကိုဒီဘက်မှာစားမဲ့ကောင်တွေကအများကြီးပဲ Taste ဘက်မှာဒီဘက်မှာကတော့ဒါ Luna ကိုပဲပေးစားလောက်ပါတယ်ဒီစပင်းနိုင်မှာဖြစ်မှာနော်ငါလောင်းထားအောက်ကြီးနိုင်ထားကြဒီစပစ်ကို၄သားလောက်ရမှာဒီက trend နဲ့ sign နဲ့ပေါက်လိုက်ပြီး magnet what Easiest money of my life. အဲ့တော့အပေါ်မှာ1-1ထားခဲ့ပြန်ပြီဒါ game 2 တုန်းက Spectre နဲ့ magnet 1-1ထားခဲ့တယ်လို့ပဲဒီ split ကလည်းပြန်ထားသွားပြီကွာ Spectre ကို1-1အဲ့တော့ magnet ကပျော်တာပေါ့ network ဒုတိယနေရာမှာကြည့်အောင်ပျော်တာပေါ့ဒါ game 2 တုန်းကသူတို့ magnet တုန်းကလည်းအဲ့လိုပဲလေအဲ့လိုပဲဖတ်တာအဲ့တော့အတူတူပဲ game 2 ကိုကြောင်းပြန်လုပ်လိုက်တာပဲရှိတခုဟာပါသွားပြီရာတိုရိုကြီးကိုတင်းမြဲဟီယိုနဲ့ကိုပြန်တစ်နေပြီပေါ်ကရောက်လာပြီဟေး Ace Mac ကတစ်ဆင့်တည်းဆိုပေမဲ့လည်း Facebook နဲ့ပြေးတက်လာပြီးပြီးသွားပါလား Regeneration ပြီးသွားပြီ Ace Mac အမသေးတော့ဘူးအော် magnet ပါတယ်ကွာနောက်ကခဲပေးထားမယ်မသေးတော့ဘူးအဲ့တော့သင်းလာတဲ့ Miposh ကကွက်တီ900လာသုံးပြီးသွားNo more တော့ရတယ်ကွာဒါတော့ van ကန်နေနော်မလောက်ဘူးနှစ်ကောင်ပေါင်းပြီး physical ဝိုင်းပစ်တာတွေမခံစားနိုင်ဘူး The radiant scan, eager to know. Luna blessing 3 ဆင့် damage 25ပေါင်းတယ်အဲ့လို damage တွေနဲ့ဝိုင်းပြီးကျုံးတာဆိုတော့ van ကန်တွေပါလေမစားတာဘူး There is little hope for Dire's middle tower. The wages of fear. The radiant glyph is now active.
from my chest. That's it, though. He's pretty young, isn't he? Will it follow the same thread? ဘိုးငယ်ရဲ့ formula ရှိတယ်နိုင်ရင်လူနာရှယ်လို့ဒီမှာပဲလောင်းကိုက combo ဒါပေမဲ့အဲ့ combo ကအခုတည်းကတော့အလုပ်ဖြစ်သေးတယ်ဒါပေမဲ့အနိုင်တော့ secure မဖြစ်တော့ဘူးနိုင်တော့ secure မဖြစ်အရင်တော့ဆိုရင်အဲ့ combo ပါနဲ့နိုင်ပြီဟိုးကလူနာရှယ်လို့ဒီမှာဆိုတာကြီးပဲ There is little hope for Dire's middle. LGD ဖြည်းဖြည်းနဲ့မှန်လေးပဲသူတို့ရဲ့ pace လေးကပြန်တော့တက်လာပြီကွာ4စီးနဲ့စထားတယ်နောက်က 3K lead တယ်မစ်တာဝါကြီးကလည်းကျိုးကန်နေပြီအေးဆေးပဲ LGD အငိမ့်လေးပဲဆော့သွားရုံပဲသူတို့ဒီပွဲနိုင်ခြင်းဘာမှပြကြမလို့เนาะ2စီးရှုံးထားပြီးတော့မှเนาะဒီကောင်ကြီးရဲ့ mindset ကမ broke ဝါဘူး break ဝါဘူးပြောလုံးဝ game 3ကိုတာယာလေးပြန်ဆော့တယ်အခု game 4လဲဒါတော်တော်လေးအဆင်ပြေနေပြီကွာ Haste. Oh, and I am a thing they are in you pressure page at the winning face route. And I am position for Kansari Penny. I think my bomber don't be done a fake by a tower unit. See it. Yeah, I don't want to let 2 in a year. You can show more. Hope. OGO. 2 in a 9. I don't know. Oh, maybe you F1. Who are so many? So many to F1 to buy. Elephant nail bar. Radiant should look to their bottom tower. And I am position 4. Radiant's bottom tower is under attack. Stuck. That's stuck. Loaded. Radiant's bottom tower is in danger. Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower is in danger. I'm and I have a to winning hero lava and I'm party. Who they position 4 game 3 don't position 5. And I am not to winning hero lava. Luck on LGD luck on and I how gone. The meta was 2 and you pressure la baby 7 minutes cut up on it. I wipe you. When the Alabama gave it to me out. That our be like Yavi and Bawa Amlan. Check line and the Jama and Bawa Amlo or we say Yaita line. Okay, I want to act such a Avi. Being greedy by it. So, this figure formation Penny Villa, Ako Villa. Amo LGD a yang can la. Yang need and Soviani. Ai, you hang a mile later. Don't say no. Ready, Martin, eh? Don't think baby Russian. Hey, baby Russian. Ella, who am I? Teo Nagani, Jare Halam, do you? What am I, baby Russian? Bounty. Nagata, Dali. Invisibility. Chinese New Year, Nagata de Hani Jare Hamlada.
Radiant's bottom tower Me is why? under attack. Radiant's bottom tower is in danger. Radiant have fortified their structures against attack. Back to full. ညောင်ကြီးဘန်ကတ်ပါတဲ့ S ကို physically ထဲတွေရိုက်ခွဲနေတာကြတော်တော်လေးအီစိမ့်နေပြီကြည့်အောင် physically ကြီးပဲရိုက်နေတာဘန်ကတ်ကပါပြီလို့ပဲပုံက physical ရိုက်ခွဲရတော့ရတယ် S โอเคအနေနဲ့ရရမှာတော့ကြွတော့ကြွနေ Scanning for enemies. ငကားသက်တာဟန်နီဘေဘီမဟုတ်ဘူးလားကိုထင်တော့ငကားသက်တာထိတ်ထင်တယ်နော်ဟိုထိတ်က treasure ထဲမှာပါတယ်လေဟုတ်တယ်ပါကြောက်စိမ့်လေ Dire's middle tower is ဒီ under မှာ attack. တိုးနေတဲ့ desolator လေးတစ်ချောင်းတော့ထွက်လာပြီ dragon lance ဘာညာတော့မခံဘူးကွာ desolator ထဲသွားပြီးတော့တက်ကသွားမယ်ဒါ OTA flow ပေါ့နော် desolator တက်က dragon lance ဆိုဘာလို့ကနောက်ပိုင်း new meter တွေဖြစ်လာတာအဲသူက new meter မဟုတ်ဘူး O meter ကိုအသုံးပြုရတယ် the so first titan ဒီကြော်ကရတာပါ Radiant's bottom tower is no more. Dire are scanning for enemies. အဲ့ရတယ်ရှောဘင်းရတော့အလုံးလုံးနေတယ် innocent လုံးတွေလုံးနေတယ်9-1နဲ့ဟျောင်း Radiant's bottom tower is under attack. ဒီ speed ကပြန်အိပ်ပျော်သွားပြီတင်တယ် Top tower. Double damage. Radiant's bottom tower is in danger. ။ဒီမကောင်းတော့ဘူး။တရားတရားတားကြောက်သွားပြီ။လောက်ွက်တွေပါပြောက်။ဟုတ်ပါ။ဘာလို့လုံးဝမသိတော့တာလားပါလား။ဟိုက map movement တွေပါအကုန်လုံးပျောက်ကြောင်ပျောက်ကုန်ပြီသိရမလား။ဒီမှာ age တွေလည်းယူလို့ယူသွားပြီကွာ။15မိနစ်ပဲရှိသေးတယ်။ age ယူသွား။ Bounty. Dire's top tower is under attack. ။ဇင်ကျူကြီးရှုံနေရလဲပါတယ်နော်။ဂိမ်းဆုံးဒီကောင်တော်တော်ရှုံနေတယ်။ဟိုမှာပါသွားပြီဆိုက။ဒီသွားပြီဆိုဇင်ကျူတော်တော်ရှုံနေတာပါတယ်။ဒီနားမှာ triangle မှာသူမှွေနောက်ွားတွေကဒီကောင်အဲ့ hero နဲ့ရှုံနေတာ။အခုလည်းရှုံနေတော့ဈေးတည်သွားတာတဲ့။မာဖီယာကောဒီတဲ့သွားတာ။ TI main stage ကြီးမှာဒါမျိုးတွေတော့မရှိပါဘူး။ပျော်ပြက်ရှောက်ပြောနေ။ TI မှာနိုင်ဘယ်လောက်လဲ There is 14 million မလား price 2ကဟို price 2တောင်ဖြစ်တယ် first က14 million ရ Dire's middle tower is under attack. ဒေါ်လာ14သန်းလိုင်းကကြာကျင်နေပြီလိုင်းကဟိုမှာထစ်လာပြီလိုင်းကကြာကျင်နေပြီရုပ်တရက် string အန်ဝိုင်းတော့တိလိုက်တော့နော်လိုင်းကြရင်ကြမကြရင်ပြီးပြတ်သွားတာပဲအခုကလိုင်းကြဖို့များတယ်
ကွက်တွေကသူတို့ကွက်နဲ့သူတို့ပြန်ခံနေရပြီပါသိလားတော့ကတင်းဆွေကအားကုန်သွားပြီ idea တွေပျောက်ဆုံးနေပြီသူတို့ Little hope for Dire's middle tower. Dire are scanning for enemies. 18 တန်းလားအော်14တန်းထင်လို့18တန်းဆိုရင်ပို့ဆိုးသွားပြီဒေါ်လာ18တန်းနည်းနည်းတော့မဟုတ် တယောက်ကိုလောက်ရတယောက်ကို3တန်း5သိန်း 3.5 billion ရပြီးပါပြီခွဲရကြက်ကြီးပဲ over ထားတဲ့သူတွေသွားပြီနော် game 1 game 2 game 3 over တယ်ဆိုပြီးတော့ game 4ကိုလည်း over ထားတဲ့သူတွေအကုန်မှဒီပွဲအန်တာဖို့အရင်များ Hero K-Tit. Reverse sweep ဖြစ်ပြီ နဲ့ထင်နေပြီတဲ့ဟုတ်တယ် line ကကြာကျင်နေပြီကြာကျင်နေပြီမှာ package lot 21ဖြစ်တယ်ဘယ်တော့ကြာမယ်ထိုင်ဆောင်ဒီဝက်ပြီးရင်တော့မှ live stream ကအမ်းမလို့ဖြစ်နေအရန်ထင်ကြည့်ရလို့လည်းအဆင်မပြေတော့တော့ yes plan ကုန်ပြီထင်တယ်တဲ့ဟုတ်တယ်နောက်ပြီးတော့ရှောင်းအိတ်ကဒီ counter plan တွေကလည်းအရန်ခေါ်ဘိန်း3ရစပြီးသူ့ရဲ့ counter plan ကြီးက Rubik ကြီးဖြတ်ပစ်လိုက်တာကြီးကတကယ်ကြီးမိုက်တာ magnet ကြီးပေး Rubik ဖြတ်ပစ်လိုက်တယ်ပြီးတော့ game 4 ကျတော့ဒါ magnet first pit လူပြလိုက်ပြီးတော့ဘိန်းမှာထပ်ပစ်ပြလိုက်တယ်ပြီးတော့ Luna ထဲမှာထပ်သွဲပြလိုက်တာဒါပြောရရင်ဆို T-Split hero မင်းတို့ hero နဲ့မင်းတို့ပြန်ပြီးတော့ white မယ်ဆိုတဲ့ပုံစံ cycle ထည့်လိုက်တာကွာ T-Split ကအဲ့မှာကို hero နဲ့ကိုတိုင်းနေအဲ့လိုမျိုးပတ်ပြီးတော့ hero ကေးဆိုတဲ့တကောင်ပဲရတယ်သူတို့ဘာသူတို့ cycle ဝင်သွားတယ်ဟာအဲ့ကွက်ကြီးကကျန်းတယ်ဘာညာသမာကလာသေးရှောဟိုအိတ်ချင်နေရမလားဟိုအမှန်တကယ်ဒီပွဲကပြီးတဲ့အထိပြမှာဒါပေမဲ့လည်းသိရမှာအရင်ထက်နေတော့မှ viewer တွေတော့မှထွက်သွား viewer တွေတော့များနေ400လောက်ရှိထွက်သွားမကောင်းပါလို့ကြာဟစ်ဒီရောလိုင်းကသေးထိုးဟောပြန်ကောင်းသွားပြီပြောလို့လိုင်းပြန်ကောင်းသွားပြီအိုးတော့အန်ဂိမ်းလိုက်ပါတော့ game fight ကြည့်ကြမယ်မရအောင်ဒီပုံစံပိုးကွန်းနဲ့ကိုပြန်မိပြီးတော့ cycle ဝင်နေပြီကွာ TS ကဘာမှလုတ်ကွက်မထွက်တော့ပြုံဆက်ကြလားအားလွဲတိုင်းနေလာနေပြီဒီမှာလေလူနာကြီးကျန်းသွားပြီဟောဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူးအဲ့ကွာ
နောက်မှာဂိုးရှစ်နဲ့ကဲပေးမှာဂိုးရှစ်တွေရောဒီတိုးရစ်တွေရောရှိတယ်ကွာဘလို့မှလူနာကြီးကိုတတ်ဖို့ကဖြစ်နိုင်ဘူးလားလို့တူကျူကလည်း BKB ရော fan of fan နေတယ် Radiant's bottom tower is under attack. အဲကြောင့်မဟုတ်ဘူး master ဖြူဝင်းဖြစ်နေဒီပွဲကတော့ဖြူဝင်းဝင်ပွဲပြတ်တော့ပါအဲ့တော့ Roshan second Roshan လေးပါအရယူအောင်မယ် TI final stage ဆိုတော့လေတေချာတာပဲလုပ်မယ်ဟုတ်တယ်မဂါနလန်းတွေပါလေ Level 21k lead တွေအဲ့ဒါအဖြေမဟုတ်ဘူးအဓိကသရုံးကြီးကျိုးမှအဖြေဆိုတော့တေချာတာပဲလုပ်ကြလူဆန်ပင် Radiant's bottom tower is under attack. ဒီချက်ဆန်ပင် blah blah help ကြကြပါအောင်ဖြစ်နေပြီ collapse ကကြကြပါအောင် Clear sailing now. You can set it. Cái thao lại đấy rồi. Đi coi. Like, it was just the whole game. That was crazy. They never came online, quite frankly. Like this lineup was not allowed to operate in any facet whatsoever for Team Spirit. And it may be even in game score. It's 2-2, but it's not feeling like there's much of a chance right now. I mean, you got to regroup. You know, No-Tail and Seb, they were talking about body language coming into that. How about this body language right here? That's confidence right there. Ame's doing the Arthur hands. He's ready. He's ready to go. Little skip in the step there, yeah. They're ready for they're feeling a lot better. A TI repeat but potentially. Hey, there you go. All right. They're okay, though. We'll see if they can pull it back again. To be able to pull this back from that 2-0 start. Just incredibly impressive stuff. All right, it's okay, though. You just say, like, it was draft, guys. I think we can all agree the draft looked rough. Thus, the game looked rough. So you go forward, you shift things up, and Team Spirit will hopefully give us more of a challenge for LGD in Game 5. Optimistic as always. We'll see if it ends up playing out, but for now, let's head back to the panel. The series is tied 2-2. We will go into a Game 5 here in these grand finals at the International 10. I'm joined by BSJ, Effie, and Jenkins. And we're going to break down that Game 4. Jenkins, I want to start with... well, let's start with Team Spirit doubling their skill score there in the final second. I don't know if there's any breaking down these games. Like, I legit don't. This shit is scripted. It's scripted. Scripted. How does every TI end like this? No, it doesn't, At some point, it's got to stop. I don't understand. It's like the amount of people that came up to me today, and it's like, okay, so Secret was supposed to win. Everybody thought Secret was going to win, right? And then we get into the grand finals, and it's like, oh, LGD is going to shellac them. And then after game 1, it's like, oh my God, dude, LGD's lost it. They're done. And then that happens. Literally, whatever you think will happen won't happen. So what do we do? How can I break that down? I'm sorry. I just can't believe it. Year after year, TI, it just delivers. It is just delivering, Effie. It's a great series. Well, there's so much to say, but I just want to comment on the mental fortitude that PSG LGD just showed, because a lot of us in the green room, we were sitting and watching the game, right? And after those 2 stomps, quite frankly, by Spirit, we were just thinking, did they do it? Did they mentally break down PSG LGD? But no, they walked off, they regrouped. Everyone thought they were so stubborn with that Magnus, but they beat them. Nobody expected that. Everybody was like,
Oh my God. They let Magnus through again. They're so stubborn. What are they doing? Literally everybody was wrong. I can tell you, I was sitting in that stadium. I was sitting in that stadium. Every single person was saying, what is wrong with them? I was reading Twitter. What is wrong with them? They let the Magnus through. But that's why they're on Twitter. That's why they're in the stadium, and that's why they're not playing. Brian. Experts. Okay, Experts. so we talk about the fact that they lost the draft in Game 4, but we have to think about the mind games coming through this entire 4-game series so far, and they got Mag, lost with it, to a Spectre, and then they're like, oh, we'll give LGD Mag this time. We'll pick Spectre. But it was the Undying with the Spectre that was really causing the issues. And it's just not they lost to the way that they lost, which has to be some sort of mental defeat. I hope whatever I said made more sense than what Jenga has been talking about. Nothing makes sense. We're pretending. This is a facade. Nobody knows what's going on right now. Probably not even LGD or Spirit. I think they have a little bit of an idea what's going on, right? So they let the Magnus through twice. They lost to it. I think they just didn't expect Spirit to be so strong. Like, they were coming off of their win against Secret, and they were feeling themselves, quite frankly. Yeah. They were playing so well. They kept up the tempo. They cast all their spells correctly. They played with confidence. But that Mag loss, that first one, broke them. And then to take it the next I'm worried about Spirit's mental state right now, actually, because this is where the difference in experience comes in between these two teams. Spirit are very young, and they probably didn't expect to make it this far. While LGD, they've been training for this for 2 years. So. Yeah, I mean, they have. So far, there's been 2 TIs before this. This is the 3rd TI that there's a Game 5 in a Grand Finals, and PSG LGD has already experienced this. They were already in a Game 5, Brian, with Ame actually as well. It's a little bit different this time because in the previous one, they were up 2-1 going into Game 4. They were up by 15K, I believe, in Game 4, and OG made this crazy comeback. And instead, they've got all the momentum going in. I feel like they feel strategically superior. They're like, oh, those first 2 games, like whatever happened, shake it off. They had only lost 2 games throughout the entirety of a TI prior to that series. So I think LGD is in a way better spot going into Game 5. Dude, they looked broken. I'm not going to beat around the bush here. I saw the cameras on them, and I was thinking, oh, God, they're done. They looked so broken. They looked sad. Their eyes were watery. And then that happens. I think the Tinker game was like a huge turning point. I think that draft was just a lot easier to execute. It gave them the taste for blood again. And then in the next game, it's just like they're just back to like prime LGD. It's what they said in an interview. Like, they learned from the losses, and they're grateful to the enemy teams for giving them the opportunity to learn, and that's what I felt after the Tinker game. Yeah, we heard from Zawade right after the draft, and he was saying some of the things that he told the team in between games before Game 4 was don't be afraid. If we lose together, we lose together, and otherwise we always have next year, Effie. Yeah, I mean, that's just how you want your coach to be, but I အဲ့ think ဖတီး that တော် right ကောင်း now, တာလည်းပါတယ် LGD လူပစ်ပွဲ are က just in a ဖတီးကို position ယုံ to ရတယ် take လူပစ်ကြီးက And as amazing as Spirit's run has been, they've got the momentum now on LGD. And just hopefully, regardless of the outcome, both teams should be proud of themselves for what they've done today. Yeah, we've highlighted Team Spirit a lot because obviously they were on match point for 2 games now. We are going to highlight PSG LGD a little bit more because now they are also on match point, and one of these 2 teams will take home $18 million and the World Championship and the Aegis. A lot on the line for this one game of Dota 2. So far, we only have 5 players in the world that have a 2-time TI championship to their names. If PSG LGD were to win this Game 5, we'll have 7 in total because Faith Beyond and Y were on the winning roster of Wings in TI6. And they will also have a 100% win rate at TI because they have only played that TI6, Brian. Isn't that crazy? Yeah, they're doing the OG, but instead of taking like 6 months off, they take 4 years off and just come back and win another TI. But we talk about the money. I'm a little bit of a math nerd myself. We're looking at $13 million between the 2 teams, between first and second. Yes. If it's like an average 40-minute game, that's about $300K a minute that they're playing the game of Dota. If you average 10 CS a minute, that seems pretty reasonable. That means every time you hit a creep, that's $30,000 if you win this game.
That's such a carry. That is such a carry way of breaking it down. Okay, Just let me tell you imagine that. from theဟုတ်တယ်လေ other ဒီပွဲကြီးက perspective, ဒေါ်လာ every 73 death, တန်းတန်နေ it's ပြီဒီနောက်ဆုံးပွဲကြီးက $300,000 for every death you feed. There's the offlane perspective. It's more like $1 million. You're not gonna. Actually, for you, you'd probably die that many times. Never mind. He's right. တစ်ခါတင် No, 1 million there's a တော့ lot of pressure indeed with the money on the line, with the prestige on the line as well, and on the flip side of perhaps having a two-time champ, Nothing to Say has not been at a single TI yet. This is his first one, and he has a potential to become the next Royal Roader. The last Royal Roader we had was Thompson at TI8. Before that, it was GH at TI7. And before that, it was the full Wings lineup. It is pretty crazy because all those names we hear time and time again, we talk about Thompson, GH. They're some of the best players in their roles, still are. And it just gives me a lot of giddiness for the season and the seasons to come, Effie. And just speaking of Nothing to Say, he rose to prominence and kind of made himself known through Tinker. He was just a pub star who spammed Tinker, much to everyone's annoyance. And the hero that kept them in the TI Grand Finals was Tinker. Turning point. Yep. It's just everything goes back full circle. Every TI has some kind of magical story, and it's just incredible that we can see this level of Dota come out consistently from new players every year. It feels like It's very reminiscent of Thompson, like Pugna. I got a breaking thought. it out in the last series. All right. Oh no. I believe that if you can turn around a best of 5 like this, if you do this when every CS is worth $30,000 goddamn dollars, then you should receive an honorary PhD in psychology from like Harvard or wherever. I don't know if it works that way, but I should. will tell you that in TI Grand Finals history, it's never happened that someone did a reverse sweep. This year alone, we did see the reverse sweep with EG versus IG in the Grand Finals of the Singapore Major. Of course, it all started with that question mark. They should get master's degrees. This is PhD. I mean, it is being able to recover from that level of pressure and stress that is on that final game. But I also think that it is, with a Game 5, Effie, it's very simple for Team Spirit to also probably reset because they have also been in this situation before. I think every team is able to reset in a way, but we don't actually know what goes on behind the scenes in their, in their little powwow, I guess, after the game goes on. Yo, But I'm at the what we know car. right Two now side is PSG LGD Huh? beat them when they were playing their hero, and then took their hero and beat them with it. And now they've got the 2-game win momentum, and they also have first choice, right, for the next game. So it's looking a lot harder for Spirit than it is for PSG LGD this game. It is looking pretty rough for Team Spirit as well, but they also know they've got a full region behind them. They are the first Eastern European team to be standing on these grand finals since 2013. It's been a long time coming. That being said, PSG LGD, of course, also having a lot of pressure because it has been quite a while since a Chinese team lifted that Aegis, and they know what it would mean to not just their organization and their team, but to the entire country if they were to indeed lift that Aegis. We'll see who gets to do it, though. We'll see who will take home that Aegis. Is going to be either Team Spirit or PSG LGD. It is one game. Why? One game of Dota 2. And I think it's going to be very important for both these teams to strip away these grand finals, to just relax. We see a lot of players, by the way, always take off their shoes. You know, they got to recreate how they feel when they play at home. In the past, we have had Ice taking off his pants because he preferred to play in his boxers, and that's allowed because you just got to make yourself comfortable. It is very important. Also, interesting fun fact for you all at home. I know you see sometimes players play with these heat packs. They've got these little heat packs to make their fingers warm. It is not actually cold in these booths. It's not cold. The reason they use these heat packs is because adrenaline makes your blood vessels tighter because, you know, you got to pump that blood real fast. But your extremities, your fingers, you need those to play the game. It's a sport with your hands, so you got to have those heat packs to make your blood vessels wide again. Did you know that, Jenkins? No, I absolutely have very bad knowledge of anything medical, which is why I was saying they should receive a PhD. Well, whatever. I think they should get a PhD in whatever the hell they want if they're going to reverse sweep a TI. But also, I feel like Team Spirit had all the odds stacked against them
just a few games ago, and they're in the same position. So what the hell do we know? They've been in several Game 3s, and we've watched them improve throughout the entire season. You've had the one team that's just consistently at the top, and the other one that's been rising from 4th place in Season 1 of DPC, where they didn't even qualify for the major. And it's all here. Team, bro. Yeah. I'm so glad that you brought that up, BSJ, because even if you look at their DPC performance, they've just been slowly getting better. They've just been this team lurking in the shadows. Throughout the Animajor, they impressed. They beat Liquid in their tiebreakers, right? They did so well in groups, better than anyone else expected. And in the DPC Season 2, they almost beat VP. It was such a close game. And when we come here, everyone's whispering about how Spirit have been so strong in scrims, but people kind of just let this team grow into something big without us even knowing. It's just been awesome to watch. An actual dark horse, not just a team where you don't want to feel bad by being like they're going to get eliminated. They're an actual dark horse We team. can call them a dark dragon because they do have the dragon logo that is like black and white, so they're actually like dark dragon, right? They've earned it at this point. They can be a really dragon. did. Also, want to remind people of the words that Collapse had said right before their tournament. He was prompted with the question upper bracket, lower bracket, and he without hesitation said lower bracket. So he likes to be with the back against the wall, Brian. It makes him perform better. Just give him a new hero. You know, give a new hero to Yatoro. I give Collapse, the Mag, the Tide. I don't care what's happened up until this point. Pull out your TI8 OG. Pick exactly what your players want to play. I don't think strategy is going to matter nearly as much as we maybe give it credit for when this much is on the line. Agreed. Pick your best heroes, and that's how they beat Secret today. They just pulled up. The draft was looking grim until they pulled out the last pick Storm for Toronto Tokyo, and they absolutely destroyed with it. So just go for comfort, play like you're at home, and see what happens. So you want Silent and Xiaowei to just go in those booths and say, guys, Game 5 of this TI10 Grand Finals, everything's on the line. What do you want to play? Is it that simple? It could be that simple. We are going to find out what is going to happen in this 5th and deciding and final game of TI10. Let's go. Team Spirit This Friday ကျေးဇူးပါတတိအဲ့တော့အပြင်မှာကြည့်နေတယ်ဆိုတော့အပြင်မှာပဲဒါ hero pick တွေဒီတိုင်းလေးပဲထားလိုက်နော် Game 5. Hello everyone, welcome to the final draft panel of TI10 because this is Game 5. One game to decide the entire tournament between these two teams. This is literally the best game Dota has to offer. It is. This is the best moment of the tournament. What do you guys hope to see from both teams coming in? You want to go? I mean, first and foremost, the best game of Dota possible, I think. That is what I want to see. I want to see both teams getting their comfort zone. I want to see both teams getting solid drafts and being able to fight full force and, you know, show the world and show themselves and us, like everybody, what they have to offer. That's what I want to see. I mean, this is one of life's true magical miracle moments. This is people working their lives, years and hours and so did ban much. Tiny. Sorry. They did not ban Tiny. Yeah, oh wow. They actually decide, okay, but Mag is also in. So this is something that we know that LGD, they chose first pick. Yeah. And most likely they were trying to force this Mag for nothing trade, or they believe that these guys were not going to counter the Mag correctly. LGD Tiny ရသွားပြီ Magnus ပေးလိုက်ပြီကွာ LGD က which is really going to be awesome. But yeah, back to what I was going to say, because this is back against the wall for both teams. This is like the most pressure these people have probably ever been under in their whole lives, or for Ahmed, like he's been so close twice now. I hope to see both teams just fully let go of all. အဲ့တော့ LGD ကို Tiny ပေးလိုက်ပြီ Magnus ဝင်တာပဲကောက်မလားသူတို့ Secret ကိုစောခဲ့သလို Secret တို့ OG တို့ကိုစောခဲ့သလို Play the best you can. This is your day. This is your moment. This is Magnus for you to show the world what you can do in Dota. And it's amazing to witness. And I think we're going to get it because already this opener from both teams, it shows us a lot of confidence. So I feel like the teams, they found their momentum again. They found their form. And they found their confidence. And that's what matters at this point. And there's a lot to say, actually, about what's going on. So LGD had the choice. And they ended up, so second pick has won. Like game 1, 2, and 3, they were about second pick. LGD was forced back against the wall into a first pick scenario in the game 4 that we just witnessed. They took the mag. And they showed how they can make it work, and they can also counter it, which was game 3. Team Spirit in game 4, they showed that, in my opinion, they showed LGD they did not have the best understanding. And I want to say how, like in this game, LGD,
get their best strategy. Tiny is their best strategy. As we said before, they brought this Tiny to the meta. They were the team making it happen. They were the team abusing the Tiny with the Lycan. They know this better than anybody else. They have played the Tiny Lycan versus Secret the other day and against the Secret Mag, and they made it work. Today, Team Spirit, they played versus the Secret Tiny with the Mag, and they won. Yeah. But, is LGD better at executing it than Secret? Maybe they are. You can only assume. This game will tell. We learned firsthand about the LGD Lycan Tiny very early on before we got to TI, and this strategy, when you see it for the first time, you're like, oh boy, this reminds you of some of the other broken strats that you see come up around TI. And I think, it's nice. It's amazing that we get this in the game 5, and that somebody is manning up to LGD, saying, we're giving you your best strat. Yeah. We're gonna beat you. And this is the team that Theory crafted it. They are the inventors of Tiny and Tiny Lycan. It's scary to go up against it, and I like the Team Spirit confidence. They're getting their Collapse Magnus. One thing that has to be said is Rubik is getting banned. This is gonna be Collapse Magnus at its prime, or it should be, right? Because so far LGD, they have countered it with the Rubik. They understand how to break this cure action. Are they gonna get the tools that they need in order to break this cure? We're yet to see. I think that's one of the kind of storyline of this draft. Miposhka Bane has been incredibly good. We saw also Bane dominate the game 4 for LGD. Bane versus Tiny, extremely interesting matchup. Why is that? Because Enfeeble actually reduces attack damage for 60%. It's really big. Tiny plays on this base damage. Actually, a Tiny that goes on somebody while being enfeebled does ridiculously low damage, actually. It does counter him. It's a hero that's very undervalued, in my opinion, against Tiny. Of course, Bane into Lycan, it can be a little bit scary, but yet again, this is all about, this Tiny strategy, is all about getting this Tiny to kind of a critical mass that nothing can deal with. I do think that you will eventually get some plays, or if we're going to see it, and we're going to see it executed really well, you're also going to see the Lycan vision being used, and Lycan versus Bane, Lycan versus Mag, it's a lot about the vision. Ideally, LGD, they get to start the fight, either through the Tiny Shadow Blade or Bling, or something else, Tinker fits well in these kind of drafts, because you have the Lycan to enable you, and if you have a good lane, you can also have a stable game, and now your scaling is unreal. This is something that I think Team Spirit should keep in mind. They should keep in mind these Tinkers, they should keep in mind their best heroes, and also, for them, what are we going to do against this Tiny now? Are we trying to push him out of his comfort zone, play on early timings before he gets bitten and 20-minute shard and all those things? Or are we actually going to try to pick this Naix, Ursa? I saw Ursa ban. They're going to pick a hero like Faceless Void with the Mag to try and take these fights later on against this monster. Which style do you think is a better counter to the Tiny Lycan? Because this combos ran rampant during TI. I'm in the Tiny boat. I am very much in the Tiny boat. It's too much. This is an Angel Arena hero. This is not a Dota hero. You have to beat it before it hits its timings. Nothing beats it. At least that's our read. Is you will not scale into it. It's not going to happen. Especially against LGD. They understand the timings. They're going to push it at the perfect time. They will not lose. They're not going to waste a single second in this game. As soon as they have the upper hand, they will push it, they will end the game. You have to beat it before, and you can't. This Tiny doesn't. $1 ဘယ်လောက်လဲ73တန်းကြီးထပ်ပြီးခုတ်နေရတာဒီပွဲကလုံးဝစဉ်းစားရတယ်ကင်မရာလည်းတဲရိုက်တာဒီကောင်ဘာစဉ်းစားနေရလဲအဲ့တော့ဒါရှုံးရင်ဘာလုပ်မလဲနိုင်ရဲဘာလုပ်မလဲလုံးဝဟွာကြောင်းစဉ်းစားနေရကြည့်ရော You're at risk of dying and getting dragged into a bad fight. အဲ့နေရာမှာ They're just going for it. They're picking all 3 of the cores in a row. I'm not so sure it's a core. I mean, it might be. It might very well be. You think it's a support Kunkka, maybe? I'm not sure. I think it's very scary to pick Kunkka like that. They maybe have a read where... I mean, it's a stabilizing thing for them. I think they're actually so confident that this hero... 18တန်းမဟုတ်ဘူး73တန်းဘာလို့73တန်းလို့ပြောရဲဆိုတော့ second ရမှာရှိသေးတယ်လေ second နဲ့ first နဲ့ဂျားထဲမှာကွာဟားတဲ့ဟာ73တန်းရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီပွဲက73တန်းတန်ပွဲလို့ပြောတာသိလား Pick Tiny, it's a first phase Lycan. These heroes are gonna be, they should be punished on lanes. They should be punished in the game. You're just announcing, hey, this is a Tiny Lycan game. So of course, the Team Spirit is gonna try to abuse that. So these heroes are gonna have to, somebody's gonna have to make space for them. You want to consider that they're not gonna have the perfect Tiny Lycan game, or the opposing team kind of messed up the draft. So Kunkka is here to help them stabilize. Kunkka's a great laner. The bolt is good in every game. So this could explain why they feel like we need to get our hands on this Kunkka, especially because the hero that they might pick later is going to get counterpicked anyway. Didn't they only pick Yatoros hero in the last 2 games that they lost early? Now they're again going back to picking his very late.
Yeah, and it makes sense with what a hero pool he's displayed on the main stage. I'm just wondering what he's going to be playing now with all these bans that are coming out for him. Like the heroes that I think, if they ban the Faceless Void now, I wonder what he's going to look at with this mag versus this Tiny. So with these 8 heroes picked, which side do you favor going to these final picks? I'm on the Tiny boat. Yeah. Just a Tiny boat? Tiny Lycan boat. If you want to break this Tiny, you have to abuse the fact that he comes online late. I mean, everything is relative, but he comes online post minute 20. Yeah. Same for the Lycan. He should have a bad lane. He's buying Ags, so all the gold that he builds towards these Ags is useless. Lycan with လိုက်စီလာဘာလို့မပစ်လဲအမ်ဘာကြီးပစ်လိုက်တယ်ကွာတကယ်လို့အဲ့ညမှာ live စီလာပစ်လိုက်ရင်လုံးဝ it's crazy. But before that, these are 2 heroes that are actually really bad at fighting. They're really bad at at stunning, at catching. They don't do much, and I think you have to use that opening. But so far, I think the Spirit heroes, I don't know if they truly do that. And if you think about it from that perspective, I feel like Kunkable and Skywrath, you're trying to run at them, hit that strong timing, but they have the potential to burst anyone. And you have some Bane saves, some Winter Wyvern save, but it might not be enough for Skywrath. And I also think the Skywrath was a preemptive pick for Toronto to Tokyo. Or if he wasn't going to play Invoker, which was not banned, then the Skywrath Silence is always good against the Spirits. And I think they picked this knowing what's coming, knowing what this Dota game is already kind of shaping out to be. So I think it was also a good pick to, now you see this Ember, you see this Vyron, and you actually see the Skywrath value that's going to happen in these early fights. Could happen. To me, I feel like there's a hole though in LGD's draft in the sense that you pick Lycan into Mag Wyvern, and you pick Tiny into Mag Wyvern, and Mag Wyvern, they have really good plays against that. And when they played against Secrets, they did play the same lineup. They played Tiny Lycan into Mag Wyvern, and they had a Puck and a Phoenix, which are heroes that excel at messing with the backline. They stop the Bane and the Wyvern and the Mag from pressing their spell how they want to. I see a hole in the sense that Kunkka and Skywrath, they don't do that. This Wyvern is going to have free fights. Same for the Mag, same for the Bane, and that worries me a lot. You know, for LGD, I think the fights are going to be much harder. And we saw Secret today, and I think the hole in their draft was they had a Shadow Demon and the Lina with the Mag, with the Tiny and the Lycan. And these heroes don't really complement. You know, they don't counter what counters the Tiny Lycan. Yeah. Something I want to mention actually is that they picked Meg. Alex ban အဲ့ Alex ban လို့ပြောနေရလေဒီ Amber နေရာမှာသူတို့ပစ်ခွင့်ရလိုက်တယ်ကွာအဲ့ဟာကိုပြောတာ Alex ကနောက်မှ ban တာသိလား bro Stop that skewer play from coming in. That's quite interesting. Yeah, you can actually Enchantress. We also see Enchantress coming in. I think this hero, they have this slow lineup, but something you can do is you can play really aggressive early with Enchantress. There's double range supports and a Magnus. This hero can actually snowball this game. Yeah, he definitely can. I like these types of Dota drafts. I really like these drafts that are a bit lackluster too. Like I'm a big fan of Ench Skywrath, especially back in the day. Terra Blade. နောက်ဆုံးတော့လေကြံတဲ့ကောင်ပဲဆွဲဆော့ရတာပဲ Terra Blade ဒါ Terra Blade ကြီးอ่ะသင်ပြေပါမလား Terra Blade ကြီးခွေးလိုက်ကန်နော်ခွေးလိုက်ကန်အောင်ဖြစ်တယ်ဗာလေကြောက်တုံးခွေးကြောက်တုံးလွယ်တော့ဘူးနော်မလွယ်တော့ဘူးဒါပေမဲ့လည်းဘိန်းနဲ့ဝင်းတာနဲ့ဘယ်လောက်ထိဆွမ်းဆောင်ပေးနိုင်မလဲကြည့်ရမှာဒီပုံစံနဲ့ဆိုဘိန်းရောဝင်းတာရောသုံးတယ်ဆိုတော့ဝင်းတာ4ကွာဟိုဟာမီရာရဲ့ဝင်းတာကွာအဲ့ပေါ့ဘူးဘိန်းမီရာလေကျွန်တော်နေအဲ့ဒါတတ်မဲ့ဝင်းတာကိုမပန်းအောင်ဖိတ်လိုက်တာနော်ဘိန်းပစ်ပြထားလိုက်တဲ့အတွက်ဝင်းတာထပ်မပစ်တော့ပါဘူးလေဆိုပြီးတော့ LGD ကဝင်းတာမပန်းအောင်အဲ့ချိန်မှာဒီကောင်ကဝင်းတာပစ်လိုက်တယ်ဘိန်းကိုမီရာကိုကန်ကန်ရေး position 4တင်ပလိုက်တယ်ဟုတ်တော့ဟုတ်နေရပဲရောင်ကြီးအဲ့အပြားချောင်းလားအပြားချောင်းဘိန်းလားအပြားချောင်းဘိန်း illusion နှစ်ကောင်ထွက်မယ်ဘာညာဖြက်ကခတ်မယ်ဘိန်းစစ်ရှိသေးတာNo. Gains it. First of all, I gains it. No. ဒါပေမဲ့တခုကြောက်ကတာ T-Street ကအဲ့ဒီ Magnus ရဲ့ပြန်ခေါ်လာပြီးတော့ဘိန်းကြိုက်ထားတဲ့အကွက်ကကြောက်ကြတာကွာအဲ့ဒီအကွက်ကိုဒါ game 3 တုန်းကဆို Rubin နဲ့ဖြတ်သွားတယ်ပေါ့နော်အခုဒီပွဲမှာအဲ့လို Sakura ပြန်ဆွဲသွားတဲ့အချိန်မှာX-Match ရှိတယ်ဒါ X-Match ကတော့လွယ်တာတော့မလွယ်ဘူးကွာအဲ့လိုစောင့်ရမ်းမြန်ပြီးတော့စောင့်ရမ်းတိကျမှရ Rubin lift ကကြတော့ဘယ်လိုခေါ်မလဲ300လွယ်တယ်ကွာX-Match ကြောင့်300နည်းနည်းခက်တယ်ရန်သူကို3မှာလားရန်သူကို3ပြစ်မှာလားဟ
ကိုအလိုင်းကိုသုံးပြမှာလားမသေးခွဲဘူးစပူကထက်နေမှာလေစပူကဆွဲလိုက် Transcends expectation. အဲ့တော့ တင်း with most လို့ရှန်ကြီးတဲ့ LGD ပေါ့တိုင်နီခွေးဆိုတော့နော်တင်း with most လို့ရှန်ကြီး I offers Barak distraction. Either plus. Player with most water by innocent. Bashi Ambar Sakai. Sky and Ambar Pio. Damn it. "30 seconds and counting." Game fight, hey! Game fight. I know you age the ma. The way age to do it, or blow on a comfortable appeal, strong zone. Combo ရထားတာဒီမှာတိုင်နီနဲ့လိုက်ကန်နဲ့အဲ့ဒါမှဒီဘက်ကလည်းသူတို့ရဲ့ comfortable ဖြစ်တဲ့ဘိန်းရယ်ဝင်းတားရယ် magnet ရယ် comfortable အကောင်လေးကြီးပဲအဲ့တော့အပြိုင်ကြီးနေရတော့ GL တဲ့ Что за слова такие? GL what's up? Да нет, друг, я не оправдываюсь. What's up? Step lively now. Your admiral is on board. You dare not. Easiest money of my life! Hey, thank you. ပြီးတော့မှာပဲပြီးသွားတော့ပြီတော့ဒီကနေပြန်ပတ်မယ်ဆိုရင်ပေါ်တယ်ထောက်သွားလှတယ်ကွာဒီနားလေးမှာဒီတပင်ကိုအသုံးချပြီးတော့ထောက်သွားဒီဘက်ကိုပြန်ပြေးမလို့နဲ့သိရမှာပတိကအလာလေးလောက်ပြသွားတယ်ပတိတစ်ပေါက်ရှင်းတော့ကာရီယာသေးပြီ oops မသေးဘူးကွာတယောက်တစ်ချက်စီပြစ်လိုက်ဟာ Dire's courier has been killed. Easiest money of my life! No goal for you. Pablo တော့စပြီးဖွင့်လိုက်ပြီ Radiant's courier makes the ultimate sacrifice. There is little hope for Radiant's middle tower.
Never refuse gold given. If they need me now, Radiant should look to their middle tower. Radiant's courier has been slain in cold blood. Radiant's middle tower is under attack. Is mine. There is little hope for Dire's middle tower. Great ones prosper. ဘာကားချိန်နေတယ်ခဏလေးကြည့်တော့မကြည့်ဘူးဒီတိုင်းပဲပွဲကြီးကိုကြည့်နေတကယ်ကားချိန်နေရအကောင်20ပဲစားရတယ်နောက်တစ်လူစီက36ကောင်တယ်ဟိုးအမ်ပါချိန်နေပြီနောက်ကလည်းပြောရမယ်ဆို1900နဲ့2500 900လောက်ပြတ်နေပြီအမ်ပါကားချိန်နေတိုယိုတာတိုကျိုပွဲပန်းနေလားမသိဟိုကောင်တွေက LGD က Game 1 Game 2ပြီးတော့မှသွေးပူသွားတာသိရမလားလုံးဝသူတို့က Final မှာထိုင်ဆောင်နေရတဲ့အသင်းဆိုတော့သွေးပူသွားဒီ Switch ကကြတော့ဒါ Secret နဲ့လည်းဆော်ပြီးသားဒီနေ့အဲ့လိုအနေထားမျိုးမှာဆိုတော့ပွဲကပန်းလောက်တယ်innocent ထက်လျှော့သွားပြီအေးဟုတ်တော့ဟုတ်နေပြီနော်အာလီဘိုင်းမှာ2 စီးနဲ့စထားတယ်ဒီ split ကအာလီဘိုင်းအဲ့လို2 စီးတွေ3 စီးတွေစတဲ့တင်းကနိုင်နေရများတာနော် Dire structures are fortified. ဒီပွဲလည်းဒီ collapse ကိုကြည့်ရအောင်အဲ့ကောင်ဘယ်လောက်များလုံးမလဲနိုင်မဲအိတ်လိုက်ပြီစကူရာဆွဲမှာလားဆွဲပါနောက်ဘောက်ဘာလို့မဆွဲရ What the Look out for fallen rock. နောက်ဘောက်ဘာလို့မဆွဲရလဲစဉ်းစားလို့မရဘူးကိုထင်တော့ဘက်ကတ်တယောက်လောက်ကျလာပြီလို့တွက်ထားလားမသိဘူးဒီကောင်ရောင်ပေးလုံးတယ်သိလား Anyway ဒီတိုင်းကိုတွေးတော့ရှော့လိုက်တယ် Radiant's courier has been killed. One side's missed. တော့မှတူတာကားချိန်နေ Facebook တော့ရသွားပြီကွာဘာပြောတော့2600ဒါပေမဲ့သူ2600 2900ရောက်တဲ့အချိန်မှာဒီမှာ nothing လူစေးကြီးက3900တဲ့။အိုးနောက်1000လောက်ဖြတ်ချပလိုက်တယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာအောက်မှာဗျာတူရှော့သွားပြီ။ဘလူတော့ ancient ထွက်တဲ့ like ကန်ထဲမှာရှော့ရတယ်နော်။အကိုင်းမှာပါမယ်တဲ့။ကိုင်းစပိတ်လည်းပါတော့ပါတယ်။ There is little hope for Dire's middle tower. Top tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack. ဒီဘက် nothing သူစီကတော့ဒီပွဲနည်းနည်းလေးငြိမ်နေတယ်ကွာဘာလဲတော့မသိဘူးတော်တော်လေးကိုငြိမ်နေတယ်
level damage လည်းပြောလို့ level damage လည်းရှိတယ်သိလား level 6တွေလည်းရှိတယ်သူရှေ့ကန်ကပွဲတော့ကတော့စလာတဲ့က level 6ရတယ်ဟိုကလိုက်သက်တာကွာစပူတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဟိုဖြစ်အခုကျတော့ level 8လောက်မှသူစ move မယ်ပေါ့နော်အဲ move တဲ့နေရာလဲ magnet lane ကို magnet က info ရသွားလောက်ပြီးအလဲမှာကွန်ကာပြောက်သွားပြီတဲ့ဒီမှာ amber ကြီးကသတင်းပို့လိုက်ပြီကွာလဲမှာကွန်ကာပြောက်သွားပြီအကုန်တတိထားနေတော့ဆိုတော့ဒီမှာ magnet ကရှေ့တောင်မတက်တော့ပြီးသွားအဲ့တော့အောက်ကလည်းတာဝါသူများချိုးနေတာဆိုတော့တေးကြတယ်ကွန်ကာအပေါ်မှာပဲဆိုတာတွက်လို့ရသွားဆိုတော့အဲ့တော့ဒီမှာမြင်သွားပြီဘိန်းကတော့တေးပေးလိုက်တယ်ကွာတေရော်လေးစီတက်မလာဘူးကတော့ပိုရေးကြည့်ရပါတော့ဘိန်းအနေနဲ့အရင်တေးပေးသွားတယ်သူ carry တော့ Never refuse gold, given. Coin of the realm. Toyota မှာ steering chain တစ်စင်းမှမတင်ထားသေးဘူး။ Okay. PC ဒီလိုပါ Double damage. လိုက်ကန်ခွေးပါပြောင်းလိုက်တယ်โอเคဒင်ဂျူနေနဲ့ဆိုင်းနေတာမိသွားခဲ့ရင်သေသွားတော့တယ်အမပြီးတော့အပေါ်မှာတိုင်ဒီယိုမကိုစူးစားနေပေါ့နော်ဒီမှာပေါ်တယ်ကြီးကြာလာတော့လစ်သွားပြီပါအဲ့တော့လိုက်ကန်ကြီးကစောစောဒီနားနေပြီးခွေးပြောင်းပြီးတော့ဟိုးအပေါ်ထိပြေးတက်သွားဘိန်းကိုတော့ရလိုက်တယ်တာဝါလည်းလိုက်ကန်အားနေတော့ကျိုးတာဝါကြီးကတော့တော်တော်လေးကုန်နေပြီအပေါ်မှာအားမိန်ကမှတာဝါကိုကာပြီးနေတာတွေးရအစိမ့်ကြံသေးတယ်အဲ့တော့နေထား AG ကတာဝါနှလုံးသားတော့ 1k သား hero kit တစ်ခေါက်သား17မိနစ်မှာသူတို့ combo နဲ့သူတို့ကတော့ share ပဲဒီကွက်ကိုပဲနိုင်မယ်တဲ့ AGD ကိုမနိုင်ဘူးတဲ့အဲ့ကွက်လားတော့မရသေးဘူးပေါ့နော်ကြည့်အောင်မယ် collapse ရဲ့ဓာတ်ကားတွေဘာတွေများထွက်လာရင်ဘာတွေများဖြစ်မလဲAGD ကမြန်မာအသင်းလာတယ်ဟုတ်တယ်လေ bro မာအသင်းလေဒီကောင်ကလမ်းသွားတဲ့တောက်ချောင်းမှာမြက်ခင်းတွေပေါက်နေရဘူး။မှတ်သတိထားကြည့်မိရဲ့။မြက်ခင်းတွေဘာကြောင့်ပေါက်။ဝိုင်းမြက်ခင်းပေါက်အမ်ဘလန်ဖတ်တယ်အမ်ဘလန်ဖတ်ကမြက်ပေါက်တာလားဖိုက်တယ်ကျအမ်ဘလန်ဖတ်ကမြက်ပေါက်တဲ့အမ်ဘလန်ဟုတ်တယ်ဒီမှာလဲမြက်တွေပေါက်တယ်ကွာအမ်ဘလန်ဖတ်မြက်ပေါက်PSG မှာမက်ဆီမပါဘူးလားပါတယ်လေမက်ဆီဒီမှာလေတောင်းအပြေးတန်တာဒီကောင်မက်ဆီကဒီကောင် Dire's top tower is under attack. အဲ့ဒါရဲ့ဈေးကြီးရမလားဟာပြီးတာဗောဒေါ်လာ2000လားမသိဟုတ်လားမသိဘူးဒေါ်လာ1000လားမသိနေပြီကြီးရအမလန်နေဈေးကြီးရDire's top tower is under attack. Queen Messi. Dire should look to their top task. We're sailing for radiant forces. Amy ပါတယ်ဒီမှာဒီက Amy ဘယ်သွားလဲအာဒီမှာ Amy အာနည်းပြင်းနေတော့
ပြင်းနေတော့ပေါက်တဲ့ကြရရှောက်ပြောတင်မှာ game ကိုဟိုဒီနေ့ secret ပွဲ3ပွဲလုံးလည်းကြည်ထားတယ်တီးဆွေတဲ့ game ကို Battle Fight ကို Battle Fight ကြီးအပြည့်ကြည်ထားတယ်ဆိုတော့အရန်နေပြင်းနေပြီ PI ကိုကြည့်ရတော့ပြင်းလာတယ်ပေါက်တဲ့ကြရလေးနဲ့လောက်အောင်ကွန်ကားကိုဘာဖြစ်လို့ခြေရာတွေကျန်နေအောင်ကွန်ကားကြောက်တာဖက်ဖက်ဒီကောင်ဖက်နေဒီမှာလေးအောက်မှာတိုက်ဟန်တာ9လေးကိုက်နေတော့ဒီဟာ water locket ကွန်ကာ shoes အဲ့ဒါကြောင့်ခြေရာကျန်အတိုင်းကြီးကိုရသွားပြီဟာတန်သွားပြီဟာမက်ဆီလည်းခွေးပြဒါပေမဲ့ bro မက်ဆီကတကယ်ကြီးခွေးမဟုတ်ရင်တော့မက်ဆီကဟိုဟာလေဟာလေနွားလားကျွဲတာဒီကောင်ဆောင်းယုံတာဘောလုံးမှာဒီကောင်ပါလေအဲ့ဘာစီလိုနာမှာတွတ်ပြီးတော့အဲ့လို3ယောက်တယောက်တွေပါလေယုံတာတွေပါအဲ့ပြောအောင်ဆိုဒီကောင်ကျွဲလားနွားလားအဲ့တော့ခွေးနဲ့ကတော့နည်းနည်းနီးဆက်တယ်ကွာအဲ့ဒါကြောင့် Dire should look to their top tower. Radiant's bottom tower is in danger. နောက်တော့3កောင်လုံးကတော့ AGD က3កောင်15မိနစ်မှာဟီရိုကိ9កောင်ဟိုဘက်ဒီဘက်ပေါင်း Radiant's bottom tower is under attack. Matriarch with prize. Dire's top tower is under attack. ဟုတ်လား Back so soon? Isမက်ဆီရဲ့ကောင်းကာရီယာပြောင်းသွားပြန်ပြီအမေဟန်နီပဲဒါဟန်နီ his ဒီကျွန်တော်တရုတ်ကကောင်လေးစောင်းရမ်းချမ်းသာရယ်နော်ဘာဆိုလဲချိတ်ဘေဘီလို့ရှာရင်အခုလည်းဟန်နီလာဘာတို့ဟိုဟာတို့ပဲရောက်နေတယ်နောက်ဒက်ဆာတို့ရှိမှာပဲဒီကောင်လေးပြောမရဘူးဒက်ဆာဘေဘီရိုရှန်Radiant's bottom tower is in danger. ။ကောင်းနေစောင့်နေတာဟုတ်ရဲ့လား Radiant should look to their middle tower. ။ကောင်းနေစောင့်နေတာဟုတ်ရဲ့လား။ပြင်းစရာကောင်းလိုက်တာ။ဒီကောင်က share လုပ်ရချင်းတကောင်လောက်တော့သူနှိုက်ချင်တယ်ဆိုတဲ့သဘောပေါ့နော်။အေးမီပိုရှ်ကတေးပြီးခွေးဖြတ်စားလိုက်တော့မီပိုရှ်ကကန်ကောင်းတယ်တေးရမယ့်ဘေးကနေလွတ်သွားတယ်။အားမိန်စိတ်မရှိလိုက်တာ။ဒီယိုကေတကောင်လွတ်သွားတယ်။ဝဲအေးကြဟုတ်ပါအဲ့ဒါဆိုတော့တောက်လျှောက်ကြည့်လာတဲ့လူကပူဆိုးတယ်ကိုဆို10ပွဲရှိပြီတောက်လျှောက်ဒီနေ့ secret ပွဲအပါဝင်3ပွဲအပါဝင်အခုတို့ဒါ10ပွဲမြောက်တာဟိုကိုင်းနေပွဲကလည်းအဲ့လိုအချိန်မှာစိတ်ဝင်စားစရာတိတ်မကောင်းကိုကနဲ့ကိုတွေဖန်နေတယ်ဟာတရားပေးဆိုလည်းဖန်နေတယ်ဘာမှတိတ်မလုပ်ကြဘူးအေးပါသူတို့အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလဲဒါနောက်ဆုံးပွဲကြီးကွာရှုံးလို့မရတော့ဖန်နေရမှာပဲသိရပါသူတို့လည်းအပြစ်သွားပြောလို့ကမရ73တန်းပွဲချိန်ပွဲကြီးဖြစ်နေ73တန်းလက်ဆော့1ရှုံးတဲ့လူက9တန်းပဲရမယ်နိုင်တဲ့လူက18တန်းရမယ်ကင်းသူစေး X-Man နဲ့ဆိုတော့ဘာမှမဖြစ်ဘူးပါမသွားဘူး AC ပဲ Dire are scanning for enemies. ခေါက်ဆွဲထားပြုတ်နေကြတယ်တင်တယ် keyboard လွတ်ပြီးပြုတ်ချင်တော့ပြုတ်လို့ရတယ်ဟမ်ဝင်းတားတို့ဘာလို့ဆိုရင်ပြုတ်ချင်ပြုတ်လို့ရအားနဲ့ဘာမှလုပ်ဆရာမဖြစ်အာယာနော်ဒါပေမဲ့ဒီကောင်အာယာရဲ့သာပြောတာဓာကခိုးစုနေတယ်နော်အဲ့ကောင်နေသိလား
sequence နဲ့တော့လည်းတစ်ခွက်လေဒီနားမှာမှတ်မိတာဒီကောင်တကာနဲ့ဝင်ပြီးတော့ဒီနားမှာ3ကောင်လားမသိဘူး winter cat မိတာကိုဒီ collar RP 3ကောင်ဝင်ထောင်းသွားတာလေတစ်ခေါက်အဲဒီနေ့ပဲအဲ့ကွက်တွေပြန်ပြီးဖန်တီးနေပြီဒီကောင်တကာရသွားရင်တက်မဲ့မှာ collar ကလည်းတကာနဲ့ကွန်ဘိုတွေဝန်ဘိုတွေလာတော့မယ်အဲ့ချိန်မှာတစ်ဖက်ကလိုက်ကန်ပါရပြီလိုက်ကန်ကတော့ဒီမှာ overlord နဲ့တန်နာ height ဒီပါလာပြီအချက်တန်နာ height အဲ့တော့ TP ပါရပြီလေ TP ကလည်းဟိုအကွက်နင်းနေတယ်မတူဘာမှန်အကွက်နင်းနေတယ်ပါသွားပြန်ပြီတကောင်ဒီမှာအထဲကိုဝင်နေတယ်nothing to say ကိုက်ထားတယ်ဟဲ့ရောင်ရေဘလို့ဖြတ်မှလဲ LCC အားမိန်ဝင်လာပြီစန်တာလဲခံလိုက်ရပြီအေး nothing to say ပြီးသွားပြီဟဲ့အောင်အေးဒီဘက်မှာနှစ်ကောင်စီရင်းချင်း RP ကတော့ပြီးသွားပြီနော်ရိုင်းမယ်တော့ဝတ်ကျော်ဒီအမတက်ကျော်လေးစပြီဟဲ့အဲ့မှာစတာပဲအဲ့ဒီမှာစတာပဲဝင်ချတဲ့အကွက်နဲ့ဝင်ချတဲ့အဖွဲနဲ့ခံတဲ့အဖွဲတာသွားပြီဒီစပစ်ကဟိုအားတက်သွားတော့ပြီတဲ့မှာပွဲကအေးနေနေမှာဗတ်တဲ့ပွဲမှာဒါအမ်ဘာရောတယ်ရာပလေးကိုမတီသွားတဲ့အပြင်ကိုတစ်ဖက်က position 1 2ရလိုက်တယ်ကွာပြင်မှာစပူတာတွေရောတောင်းတန်သွားပြီဝတ်ကျော်၄ကောင်တော့သေးတာလိုက်ကန်ကလွဲလို့အဲ့တော့နောက်ဝချင်း1900 experience ချင်း4900nothing to say ရလဲဒီထိရောက်သွားတယ်နော်ဒါဇင်ကျူကအဲ့လိုစခရူဝါနဲ့ဒီကလေးရောက်သွားလို့ပြေးသွားတဲ့အချိန်မှာ nothing to say ရလဲရောင်းတောင်းပေါင်းတောင်းနဲ့ဒီနားထိရောက်လာတာပြန်ထွက်လို့ဘလို့မှမရတော့ဘူး BKB မရှိဘူးကွာဒါပါသွားပြန်ပြီစာပြီ the power hotel slash စခရူဝါလာပြီဟဲ့ Pin split is coming ဒီခံလောက်ပြီးအောင်ထည့်ပဲစကားရရသွားရတာမတူပါမှန်း secret နဲ့ဒီ switch နဲ့ဆော့သွားတော့မတူပါမှန်းထည့်သွားတာဒီတိုင်းလေးပဲ Falcon Blade ရာရှာပြီးတော့စကားတန်းသွားတယ်ပြီးတော့စစ်တန်းနဲ့ဟုတ်တယ်ဒီကောင်မတူပါမှန်းအတိုင်းသွားနေတာရာရှာလေးကိုဒီတိုင်းထားခဲ့တယ်ကွာငါရိုရှန်ကို LGD ထားတာလေလို့ဒီ switch ကဘာလို့လဲအဲ့တော့ Rubin မရှိတော့တဲ့နောက်ပိုင်းမှာ LGD အနေနဲ့ magnet ကြီးကိုဘလို့မှကောင်တာမထောက်နိုင်တော့ပါဘူး LGD ချီးကားတိုက်ပြီပြောရဆိုဒီကွက်ကဒီတိုင်နီနဲ့ခွေးကွက်ကို OG ကိုလည်းပေးပြီးရိုက်ခဲ့တယ် Secret ကိုလည်းပေးပြီးရိုက်ခဲ့တယ်အခု LGD ကိုပါပေးပြီးရိုက်နေတယ်ဟုတ်လား Secret ကဦးလာလာဒီထားတော့တော်လေးကောင်းနေပြီlevel damage တဲ့ amber spray ကကြာကြောင်းရဖို့နောက်ထပ်900အလို Dire's middle tower is under attack. Dire structures are fortified. လိုက်ကန်တော့ကြာကြောင်းရတော့ရသွားပြီလိုက်ကန်ကြာကြောင်းဒီဘက်ကလည်းခွေးကြောက်တုံးကွန်ဘိုကတော့ online ဖြစ်ပြီဒီဘက်ကလည်းအဲ့လိုအနေထားမျိုးမှာအေးခြင်းနဲ့စိတ်ဝင်စားစရာလေးတွေစလာတော့မိနစ်20ကျော်မှာရစ်ကြည့်လို့ရရင်ကောင်းမယ်ကွာစိတ်ဝင်စားစရာနေရာလေးတွေရွေးကြည့်အဲ့တော့စမုတ်ပြီပေါ့နော်အပြာကြောင်ခွေးကြောက်တုံးလာပြီအဲ့ခွေးကြောက်တုံးဘတ်တယ်မှာမှဒီကောင်နေမနိုင်ဘူးဆိုရင်သွားပြီနော်ပလုံပဲနိုင်ခဲ့ရင်တော့မှဒါနိုင်ပြီလို့ပြောလို့မရသေးဘူးကွာဟိုစင်ပြေတယ်ပဲရှိအောင်ပါဘာလို့တစ်ဖက်ကအေးချင်ကြီးနေဒီဘတ်တယ်သူတို့နိုင်မှမလားโอเคခွေးတော့ပြောင်းမိလိုက်ပြီရတိုရိုတွေ့ပြီနော်အေးချစ်သမားကြီးအေးချစ်သမားကြီးဘေးရှင်အောက်မှာအခုကဆွဲတော့မဆွဲသေးဘူးကွာသူဆွဲကျင်နေတယ်အခုကဆွဲကျင်နေတယ်ဆွဲပါသွားပြီအော်ကောင်းလိုက်တဲ့ဆိုင်းတော့ကွာစင်ကျူ what the fuck
this fatigue စောင်းမြန်တယ်နော်ဆိုင်းလန်ကြီးကအဲ့တော့ဆွဲလာဆွဲမယ်ဆိုတာကိုကြိုတိနေရတယ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒါအချက်တော့ပြီးသွားတာပဲအဲ့တော့ဆိုင်းလန်ဘလောက်ပဲမြန်နောက်ဆုံးပြီးတာပဲအဲ့တော့အခုချိန်မှာခွေးမရှိဘူးဘူးဖိုင်မရှိဘူးအဲ့ဒီတော့ဖက်အေးချင်းနဲ့တက်လာပြီပေါ့ဟိုလက်ကဇင်းကြီးကိုထပ်ပြီးတော့တစ်ပြန်ပြီးအောင်ချင်းဒါ respective လို့ပြောလို့ရတယ်ကွာဒါဒီတိုက်တဲ့တစ်မဟုတ်ကောင်းလို့ပါသေးတာလူပစ်တုံးကလည်းကောင်းလို့တစ်ပဲဒီတစ်တွေက respective လို့ပြောလို့ရတယ် Radiant's bottom tower is under attack. Dire's middle tower is under attack. Thank you, low like what a ten spin lady. Yaba be the man go on. Yellow body. A crew on it a call. Damo pink I be on the call. You are taking the data. That depend on situation. Keep time on the data of the rule of invisibility. To invisible အဲ့နေရတာဘာလို့ခင်တာတိုင်နီထွက်အလာကိုစောင့်နေတာကွာခက်တာတိုင်နီကထွက်မလာဘူးတော်ရဲပြန်တိုးသွားတယ်အေးကြီးကာလာအတွင်းမှာသူတို့ဘာမှတော့ဖြစ်မြောက်တော့မလုပ်နိုင်သေးဘူးပေါ့နော်ဖြစ်မြောက်ဆိုတော့တီယာ2တွေပါတယ်မယူနိုင်သေးဘူးဒါအေးကြီးရထားတာပဲရှိတယ်10မိနစ်နေကုန်တော့မယ်အဲ့တော့ BKB လည်းရကုန်ပြီဒီမှာ collab ဆို BKB နဲ့စခရူယာကူတောင်းအေးချစ်ကစက္ကန့်40လိုသေးတယ်ဒီလိုအနေထားမှာ ADD pressure ပြနေလောက်တယ်လို့ထင်လားဘာလို့ draft အရာသူတို့တွေနေနေပြီလို့သူတို့ခံစားမိနေတာကွာတကယ်ဆိုလို့ရှိရင်နေပြီလို့ခံစားမိနေပြီပါဝါမီအောင်လို့ကြိုက်တာလေတော့ပါပြီဒီကြီးကတီးပြီးဝင်တာဘာလို့လဲဆိုတော့ sign လက်ရှိမှာသူအော်တန်းကြီးရပါပြီ bro အဲ့တော့စေတန်းနဲ့ပါရပါပြီအခုဆိုရင် age ကတော့ကုန်ပြီကွာဒါပေမဲ့မလိုအပ်ဘူး age ဒီ queen နဲ့အတူပဲတက်လို့ရတယ် second tower လောက်တော့ Dire's middle tower is under attack. Dire structures fortified. ထပ်ပြီးခေါ်ခြင်းနေပြီး collapse ချောင်းနေတယ်ခွေးချောင်းချောင်းနေတယ်အမ်ဘာပြေးဝင်သွားပြီအောင်အေးဒီပါတော့ အဲ့တော့စီဆွေးနိုင်တော့မယ်ဟေးစီဆွေးနိုင်ကိုဒီလားကုန်လီဒိုတာမဆွင်းဘူးကွာ Dire's middle tower is no more. အေးပတ်ပြစ်မယ်နိုင်သွားပြီစပရစ်ကဒီလောက်ဆိုတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ပါဝါပြန်ပြီးအောင်အေးပါဝါအော်အင်လိုဆန်ပါဝါသုံးသားကျော်ဟေးတဲ့ကွတ်တယ်ကွာပေါက်ကြဝမ်းသာကိုကတော့ဘာမှမပတ်ထားတော့ဒီတိုင်းပဲပျော်ပြီးတော့မယ်ဘလို့ကဝမ်းသာတယ်ဟေး Honestly, I'm really impressed. အဲ့ဒါဇင်ဂျူဒီလိုမျိုးတစ်လိုက်တာလေအဲ့ဒါလည်း respect ကြီးရတာဒီတိုက်တစ်မဟုတ်နှစ်ကောင်သားဟိုတယောက်နဲ့တယောက်ကကြည့်ပြီးတော့ကောင်တာစော့နေရတာဆိုတော့တယောက်သားအချင်းချင်း respect ရှိတယ်ကွာဇင်ဂျူနဲ့ collab Never refuse gold given. Radiant's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen.
high ground force ပြီး Lucian area ကို LGD ကိုပေးထားပြီး high ground force ပြီးဟိုချင်းချင်းဖြစ်နေတယ်သူ့မှာ Madam Forces ရှိတယ်နော် high ground နာနေပြီနော်အတူရနေတော်တော်နာနေပြီ LGD ပြန်မလာရင်ကျိုးတော့မယ် LGD ကလည်းဒီ area ကြီးကိုလုံးဝမပေးချင်ဘူးဟာဟုတ်တော့ဟုတ်နေပြီဟာ decision က T-switch လောက်သွားတဲ့ decision ကြီးဒါအောက်လမ်းကိုပေးပြီးတော့ Lucian area ကိုယူမယ်ဒါပေမဲ့မရဘူးတဖြည်းဖြည်းနဲ့တာဝါကြီးကကိုင်းနေပြီဆိုတော့အိုးပါသွားပြီရောcollapse ပါသွားပြီ collapse လွဲသွားပြီ collapse ဒီထောက်တော့အလွဲကြီးပေါ့နော်အလွဲကြီးနဲ့သူတို့ဗန်တွေကတိုင်းတို့ကရနေသလိုလိုမရနေသလိုလိုနဲ့အမ်ဘာကိုအရတော့ဝင်သက်ပေးနေသေးတယ်ပြေသွားတယ်အမ်ဘာအမ်ဘာတော့ဖြစ်တယ်ကန်ကာပြေသွားပြီဟိုမှာ innocent ပြေဖို့များနေပြောင်းဘာတဲ့ဆိုင်နာဘက်တော့မှမသိဘူးဒီစစ်ဘက်တော့မှမသိဘူး LG ဘက်အကုန်ပြေအောင်Insipid. Win it. ဒါတော့နော် collect မှားသွားသေးတယ်။ပေါင်လေးတွေဒေါ်လာ73သန်းတိုင်နော်။ဒေါ်လာ73သန်းတိုင်ပါသွားပြန်ပြီ thank you ။အိုင်ယိုအဲ့ဒါလမ်းမှာပါတယ်ဟော။အဲ့ဒါလေ SCA run နေမှာ SCA run နေမှာလာတော့ magnet ဓာတ်ကအဲ့ဒါလမ်းလာတော့မယ်ဒါ magnet တွေပဲလာတော့မယ်ဒီသူဆွဲကြတယ် SCA brand နေမှာမနေ့ပြန်ဆပြီးမြင်ရပြီအခုတော့မှမြင်ရနေမှာပြောလို့မရဘူးသွားကြည့်ကြည့်8 man နဲ့တော့ဒီဖက်နဲ့ဆွဲတယ်ဒါမရပါဘူးထပ်ပြီးဖမ်းနေသေးတယ်ကွာဒီတော့ဒိန်းပြီကွာပေါ်တယ်ထောက်ပြီကွာမကတလန်းပွင့်တယ်နောက်တလန်းတာဝါကျိုးသွားတယ်အေးသေးပဲဒီဘက်ကတိုင်းဒီလိုက်ကန်ကတကယ်တမ်းအစွမ်းကြီးမဟုတ်ပါလားလို့ပါအဲ့လိုဝင်းသားတွေဘိန်းတွေနောက်မက်ဂနက်တွေပါနေတဲ့အနေအထားမျိုးမှာတိုင်းဒီလိုက်ကန်ကြီးကဘာမှမဟုတ်တော့တလို့ခံစားရတယ်လူချန်ကတော့ထွက်ပြီကဲချန်လေးတို့ရောက်လာCI agent ကြီးကိုဒီနှစ်ကတော့ CIS region ကဒီ switch ကပဲပေါသွားပြန်ပြီးတော့ RP ပါထောင်းတာဟာစစ်ခံပြီးတော့ပါရီဖက်နဲ့တော့ကျင်းလို့မရဘူးပေါ်တယ်ထောင်းတဲ့ winter gas ကသုံးမယ်ဘာမှလုံးမရတော့ဘူး policy ကောင်းလိုက်တာကွာအဲ့ကောင်ကြီးကိုတစ်ခုလုံးမရမှာတကယ်ကအဲ့ကောင်ကြီးကြောင့်နိုင်နေတာအတူပါပြန်ပြီသွားပြီ He's fit doing it manအဲ့လို LGD သွားပြီဟဲ့ရေထူးဆိုင်မှာ LGD က TI ရနိုင်ရဲ့သားနဲ့ TI မရဘူးဆိုတဲ့ဟာကြီးကထူးဆိုင်ကြီးကတော့ဘယ်လိုများလာမလဲကွယ်လို့ဘိုင်ဘက်ရှိလားဘိုင်ဘက်မရှိဘူးတိုင်းဒီ no ဘိုင်ဘက်အောင်းနေပြင်းနေတော့ပြီဒီခေါ်လိုက်ရင်တော့ကိုအပြင်ထွက်ကြည့်ပြီတကယ်တော့ခေါ်မလားခေါ်သေးအိတ်ထားတယ်တာဝါရိုက်နေပြီတာကြီးတို့မကြိုက်ထားတယ်တာပဲကျုံးနေပြီရာတူကအားရတိုင်းနေဖတ်တော့မယ်နော်တို့ရိုက်နေပြီအဲ့ခရီးမရှိတော့ခရီးမရှိတော့ဘာလို့ဖြစ်လဲ
စောက်သေးတွေရတယ်ရောက်ပြီ သူကမန်နာမရှိတော့ဘူးသူချင်းသူကမန်နာမရှိတော့ဘူးသူပြေသွားပြီဘိုင်ဘက်လုံးလောက်တယ်ဒီကောင်လဲအာဒါထုံးပြီဟာဟိုကလက်ပြုသေးဘိုင်ဘက်မရှိဘူးသူလည်းပဲအပီအာရဟာဘိုင်ဘက်ဘာလို့မှာလဲဖတ်မှာလားစောက်သေးရတယ်ဟေ့အောင်တကယ်စောက်သေးရတယ်ဖိကမရှိတော့ဘူး3 မီလီယံကြီးရတဲ့ကမ်းမှာစိတ်ကိုပြန်ထိန်းလိုက်ရပြီတီးဆွေးနေတယ်ဆိုပြီးစိတ်ကိုပြန်ထိန်းလိုက်ရပြီအဲ့ဒီမှာရိုရှန်ယူလို့ရတယ်ကွာသူကမတောင်ဖော့စစ်ရှိတယ် Oh my god လိုလေးကြည့်နေတာကွာတီအိုင်ကိုဒီလိုလေးဖြစ်နေရမှာပွဲရလိုက်ကန်ဒီမှာဘေးချင်းလိုက်ကန်လေးတော့ယူလိုက်လာတယ်ပေါ့နော်လိုက်ကန်လေးတက်ပြီးမရှိဘူးလာပြီးအိတ်ထားလိုက်ပြီနားတင်သူစေးကိုကြိုက်တယ်ရောဒီကေဘီကြီးထဲပြန်ဖုံးတောင်မထွက်သွားဘူးသေသွားမှာလားဖုံးတော့ထွက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့သေသွားပြီ no bite back ဒီမှာလိုက်ကန်ကြီးက哎，放，开呢，多久啊？摆那么久，多久啊？阿美来看你的600把股，这边嘛不，OK。哎呀，到这呀，ADD 啊，ADD 啊，简直的，简直的，做啥子吧？ 我家一摆摆几个几个对话了，安全这个，这他妈拉嘛呀？哟，嘛带你嘛，以前window 去的，多少米哇？家的来的这里，你讲是买那偏干哇？买过来把你掉了，比来把哦。买过来没去把那皮包给都有打回来，500个比话的。 13 million သူက18 million ရမှာဟဲ့အောင်ကြီးno ဒီကိုက Knocked out in 3 and 4, Spirit. They come back with the same skill and ability that's taken them this whole road to the grand finals. And what a road it has been. They take down Fnatic, OG, VP, IG, Secret, and now in a best of 5 at the grand finals, the international 10. ဘက်ကိုရိုက်ကြပါဦး AGD ဘက်ကိုကြည့်ဟိုကောင်လည်း2နှစ်ရှိပြီဒုတိယကြီးနဲ့တင်နေတယ် Absolutely, and they don't just defeat any PSG LGD. They beat PSG LGD playing their best draft. This is all the heroes that PSG LGD wanted. Like Seb touched on, Lycan, Tiny, they Wait, what? Fish မှာတော့ကြည့်ရအောင်မယ်ခဏလေးရောက်9သိန်းကျော်တယ်ရောက် And taking home $18 million in Zania. For this tournament, I was streaming and people would ask me like, where do you think Team Spirit are gonna place? And I honestly said, on a good day, if everything goes your way, maybe top 6. I never saw this coming, not in a million years. What an unbelievable performance. What a story, what a road, what a dream here that they've achieved. The Spirit
ကတော့ပေးမလိုက်ရ Ladies and gentlemen, your International 10 champions, Team Spirit! qualifier ရပါ တော့မယုံနိုင်သေးဘူးဒီတော့နောက်ဆုံး game 5 draft နေတဲ့အချိန်မှာနော်လုံးဝညနေချက်ကြီးကိုမော့တီ9မိနစ်လောက်ရှိတယ်အကြာကြီးပဲအဲ့ကောင်ကရုံစဉ်းစားနေတဲ့ကရုံဘာစဉ်းစားနေဘူဒါကောပူဇော်နေတာဒီကောသိလိုက်တယ်မလားကြာကြီးပဲ9မိနစ်လောက်ကြီးဟိုညနေချက်ကိုကြည့်ပြီးcrowd မပါတဲ့ဝင်းမလို့က crowd ပါပုံမိုက် Especially for these fucking nerds. Yeah, they came after him. Miposhka. Hello? Hello, Miposhka. Congratulations on winning the International 10. I must ask, you are the captain of a team who has the 4 players who have never played at a TI. How did your team come together and become so strong? It's all because of our manager, Korban. He made this team. He invited me in already a good start. They're about to take some pictures. But I don't know. It's just because we did a lot of work, hard work. Also, we had a bootcamp before that international, and that was the hardest bootcamp I ever had. So, actually, I don't know. It just happens. It just happens. He said the manager. He said the boot camp. He said the team. It just happens. Now, you and your teammates are you're so young, and this is only the beginning. What is next for you? I have no idea, actually. I don't even know what to say. So I have no idea. Maybe we're gonna think about this later, but right now I don't really know what we're gonna do. Maybe even someone will broke. I forgot word. All right, you are going to come back next year and defend your title, right? I wanted to say maybe someone gonna leave from Dota. I'm not really thinking. No, I'm not really sure that it's not gonna happen. Because such a big prize. And do you really need to play Dota now after this? So I have no idea I hope you understand me. Oh, absolutely. There is so much going on right now. You just won a huge tournament, the biggest tournament. So to not know is totally fine. Look at your teammates. They are celebrating right now. Do you have anything that you want to say to your fans? Thanks for your support, every fan who supported us till the tournament. So, a lot of people wrote me a lot of messages that good luck guys, good luck, we believing in you. And thank you for everything, thank you all. All right, go ahead and celebrate with your team. Once again, everyone, I present to you Team Spirit, your champions of the International 10. And now, back to you. What a fantastic performance from Team Spirit. They pulled through here in this best of 5. They take game 5. That was their 8th game of Dota 2 they played today, by the way, and they crushed it. Also, if you were to look at Team Spirit's team earnings,
Before today, အားလုံး you would have ခု seen နိုင်ပါ that they had out of their 6 years that they've been Toyota around, ရင်ငါလည်းပေးခိုင်းပါ $500,000 to their name. အော် It upped a little bit. It's already updated. 18 million added to the list, Brian. I mean, this team has been fantastic. They delivered some amazing Dota. This team was a qualifier team. They were နောက်ဆုံးအနေ announcing ထားကြီးကတကယ် 2-1 ရော yeah, LGD ဘက် best ကို of မရိုက်ကြအောင် 5 နော် to လုံးဝ make it to TI in LGD the ဘက်ကိုမရိုက်ကြ first သေးဘူး place. ထူးဆိုင်မှာမှရိုက်ကြမှာထင်တယ် I had to say that really loud because I don't know how else to portray like this is an insane run. They have had so many elimination games throughout the losers bracket, throughout qualifiers, making it 6th at the previous major, I think. I don't even know at this point. It's amazing. It is amazing. Can you make sense of it all now, Jenkins? Has it clicked? No, I'm going to try not to scream about it this time. The crowd is already going wild. But also, what a great group of guys to win this. This is so good for the Dota scene. There are အား so လုံး many ခုနိုင်ပါ tier 2 TI နဲ့ပြီးသွားပါပြီ out there now. Bye bye They're now inspired to play လေး the သားပေါက်တဲ့ game လူ and တွေတဲ့ potentially win a TI. But these guys, သင် you ပြေ know, သွားပြီ we heard the story. They clean up their rooms. They're the nicest guys ever. They're Bye so bye nice ကို to လ all ည်း the staff. ဂျိုင်း whatever. They anime ran at the major. Like, it's so good for the game that these guys want. You legitimately couldn't write a better storyline than this. That's just the charm of this team. From the very beginning, they're a group of guys who wanted to